Гавриил Угаров «Долбор сулуһа» научнай-фантастическай сэһэн кэпсээннэр Саха сиринээҕи кинигэ издательствота Дьокуускай 1981 сыл Ийэм Угарова Анна Петровна сырдык кэриэһигэр аныыбын автор Долбор сулуһа сэһэн Соһуччу уһунун. Ньургун Николаевич, бүгүҥҥү хаһыаты көрдүҥ дуо диэн Чороонобу көрүдүөргэ көрсө түһээт, Дьирибинэ Сиидэрэбинэ ыйытта уонна ымах гынаат эҕэлээхтик эбэн эттэ: «Олус интириэһинэй ыстатыйа баар». «Бокуой булан көрө иликпин ээ» диэн хардарда Ньургун Николаевич уоһун ыртатан мичээрдээбитэ буола-буола. «Ити хотун сахалыы аахпат этэ дии, ол аата миэхэ сыһыаннаах уонна туох эрэ куһаҕан матырыйаал таҕыстаҕа» диир санаа төбөтүгэр элэс гынан ааста. Баһыыба, ааҕыаҕым. Ол хаһыат төрдүс страницатыгар Хоту Эбэ кытылыгар диэн республика биир биллэр кыраайы үөрэтээччитэ уонна үгүстүк бэчээттэнэр журналист Уйбаан Михайлов балай да улахан ыстатыйата тахсыбыт. Ыстатыйатын бүтэһигэр кини суруйар: Саха сирэ уһун үйэлээх дьонунан аатырыан аатырар. Холобур, бу Хоту Эбэ кытылыгар сытар Долбор сэлиэнньэтигэр олус элбэх уһун үйэлээх кырдьаҕастар олороллор. Манна 186 сааһын туолбут Чагда Байанаайап, 156 саастаах Сахая Эрдэлиирэбэ, 145-тээх Тыаһыт Хойутаанап курдук ытык кырдьаҕастары кытта сэргэ 100 саастарыттан быдан тахсыталаабыт 60 оҕонньоттор уонна эмээхситтэр бааллар. Кинилэр бары кэриэтэ билигин да чэгиэннэр, сопхуос үлэтигэр төһө күүстэрэ кыайарынан көмөлөһө сытар дьон. Кыһынын бултууллар, сайынын от үлэтигэр сылдьаллар. Ол курдук быйыл сайын кырдьаҕастар күүстэринэн 320 туонна бастыҥ хаачыстыбалаах от оттонон сопхуоска туттарылынна. Ити иһигэр Чагда Байанаайа быйыл бастакы кылааһы бүтэрбит хос сиэн Сиэнин Сарыал Байанаайабы доҕор оҥостон 4 тонна оту оттоото. Манна даҕатан эттэххэ, Чагда кырдьаҕас 15 оҕолоох сиэннэрин ахсаана 320 киһиэхэ тиийдэ. Улахан уола 151 саастаах Төкөс Байанаайап билигин да тэтиэнэх киһи. Кырата Николай Байанаайап билигин Саха государственнай университетын медицинскэй факультетын студена. Саха сиригэр төһө да уһун үйэлээхтэр элбэхтэрин иһин, биһиги билэрбитинэн бачча элбэх уһун үйэлээх дьон биир дэриэбинэ олороро биллибэт этэ. Бу туох эрэ биричиинэлээх быһыылаах. Долбор уута дуу, салгына дуу, баҕар уратылаах буолуон сөп. Маны учуонайдар интэриэһиргииллэрэ буоллар диэн биһиги бэйэбит баҕа санаабытын этэбит. Чорооноп хаһыатын туппутунан олорбохтоото. Хаһыат ыстатыйата научнай ыстатыйа буолбатах, ол гынан баран манна суруллубут биоһун бырыһыана даҕаны кырдьык буоллаҕына бу дьикти түбэлтэ. Сенсация. Холобур, Чагда Байанаайап 186-та буолбатар саата 101-чата да буоллун. От оттуурун туһунан дьиҥнээҕи суруйуохтаахтар. 100 саастаах киһи Михайлов суруйарын курдук 60 да буолбатар баҕар отучча да киһи буоллун. Бу биир дэриэбинэҕэ диэтэххэ олус элбэх. Уопсайынан Тыала суохха мас хамсаабат, Михайлов оруннааҕы суруйуохтаах. Ньургун Николаевич хаһыат хаһыатын остуолга бырахта уонна илиитин сиэбигэр уктан баран хоһун иһигэр төттөрү-таары хаамыталыы сырытта. Дөрүн буола-буола уһун синньигэс тарбахтарын өһөс хара баттахтарын өрүтэ анньыммахтаата, онтон сиэркилэ иннигэр кэлэн тохтоон Сахаҕа үрдүк уҥуохтаах уурбут-туппут курдук киэбин, таһаатын сырдык интеллигентнэй сирэйин спортивнай быһыылаах тупсаҕай көстүүмүн маҥан ырбаахыга уонна көстүүмүгэр олус барар моднай хаалтыһын астымматахтык бириинчиктик одууласпахтаата. Чорооноп медицинскэй наука кандидата, уһун үйэлэнии боппуруоһунан институкка үөрэнэ сылдьыаҕыттан ыла дьарыктаммыта. Институт кэнниттэн тута аспирантураҕа үөрэммитэ уонна онно уһун үйэлэнии боппуруоһунан салгыы дьарыктанан Саха сирин уһун үйэлээхтэрин доруобуйаларын туруга диэн темаҕа кандидатскай диссертациятын 28 саастааҕар ситиһиилээхтик көмүскээбитэ. Ити диссертациятыгар Ньургун Николаевич Саха сирин уһун үйэлээхтэрин доруобуйаларын туругун сэргэ кинилэр олохторун-дьаһахтарын, майгыларын-сигилилэрин, астарын-үөллэрин балачча сиһилии үөрэппитэ. Сахалар уһун үйэлэниилэрин сүрүн биричиинэтинэн кини урукку кэмҥэ айылҕа аһыныгаһа суох тыйыс услуобуйатын тулуйбут эрэ дьон сүүмэрдэнэн испиттэрин быһаарара. Доруобайтан доруобай, чэгиэнтэн чэгиэн дьон эдэр саастарыттан кытаанах усулуобуйаҕа эрийэн-мускуйан эрчилиннэрбит дьоно тоҕо уһун үйэлэнэллэрэ киһини оччо муодарҕаппат. Дьоннор бэйэ-бэйэлэриттэн тэйэ алаастарга олоруулара, ыраас салгын, былчыҥ үлэтэ, ыарыы-сүтүү тарҕанарын мэһэйдиирэ, дьон доруобай буоларыгар көмөлөһөрө. Итини сэргэ Чорооноп уһун үйэлээх сахалар чэйи элбэхтик иһэллэрин бу үлэтигэр чорботон бэлиэтээбитэ. Уһун үйэлэниигэ чэйи элбэхтик иһии суолтатын маннык быһаарара. Бастакытынан чэй чуолкайа уу, Киһи этигэр-хааныгар эттиктэр атастаһыктарын түмүгэр үөскээбит буортулаах, сүлүһүннээх веществолары, туустары суурайан таска таһаарар. Киһи этэ-хаана ыраастанар, чэбдигирэр. Иккиһинэн, киһи бүөрэ элбэх ууну аһарар буолан үчүгэйдик сайҕанар, онон таастыйбат. Аҕыйах ууну иһэр киһи бүөрэ олус хойуу, сүлүһүннээх уонна туустаах убаҕастан сарыыта сиэнэн араас ыарыыга ылларыаҕын, ону сэргэ кыайан сайҕамматах туустар олорон хааланнар таастыйыаҕын сөп. Үсүһүнэн, чэйгэ баар ыр витамин уонна чуолаан катехиннар тымыр эркинин бөҕөргөтөллөр. Кинини ордук имигэс ууннаҥнас оҥороллор. Ол түмүгэр тымыр бэйдиэ быстыбат буолар, ити сааһырбыт дьоҥҥо биллэр оруоллаах. Уонна бүтэһигинэн иһиллибит уу сүрэххэ таһаҕас буолар. Онон сүрэх биир тэҥник үлэлииргэ күһэллэр, эрчиллэр. Эрчиллиилээх сүрэх биллэн турар, ханнык баҕарар ыарахаттары чэпчэкитик тулуйар. Ньургун Николаевич ити бүтэһик сабаҕалааһына дьоннор уһун үйэлэниилэригэр урукку кэмҥэ суолтатын туһунан өссө мөккүһүөххэ сөп. Ол гынан баран биһиги бириэмэбитигэр олорон үлэ уонна өй үлэтэ элбээбит кэмигэр, сүрэх кыаҕын балай эмэ иһинэн үлэлиир кэмигэр итини билэр уонна сатабыллаахтык олоххо туттар туһалаах буолуон сөп. Бэйэтин кыаҕын адьас иһинэн үлэлиир сүрэх Күнү быһа олорон тахсар, спордунан былчыҥ үлэтинэн дьарыктаммат дьон сүрэҕэ сыатыйар, былчыҥнара сымныыллар, ол кини наадалаах кэмҥэ утарылаһар өр күүскэ үлэлиир дьоҕурун сүтэрэригэр тириэрдэр. Билигин иһэ сылдьар нуорманы таһынан 2-3 ыстакаан чэйи аһылык ахсын иһэр буоллахха, сүрэх биллэрдик ноҕуруускаланар, эрчиллэр, эбэтэр кыра чэпчэки үлэни үлэлээбэт үлэлээбитигэр тэҥнээх. Итинник эрчийии сүрэҕи тулуурдаах оҥорор, ону таһынан киһи этэ-хаана ыраастанар. Чэй син эмиэ эмп. Онон бары түбэлтэҕэ туттуллуон, ким барыта элбэх чэйи иһиэхтээх диэн буолбатах. Ол курдук сорох дьоҥҥо ити ньыма туһаны аҕалыахтааҕар буортулуон сөп. Онон бэйэни кэтэнэн көрө-көрө өссө бырааска көрдөрөн сүбэлэтэн баран элбэх чэй иһиллиэхтээх. Айылҕа тыйыс услуобуйата сүүмэрдиир оруолун ыраас салгын, сибиэһэй ас, үчүгэй настарыйыанньа киһи уһун үйэлэниитигэр суолталарын туһунан урут да элбэхтик суруйаллара. Аспирант үлэтин сүрүн түмүктэриттэн олохтоох астар астарынан, ордук этинэн, хото аһылыктаныы уонна чэйи элбэхтик иһии хоту дойду олохтоохторун доруобуйаларыгар улахан туһалаах буолуохтаахтар диэн сабаҕалааһыннара диссертация балачча кэрэхсэбиллээх уонна мөккүөрдээх түгэннэринэн этилэр. Чорооно ити идеялара араастаан сыаналаммыттара. Буортулаах теория диэн утарбыттара сорохтор. Итиннэ туох да саҥа суох диэн сэҥээрбэтэхтэрэ атыттар. Туох эрэ баар диэбиттэрэ үһүстэр. Ол гынан баран Чорооно үлэтин уопсайынан үрдүктүк сыаналааччылар саҥаны көрдөөһүн авторитеттартан куттаммакка эрэ бэйэ толкуйунан баар материаллары табатык, научнайдык ырытан сөптөөх түмүктэри оҥортооһун дьиҥнээх чинчийээччи бастакы дьоһуннаах үлэтин курдук көрөөччүлэр элбэх этилэр. Оттон Чороно бэйэтэ диссертациятын научнай үлэ киэҥ аартыгар киирэригэр оҥоһуллубут кыракый хардыы эрэ курдук көрөрө, кини уһун үйэлэнии боппуруоһа муҥура суоҕун, араас кэккэ таайылла илик таабырыннардаах дириҥ чүөмпэлэрдээҕин билэр этэ. Ол өй-санаа сардаҥата өссө да өҥөйө илик далайдарыгар иһийэ сытар кистэлэҥнэр кыһыл көмүс балыктарын сомсорго кини билигин үчүгэйдик сэбилэммит, бэлэмнэммит эрэ курдук санаммыта. Чорооноп иһигэр үөрэтэр наукатыттан күн аайы туох эрэ дьиктини, улаханы, сөҕүмэр кэрэхсэбиллээҕи кэтэһэрэ. Ол кэтэспит кэтэһиитэ, күүппүт күүтүүтэ дьэ бу бүгүн соһуччу сонун күүтүллүбэтэх ыалдьыт буолан тиийэн кэлбитин сүрэҕинэн сэрэйбитэ. Кырдьыгы кистээбэккэ эттэххэ, бастаан Ньургун Николаевиһы бүгүҥҥү ыстатыйа улаханнык соһутта даҕаны, симитиннэрдэ даҕаны. Төһөтүн да иһин кини Саха сирин үгүс оройуоннарын уһата-туора сыйталаабыта, элбэх уһун үйэлээх оҕонньоттору, эмээхситтэри сирэй билэттээбитэ. Сорохтон кытта билиҥҥэ диэри суруйсара. Биир тылынан эттэххэ, Чорооноп Саха сирин уһун үйэлээхтэрин балачча билэр курдук сананара, онто баара сити. Долбор. Долбор. Хайа үөдэҥҥэ кистэнэ сыппыт сир эбитэ буолла, ити уһун үйэлээхтэр тоҕо биир да переписка отчуокка түбэспэтэх бэйэккэлэрэй. Чорооноп Дьиэрибинэ Сидоровна ымайбыт эбирдээх сирэйин өйдөөн ылла. Чыпчылыйыах түгэнэ Ньургун Николаевич сирэйигэр хомойонуу, хомойуу, мунчаарыы хара кынатын болоорхой күлүгэ түһэн ааста. Ол гынан баран сонно тута кини сэргэхсийэ түстэ. Ыраас үөрүүлээх санаа сырдык сардаҥата сирэйигэр кыыста. Түөһүн иһин эмиэ киһи киһиэхэ кыайан эппэт, билбэти билэргэ дьулуһуу өрө күүрүү иэйиитэ үүйэ тутта. Дьиҥэр даҕаны кини туохтан мунчаарыахтааҕый? Урут кини билбэт долбор диэн бэрт элбэх уһун үйэлээх дьоннор олорор дэриэбинэлэрин көстүбүтүттэн дуо? Эбэтэр Дьирибинэ Сидоровна эҕэлээх мичээриттэн дуо? Өскөтүн ыстатыйаҕа дьиҥнээҕи суруйбут буоллахтарына хомуйуохтааҕар буолуох үөрэр да кыра курдук. Долбор уһун үйэлэниини үөрэтиигэ наукаҕа дьиҥнээх кылаат буолуон сөп. Саха сирэ киэҥ ээ, кини билбэтэ элбэх буоллаҕа. Баҕар хас да долбор курдук дэриэбинэлэр билигин даҕаны кыраайбыт киэҥ ньуурун ханнык эрэ бүөмчү куутаҕаларыгар сэмэйдик бүгэ кистэнэ сыталлара буолуо. Онон долбору, долбор олохтоохторун бары өттүнэн кичэйэн үөрэтэр туһунан боппуруоһу уталыппакка эрэ туруорустахха сатанар. Кыаллар буоллаҕына аан бастаан бэйэ баран ити дойду тугун-ханныгын сэмээр билэн кэлэр ордук этэ. Оттон Дьирибинэ Сидоровна Дьороонобу бастааҥҥыттан тоҕо эрэ сөбүлээбэтэҕэ. Ол туох төрүөттээҕин Ньургун Николаевич билиҥҥэ диэри билэ илик. Суох, кэлиҥҥинэн син билэн эрэр диэххэ сөп. Кини курдук дьону наукаҕа саа да тэбиитэ тиийэр сиригэр чугаһатыа суохха баара. Ол гынан баран Дьирибинэ Сидоровна Чороонов наукаҕа сүрүн утарылаһааччыта буолбатах. Кинини атыттар сирэйдэнэллэр. Ити чахчы. Ол кимнээҕий? Ити боппуруоска Ньургун Николаевич туох да диэн эппиэттиир кыаҕа суох, биирэ чуолкай кини утарылаһааччылардаах. Кини былаанын, кини идеятын сөбүлээбэт дьоннор бааллар. Баҕар бэйэтин да сөбүлээбэттэрэ буолуо, бэйэ-бэйэлэрин сөпсөспөттөрүн үлэлэригэр-хамнастарыгар тиийэ тутуһар өһүөмньү дьон баар буолаллар. Учуутала профессор Медведев оҕонньор үчүгэй, кыахтаах утарылаһааччы көһүннэҕинэ үөрэр буол, күрэстэһэн хайаҕата сыатыйы, олох хаамыытыттан хаалыа суоҕа. Хайа-хайаҕытын кымньыылаһан наукаҕа элбэҕи суолталааҕы оҥоруоххут диир буолара. Оттон арай утарылаһааччым биллибэт эбэтэр атын хайысханан үлэлиир уонна миигин мэһэйдиир туорайдыыр буолуон оччоҕо эмиэ үөрүөхтээхпин дуо? Ол кэмҥэ итини боппуруос биэрэр өй киирбэтэҕэ. Туох диэн эппиэттиэҥ эбитэ буолла күндү учууталым Иван Иванович? Эйиэхэ үөрэнэр кэммитигэр барыта чуолкай, дьэҥкэ курдуга. Туох эмит мунаах ыарахан түгэн үөскээтэҕинэ таспытыгар эн баар буоларыҥ. Эн билииҥ муҥура суох курдуга. Ону биһиги кэмигэр өйдөөн толору туһамматахпыт. Ньургун Николаевич үөһэ тыынна. Кини хараҕар аҕатын кэриэтэ буолбут научнай салайааччыта профессор Медведев оҕонньор хаар маҥан төбөлөөх сырдык сэбэрэтэ көстөн ааста. Билигин туораттан көмөтө суох бэйэ иннин бэйэ көрүнэр, бэйэ сөптөөх быһаарыыны ылынар да кэмэ кэллэҕэ. «Даа, үлэлиэхпит, наада буоллаҕына охсуһуохпут даҕаны» диэтэ Чорооноп таһыгар таһааран. Ньургун Николаевич кинигэлэр ыарахаттарыттан онон-манан хотойтолоон түспүт бэйэтэ оҥорбут долбуурдарын кыйа хааман утары истиэнэҕэ ыйанан турар Саха сирин биир саамай кырдьаҕас олохтооҕо 156 сааһын туолан баран өлбүт Чаралык Федоров хаартыскатын иннигэр тиийэн тохтоото. Ытык кырдьаҕас арааһа эйигиннээҕэр аҕа саастаах дьоннор көстүөх курдук буоллулар, бочуоттаах миэстэҕин туран биэрэргэ тиийэҕин, ону эн туох диигин, хайдах гынабытый? Балтараа үйэттэн ордук кэм устатыгар итиннээҕэр буолуоҕу иһиттэҕэ да биллэҕэ да буолуо, оҕонньор онно эрэ кыһамматах курдук холку, чараас уугар этэ суох уҥуох-тирии буолбут чып чаччыстаҕас иэдэһигэр амарах мичээр түспүт. Оттон ыйаастыгас олох муудараһын иҥэриммит өйдөөх харахтара уолчааным, дьакытаат, эйигинниин дьол-соргу доҕордостун кыайыы-хотуу эҥэрдэстин диэн уһун, туга-ханныга биллибэт ырыых айаҥҥа аттанаары турар оҕотун алҕаан эрэр курдук уонна ол алгыһа тиийэригэр бигэ эрэллээх курдук уйаҕастык, истиҥник көрөн олордо. Лабораторияҕа Дьирибинэ Сидоровна Ньургун Николаевы абааһы көрөрө төрүөттээҕэ. Кини идэтинэн агроном этэ, кэлин кэтэхтэн үөрэнэн иккис идэтин историк дипломун ылбыта. Дьирибинэ Сидоровна икки үрдүк үөрэхтээҕин улаханнык киэн туттара. Тоҕоостоох түгэннэргэ сөп түбэһиннэрэн түөһүгэ сэргэстэһиннэрэ икки ромбига анньынара, билбэт дьон киниттэн толло тутталлара. Ис киирбэхтик таҥнар, дьахтардыы үчүгэй быһыылаах-таһаалаах бэйэтин көрүнэр буолан киһи хараҕар быраҕыллара, оттон ис иһигэр киирдэххэ Дьирибинэ Сидоровна соччо сайдыыта суох, дала кыараҕас этэ. Ханнык баҕарар тутах киһи курдук кини дьон ситиһиититтэн хомойоро, ымсыырара, ордук саныыра, оттон бүдүрүйдэхтэринэ үөрэрэ, сэтэриирэ, онтун сороҕор кистии да сатаабат этэ. Бииргэ үлэлиир дьоно кинини оччо ахсарбат этилэр, истэригэр абааһы да көрөөччүлэр бааллар. Ол гынан баран, ким даҕаны аһаҕастык Дьирибинэ Сидоровнаны сүрүн эбээһинэһин таһынан Семен Семеновичка официальнайа суох секретарь оруолун толороро. Онон үксүгэр Дьирибинэ Сидоровна сорудаҕа этиитэ лаборатория сэбиэдиссэйин дьаһалын курдук буолан тахсара. Тулааһынап бэрт көнө киһи, дьахтар этиитин барытын итэҕэйэн иһэрэ, онон салайар дьонугар ардыгар Дьирибинэ Сидоровна сыаналыырынан сыһыаннаһара. Ньургун Николаевич геронтология уонна гериатрия лабораториятыгар үлэҕэ киирбитигэр Дьирибинэ Сидоровна бу дириҥ билиилээх уонна дьону бэйэтигэр тардар быһыылаах-майгылаах эдэр специалист бэрт сотору кэм иһигэр лабораторияҕа баһылыыр-көһүлүүр кыахтаныан таайбыта. Өскөтүн Чороонов лаборатория сэбиэдиссэйэ буолар буоллаҕына, Дьирибинэ Сидоровна көҥүл көппүтэ уурайар. Бу кутталлаах киһи диэн дьахтар өйүнэн буолбатах, чуолкайа сүрэҕинэн таайбыта уонна Ньукун Николаевы утары кистэлэҥ сэриини биллэрбитэ. Чороонову геронтология уонна гериатрия лабораториятыгар младшай научнай сотруднигынан ылар туһунан бирикээс таҕыстаҕын утаа Дьирибинэ Сидоровна Туланов кабинетыгар киирбитэ. Лабораториябыт үүнэн иһэр дуу, мантан антах биһиги специалист буолбатах дьон туораан да биэрэрбит сөп буолуо, Дьирибинэ Сидоровна олорунан кэбиспитэ. Үүнэн Дьирибинэ Сидоровна, үүнэн, Семен Семенович тыаһа суох үөһэ тыыммыта. Ол гынан баран туох да диэбитиҥ иһин биһиги да син науканы оҥоро, хамсата олорор дьон буоллахпыт дии. Тулааным хараастыбыт, мунчаарбыт көрүҥнээҕим. Лаборант көрдөөбүтүм икки сылыгар барда, харчы суох аатырар даҕаны, бэйэлэрэ наадыйдахтарына харчы көстөн син киһини ылаллар. Чороонов туох эрэ тойон уруулааҕа чахчы. Дьирибинэ Сидоровна сэбиэдиссэй хааһын түрдэһиннэрбитин көрөн ах барбыта. Ол эрэн оҥостунан кэлбит былаанын толору тахсар толорон тахсарга санаммыта. Саха сотрудниккар тугу үлэлэтэр былааннааххын? Саҥа. Бэйэтин кытта кэпсэтэн баран быһаарыахпыт. Мин үлэм хаалла, лаборанткам оҕото ыалдьан сүгүн-саҕын үлэлээбэтэҕэр аатта. Мин санаабар Чороновы кыра кэмҥэ анализка туруоруохха баар этэ. Чороновуҥ наука кандидата эбээт, ону ол лаборант курдук анализ оҥотторорбут сүрэ бэрт буолаарай? Кандидат да буоллунуй доҕор, уопсай дьыалаҕа лаборатория тематыгар көмөлөһөрө эбээһинэһэ. Наука хара үлэттэн саҕаланар. Аан бастакыттан наука кандидатынабын дии-дии атыттары үөһэттэн көрө үөрэммэтин. Дьиҥэ баран эттэххэ кини билигин степенэ да суоха, үөһээҥҥилэр өссө да бигэргэтэ иликтэр. Чээ, бэйи көрүөхпүт, Семен Семенович саараан олорбохтоото. Аналиһыҥ наһаа хаалаары гыммыт буоллаҕына, быйыл отчуот сурулларынан сибээстээн кырдьык кыра кэмҥэ Чороонову да көмөлөһүннэриэххэ сөп. Клараны ыыппаккын ээ манна. Дьирибинэ Сидоровна кабинетын үөрүүтүттэн атаҕа Кабинеттан үөрүүтүттэн атаҕа сири билбэт буолан тахсыбыта. Бу кыра да буоллар кыайыы этэ, улахан даҕаны кыраттан саҕаланар баҕайыта. Аҕыс ыйдаах кыһыннаах ардыгар көтөн иһэр чыычаах тоҥон охтон түһэр үүнэн турар мас мутуга булгуруйан барар булгурута барар тымныылаах тыйыс условиялаах Саха сиригэр 5 тыһыынчаттан тахса аҕыс уонуттан сүүһүгэр тиийэ саастаах кырдьаҕас дьон олороллоро учуонайдары өрдөөҕүттэн ыла интэриэһиргэтэрэ. Кырдьык даҕаны Саха сирэ киһитэ аҕыйаҕын ааҕыстахха уһун үйэлээхтэрин ахсаанынан Сойууска биллэр. Күннээх Дагестан уонна Азербайджан кэннилэриттэн иккис миэстэни ылар. Итинэн сибээстээн Уһук Хотугу сир биологическай уонна медицинскэй проблемаларын үөрэтэр институт тэриллэрин кэтэспэккэ эрэ, Айылҕа институтугар геронтология уонна гериатрия лабораториятын аһарга быһаарыллыбыта. Лаборатория сэбиэдиссэйинэн кими аныахха диэн боппуруос турбутугар Тулааһынап кандидатуратыгар тохтообуттара. Семен Семенович идэтинэн биохимик этэ, кандидатскай диссертациятын араас усулуобуйаҕа үүннэриллибит оҕуруот астарыгар витаминнар мунньунуларын мунньулууларын үөрэтэн көмүскээбитэ. Уһун үйэни ас сибиэһэйиттэн тутулуктаах сибиэһэй аска витамин элбэх, оттон тулаана витамиҥҥа специалист. Онон лабораторияны салайдын диэн быһаарбыт институт салалтата. Тулааһынап аккаастана барбатаҕа, соҕуруу даҕаны геронтолог специалист аҕыйах этэ, баар специалистартан биир даҕаны бу саҥа тэриллэр лабораторияҕа сэбиэдиссэйинэн үлэлии кэлиэн баҕалаах киһи көстүбэтэҕэ. Ньургун Николаевич Якутскайга саас кэлбитэ. Институкка кинини туох да эрэйэ суох судургутук ылбыттара, үлэҕэ ылар туһунан бирикээс таҕыстаҕын күн Дьирибинэ Сидоровна кэнниттэн кини Тулаановы кытта көрсөн кэпсэппитэ. Семен Семенович саҥа үлэһитин туттуна соҕус көрсүбүтэ уопсай тылларынан доруобуйатын, дьонун, олоҕун-дьаһаҕын туһунан ыйыталаспахтаан баран лабораториятын кытары билиһиннэрбитэ. Биһиги лабораториябыт сүнньүнэн саха аһыгар баар витаминнары үөрэтэр, итини сэргэ уһун үйэлээхтэр олохторун-дьаһахтарын үгэстэрин эмиэ үөрэтэбит, статистическай материалга олоҕуран уһун үйэлээхтэр ордук элбэхтик олорор сирдэрин картатын оҥордубут. Үлэбитинэн олоҕу кытары сибээстии сатыыбыт, холобур, балык заводун кытары дуогабар түһэрсэн балыгы хаһааныы араас ньымаларын витаминнар састааптарыгар хайдах сабыдыаллыырын үөрэтэбит. Хас даҕаны рекомендацияны оҥорон биэрдибит, завод салалтата махтала улахан, ити боппуруоһунан Дьирибинэ Сидоровна дьарыктанар деловой табаарыс Тулаанап тохтоон остуолга сытар кумааҕынан бэрийбэхтээтэ. Кабинет иһэ бэрээдэктээх барыта орун оннугар бары барыта, бары барыта миэстэтигэр этэ. Халыҥ истиэнэ икки хос аан сэргэстэһэ турар лабораторияҕа үлэлиир прибордар тыастарын дьоннор саҥаларын манна киллэрбэттэрэ. Арай аһаҕас форточканан уулуссанан ааһар массыыналар тайҕа суугунун курдук куугунаһаллара иһиллэрэ. Мин бэйэм үүнээйиттэн оҥоһуллар астар витаминнарын үөрэтэбин, бу кэлин аминокислотнай састаабы эмиэ чинчийэн эрэбит. Ити дьыаланан Степан Бөлтөөсөп дьарыктанар төрдүс киһибит эн коллегаҥ, эмиэ быраас. Ол киһи үксүн кумааҕынан дьарыктанар. Анкета ыыталыыр, балыыһа архыыбын хасыһар, бэһис үлэһиппит Сергей Оллооноп биһиги бөлөхпүтүн кытта витаминнары үөрэтиһэр. Прибор, бааза чааһа мөлтөһүөр, ол да буоллар үлэлии сатыыбыт, билиҥҥи туругунан син балай да матырыйаал хомулунна, онтубутун түмэн быйыл отчуот суруйаары олоробут. Биһиги лабораториябыт туһунан кылгастык билиһиннэрдэххэ итинник. Дьэ, билигин эн сэһэргээ. Тугу гынар, хайдах үлэлиир былааннааххыный? Хэмэн Хэмэнэбис саҥа үлэһит чинчилиирдии одууласпыта. Эһиги билэргэ курдук диссертациябар сахалар чэйи элбэхтик иһэллэрин уонна ол уһун үйэлэниитэ туох эрэ оруоллаах үйэлэниигэ туох эрэ оруоллаах буолуохтааҕын туһунан суруйан турабын. Билигин ити сабаҕалааһыммын салгыы чинчийэр баҕалаахпын Казахстан учуонайдара быһаарыыларынан ортотул Оргутуллуу туу активнаһа кини оргутуллуон иннинээҕи туругунааҕар хас эмэ төгүл үрдүүр эбит. Оттон хаар уутун туһунан суруйар буолбуттара быданнаата хаар уутун испит сүөһү ордук уойар, көтөр, ордук элбэхтик сымыыттыыр, үүнээйи түргэнигэр үүн, түргэнник үүнэр буолар эбит. Ууга сууралла сылдьар эттиктэр уу туругар эмиэ биллэрдик дьайаллара дакаастаммыта. Магнит аһарыллыбыт уута эмиэ бэрт дьикти свойстволардаах. Сахаларга ханна эрэ саҥа сиргэ көһөн барбыт киһи ыарыыта бэргээтэҕинэ ыарыһах буоллаҕына дуу, уутун сөбүлээбэтэх буоллаҕа эбэтэр төттөрүтүн ыарыыта үтүөрдэҕинэ, төлөһүйдэҕинэ уутун сөбүлээтэҕэ диэн кэпсэтээччилэр. Ити туох эмит оруннаах буолуо дии саныыбын. Олох ууга үөскээбитэ дииллэр учуонайдар, онон эккэ-хааҥҥа уу элбэҕэ аҕыйаҕа эрэ буолбакка, кини ис туруга уларыйыыта кытта биллэрдик дьайар буолуохтаах. Ити кырдьыы хаамыытыгар сабыдыаллыыра сабыдыаллаабата билигин оччо үчүгэйдик үөрэтиллэ илик, онон бу боппуруоһу ырытан үөрэтэр былааннаах этим. Бэйэм санаабар улахан кэскиллээх проблема буолуох курдук, онон туспа бөлөх тэринэн уталыппакка эрэ дьарыктанар былааннаахпын. Ньургун Николаевич ис санаатын тугу да кистээбэккэ эрэ Тулаанапка кэпсээн биэрбитэ. Тэрийэр үлэҕэ уопутум суох, маннааҕы салалтаны учуонайдары даҕаны эмиэ билэттээбэппин, онон Семен Семенович эһиги миэхэ сүбэ-ама биэриэххит, миигин өйүөххүт диэн эрэнэбин. Сөп-сөп, үчүгэй. Бэрт былааннаах эбиккин, Тулаанап тугу эрэ атыны саныы олорон быһаарыта суох сэҥээрбитэ. Кини бу кэпсэтиитин уоскуйа быһыытыйбыта. Уол сирэйэ-хараҕа көрсүөҕэ дылы уонна кылаабынайа, Ньургун Николаевич үлэлиэн баҕарар туһаайыыта соччо суолтата суох курдук. Ким даҕаны ити теманы витаминнартан ордорон лаборатория сүрүн туһаайыытын быһыытынан бигэргэтиэ суоҕа Семен Семенович Чороонову өссө сэнии санаата. Бэрт былааннаах эбиккин, Семен Семенович хатылаан эппитэ. Бөлөх тэринэриҥ, биллэн туран, наадалаах ол гынан баран итинник боппуруос киһиэхэ олус түргэнник быһаарыл биһиэхэ быһаарыллааччыта суох, үп-харчы диэн баар. Мин сүбэм маннык. Билигин оччо ыксаабакка эрэ толкуйдуу-толкуйдуу чинчийэр үлэҥ программатын оҥор. Ол программаны манна лабораторияҕа дьүүллэһэн бараммыт түмүгүн көрөн хайдах-туох буоларбытын дьэ быһаарыахпыт. Тулааһына кэпсэтии бүппүтүн биллэрэн остуолуттан туран Ньургун Николаевичка илиитин биэрбитэ. Билигин лаборатория дьонун-сэргэтин кытары билис, анализ оҥоһуута кыайтарбакка отчуоппутун суруйарбытыгар мэһэйдэтээри гынныбыт. Онон онуоха-маныаха диэри Дьирибинэ Сиидэрэбинэҕэ көмөлөһөн эрэриҥ буоллуо. Тулааһынап куолаһа чиҥээн утары этиппэт курдук дьиппиэрдик саҥарбыта. Ньургун Николаевич олоҕу хайдах көстөрүнэн туох баарынан сыаналыыра. Институкка онтон хойут аспирантураҕа да үөрэнэ сылдьан сытыары сымнаҕас майгылаах уонна үөрэҕэр үчүгэй буолан, Куруук хайҕалга, холобурга сылдьара. Үчүгэй дьон ортотугар сылдьыбыт, дьонтон куһаҕаны көрбөтөх буолан хас биирдии билэр да билбэт да киһитигэр наар үчүгэйи эрэ булан көрөрө. Билэр киһитэ туох эрэ сүргү кэмэлдьилээҕин туһунан табаарыстара кэпсээтэхтэринэ хайдах баҕайыный кини оннугу оҥоруу суохтаах этээ диэн күлүллэрэ даҕаны, мөҕүллэрэ даҕаны. Кини санаатыгар куһаҕан дьон куһаҕаннара сүөһү эриэнин курдук тастарыгар көстө сылдьыахтаах курдуга. Бу да сырыыга Тулаанап төбөтүгэр ханнык санаалар биир кииртэлээн ааспыттара Ньургун Николаевич сэрэйбэтэҕэ. Өссө сэбиэдиссэйим бэрт киһи эбит арааһа өйүүһү диэн иһигэр үөрэ санаабыта. Ый кэриҥэ Дьирибинэ Сидоровна салалтатынан чорооно балык витаминын састаабын анализтаабыта кини химияны оскуолаҕа үөрэнэр кэмиттэн ыла сөбүлээбитэ уонна араас анализтары оҥорорго сыстаҕас этэ. Онон методиканы үөрэтиигэ уонна баһылааҥҥа үгүс бириэмэни ыыппатаҕа. Ол да буоллар, анализ олус бытааннык барара, күнү быһа биири хатылыыртан киһи улук буолара. Дьирибинэ Сидоровна бэйэтэ лаборант буолан баран өссө биир лабораннааҕа. Дьирибинэ Сидоровна младшай научнай сотруднигынан үлэлээбитэ дьиҥинэн быданнаабыт буолуохтаах этэ. Семен Семенович ити вопроска кинини кытта хаста да анаан-минээн кэпсэтэ сылдьыбыта да Дьирибинэ Сидоровна кыккыраччы аккаастанан испитэ. Научнай сотрудниктан лабораннааҕар ирдэбил биллэн турар лаппа улахан чинчийэр темалаах буолуохтааххын Кэмиттэн кэмигэр научнай ыстатыйалары суруйуохтааххын, түмүк отчуоттары, рекомендациялары оҥортуохтааххын. Итини таһынан конференцияларга, симпозиумнарга дакылааттыыр эмиэ эрэйиллэр. Дьирибинэ Сидоровна итини боҕууланыан баҕарбат этэ, онтон старшай лаборант күннээҕи үлэтин бүтэрдэ да туох да санаата-оноото суох көҥүл чыычаах оҕото буола түһэр уонна хамнаһа да научнай үлэһиттэн оччо итэҕэһэ суох. Дьирибинэ Сиидэрэбинэ лаборана Тася оҕото иринньэх буолан чаастатык бүллүтүөн ылара. Оттон Дьирибинэ Сиидэрэбинэ бэйэтэ аналиһынан дьарыктаммат кэриэтэ этэ. Үлэтигэр кэлээт Тулааһынапка киирэрэ. Семен Семеновичтан күннээҕи сорудахлара Тулааһынап ахсаана биллибэт элбэх араас комиссияларга, жюриларга салайааччынан даҕаны, чилиэнинэн даҕаны үлэлиирэ, консультанныыра, лекция ааҕа элбэхтик командировкаҕа сылдьара, онон күн бокуойа суох курдук буолара. Хайа уонна оттон научнай үлэтэ институт иһинээҕи мунньахтара, семинардара. Итини таһынан уһун үйэлэнии туһунан олохтоох матырыйаалга олоҕуран балачча улахан монографияны бэлэмниирэ. Семен Семенович үлэтигэр ыктарарын билэр буоланнар, Дьирибинэ Сидоровнаны көмөлөһүннэрэрин соччо умнулуу санаабат этилэр. Ол гынан баран Дьирибинэ Сидоровна оҕотун, биэһигэр сылдьар Катюшаны уола эбитэ буоллар оруобуна Семен Семенович курдук буолуох эбитэ диэн ибир-сибир лаборатория иһигэр кэпсэтэллэрэ. Институт дьонугар кистэл буолбатах этэ. Дьирибинэ Сидоровна кыыһынаан иккиэйэҕин олороллоро, сорохтор кинини кэргэнин бэртээхэй киһини үүрэн кэбиспит үһү дииллэрэ, оттон Атыттар букатын да эргэ тахса сылдьыбатах дьахтар курдук кэпсииллэрэ. Дьирибинэ Сидоровна сэбиэдиссэй ыйыыларын толоро-толоро лабораторияттан лабораторияны кэрийэ сылдьан дьахталлардыын биир хонук иһигэр мунньуллубут сонуну сэлэһэрэ. Күнүс 12 чаас саҕана дьиэтиттэн аҕалбыт өйүөтүн аһыыра, эбиэт балайда иннинэ биир эмит дьүөгэтинээн маҕаһыыннарга ыстанара, эбиэт кэнниттэн ханна да туох атыыламмытын, кими көрсүбүтүн кэпсии эмиэ ыаллыы лабораториялары кэрийэрэ. Итинэн үлэ күнэ бүтэрэ. Лаборатория дьоно сүнньүнэн Ньургун Николаевыһы үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Биир геронтолог специалист кэлбитин лаборант оҥоһуннубуттуу ээ, дьэ кыахтаах дьоммут, Петя Говорин диэн биохимик саас ортолоох хара бараан сирэйдээх үрдүк уҥуохтаах киһи күлэ-күлэ илиитин биэрдэ. Бастааҥҥыттан итини барыга бары сөбүлэһэн истэххинэ бука ырааппатыҥ буолуо. Ньургун Николаевич билигин наука кандидата, үчүгэй хамнастаах, сотору квартира ылыа уонна кэргэнинэн ээ олоҕун оҥостуо. Уоһук Иванов диэн саһархай харахтаах, баттаҕын ньылаарыччы тарааммыт орто уҥуохтаах киһи сөпкө этэбин буолбат дуо диэбиттии Чорооноп диэки көрбүтэ. Киһи биирдэ төрүүр. Онон биирдэ бэриллибит олоҕу астына, дуоһуйа олорон аһарыахха наада. Үчүгэйдик сынньаныахха, күүлэйдиэххэ, дуоһуйа сири-дойдуну, дьону-сэргэни көрүөххэ. Ол туһугар начальство тугу этэрин толорон иһиллиэхтээх. Биһиэхэ итинник дьоннор эмиэ үлэлииллэр. Петя күлэрин кубулуппатаҕа. Кини олоххо бэйэтин туһугар муударайдык сыһыаннаһара, үчүгэйи үчүгэй, куһаҕаны куһаҕан диэн сирэйгэ этэрэ, ол гынан баран үчүгэй диэн ону үтүктэн барбата, эбэтэр куһаҕан диэн ону утары уоттанан-күөстэнэн охсуспата. Эн арааһа уһун үйэлэнэриҥ буолуо, Ньургун Николаевич быһаарыта суох Петяҕа эппитэ. Харсаахтаах соҕус киһигинээ быһыыта Петя өһүргэммэтэҕэ. Чуумпу олох быраһаай. Мөккүөргүтүгэр миигин эрэ кытыннараайаҕыт, Степан Бөлтөөсөп диэн лаборатория биир үлэһитэ тыл быктарбыта. Мин бэйэм кыахпын билинэбин, уоһук. Дьиҥинэн сөп Уоһук дьиҥинэн сөпкө этэр, мин кандидат да буолбутум сөп, хайдах эмит гынан пенсияҕа дылы үлэлиир киһи. Оччоҕо доҕоттоор, оттон наукабытын ким сайыннарар? Ньургун Николаевич бу кэпсэтиини сөбүлээбэтэҕэ. Науканы сайыннарар буоллаххына туох эрэ саҥаны булуоххун, саҥаны киллэриэххин наада. Уоһук Иванов арыы саһыл курдугунан көрүтэлээбитэ. Саҥа барыта утарсыылаах. Тоҕо мин күүспүн-уохпун бириэмэбин саҥа дьыалаҕа биэрэбин? Туох туһугар? Семен Семенович эбэтэр Ньургун Николаевич докторскай степени ылалларын туһугар диэбитэ бөлтөөсөп. Докторскайы дьиҥинэн мин баҕар бэйэм да суруйуом этэ. Онно ньиэрбэ, доруобуйа бириэмэ наада. Оттон киһи биирдэ олорор. Ньургун Николаевич, мин саҥаны утарбаппын, саҥа үчүгэй, саҥаны айааччылары айхаллыыбын, уруйдуубун. Эн да саҥаны айдаххына мин утарыам суоҕа. Ол гынан баран көмөлөһөрүм да саарбах. Науканы ыанар ынаххынан олорооччу элбээтэ, Петя эмиэ быһаар быһаарбыта. Хамнаһы ким тугу оҥороруттан көрөн төлүөх баар этэ. Оччоҕо наукаҕа түбэһиэх дьон кэлиитэ аҕыйыах, наука КПД-та үрдүөх этэ. Ханнык баҕарар идэҕэ квалификациятыттан көрөн төлүүллэр. Наукаҕа тэҥнэбили оҥордоххуна, бэйэҥ этэргэр дылы ырааппатыҥ буолуо. Холобур, мин бэйэм идэбинэн наука кандидатын квалификациятыгар сөптөөх дуоһунаска сылдьабын уонна бэйэм үлэбин бэркэ толоробун диэн этиэхтээхпин. Ким да миигин куһаҕан үлэһит диэ суоҕа. Ол гынан баран ордугу хоһону оҥоруом суоҕа, саҥаны киллэриэм суоҕа. Ити чуолкай. Уоһук хардарбыта. Наукаҕа айааччылар уонна толорооччулар диэннэр бааллар. Кэпсэтиигэ Владимир Юрьевич Крылов диэн нуучча киһитэ кыттыбыта. Кини лаборатория сэбиэдиссэйин солбуйааччы, биохимиктэр бөлөхтөрүн салайааччынан үлэлиирэ. Кинилэр хайалара да наукаҕа наадалар. Ол гынан баран, саҥа идеялары айааччылар куруук аҕыйах буолаллар, идея эрэ барыта туһалаах буолбат. Американецтар сүүс идеяттан биир табыллар буоллаҕына үчүгэйинэн ааҕаллар. Онон идеяны генерациялыыр, идеяны төрөтөр киһи хаһан баҕарар ордук сыаналанар. Биһиги да лабораториябытыгар сибиэһэй сүүрэн киирэрэ наада. Киһи уһун үйэлэниитин сүрүн условиятын сибиэһэй ас, витамин диибит. Ол эрэн, холобурга диэн эттэххэ, соҕуруу Крым, Украина олохтоохторо биһи дьоммутунааҕар аҕыйах витамины сииллэрэ буолуо дуо? Итиннэ климаттара үчүгэйинэн күнүн, салгынын эбэн кэбис. Мин санаабар вопрос олус уустук, бары өттүттэн көрөн үөрэтэри эрэйэр. Ньургун Николаевич лаборатория иһигэр бииргэ үлэлэһэр, бииргэ охсуһар дьону булара уустугун өйдөөбүтэ. Лабораторияҕа үксэ саастаах, олохторун суолун булуммут дьоннор үлэлииллэрэ, бары үлэлии сылдьар научнай темалаахтара, онон саҥа тема, ол тема төһө да үчүгэйин, кэскиллээҕин иһин кинилэр оччо интэриэһиргэтэр кыаҕа суоҕа. Арай мөккүһүү таҕыстаҕына хайалара эмэ ким эмэ диэки охтуо, кимиэхэ эмэ ыалдьыа эбитэ буолуо. Толкуйдаан көрөн баран Чорооноп геронтология уонна гериатрия диэн студеннар научнай куруһуоктарын тэрийбитэ, эдэр дьону студент эрдэхтэриттэн иитэн-үөрэтэн наука үлэһитэ оҥортуурга уонна бииргэ үлэлииргэ быһаарыммыта. Бу сонун науканы кэрэхсээччи үгүс этэ, онон куруһуокка бэрт элбэх оҕо суруйтарбыта, куруһуокка оҕолор көхтөөхтүк дьарыктаммыттара, бастакы кэмҥэ теорияны үөрэтэллэрэ, каникул кэмигэр матырыйаал хомуйа экспедицияҕа барардыы бэлэмнэммиттэрэ, онон билэргэ-көрөргө баҕалаах эдэр дьону аны айан романтиката угуйбута. Чороонов лабораториятыгар төһө да киһини улугурдар аналиһы күн аайы оҥордор үөрэ-көтө барара. Кини ис-иһиттэн чинчийээччи, наука үлэһитэ этэ. Араас реактивтарынан толоруллубут дьэҥкир таас өстүөкүлэ иһиттэр киниэхэ бырааһынньыктыы настроениены үөскэтэллэрэ. Бэл, лаборатория кураххай сыттаах салгына кини сүрэҕэр-быарыгар минньигэстик киирэрэ. Ньургун Николаевич лаборатория сэбиэдиссэйин хоһугар били хаһыаты туппутунан киирэн кэллэ. Дорооболосто. Тулааһынап тугу эрэ суруйа олорон төбөтүн өндөтөн ачыкытын үөһэ өттүнэн Чороонобу одууласпахтаата. Дорообо Ньургун Николаевич сэбиэдиссэй сыҥа сыҥааҕынан остуол нөҥүө турар кириэһилэ диэки ыйан кэбистэ. Олор туох саҥаны арыйдыбыт, анализпыт төһөлөстө. Анализ бүтүө суох курдук. Ити анализтан киһи улахан арыйыыны оҥорбото буолуо дии саныыбын Семен Семенович. Баҕар буолуо даҕаны, ол гынан баран былаан диэн, эбээһинэс диэн эмиэ баар. Туох да туһата суох олус элбэх анализ оҥоһуллар. Мин эбитим буоллар аҥарыттан аҥарын эрэ оҥоруом этэ. Чэ бэйи хааллын. Семен Семенович мин эһигини кытта үлэм туһунан кэпсэтээри гынабын. Туох этиилээххиний истэбин. Мин кэнникинэн наһаа уһуннук лабораннаары гынным дуу диэх курдук сананан эрэбин. Ньургун Николаевич иһигэр итини баҕас этиэ суохха баар этэ. Дипломат тахсыбат киһитэбин диэн бэйэтин симэлинэ санаата. Чинчийим былаанын туһунан туох дии санаатыгыт? Мин санаабар былааныҥ аһары уустук курдук олохтоох условияны учуоттуохха наада, судургуту туохха, кылгатыахха. Ол кэнниттэн манна дьүүллэһиэхпит, бигэргэтиэхпит. Тулаанап Ньургун Николаевич бастакы этиитин истибэтэх курдук тутунна. Чинчийиин хайысхатын утарбаппын, үлэлэниэн сөптөөх тема. Онон билиҥҥи билигин барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Баһыыба Семен Семенович, иккис боппуруоһум. Хаһыакка тахсыбыт Михайлов ыстатыйатын туһунан туох дии саныыгын? Ньургун Николаевич боччумнаах учуонай хаһыат ыстатыйанан ыараҥнаппакка эрэ бэйдиэ итэҕэйиэ суохтаах Семен Семенович мичик гынна. Эн бэйэҥ даҕаны Саха сирин уһаты-туора сыыйбахтаабыт киһигин. Ол тухары уһун үйэлээх дьону көрдүүр биир сыаллаах-соруктаах сылдьыбытыҥ. Кырдьык итинник элбэх уһун үйэлээх дьон биир нэһилиэккэ олороллоро буоллар эн дуу, мин дуу хайаан да билиэ этибит. Тыала суох мас хамсаабат дииллэр. Саха сирэ киэҥ ээ, бэрт соторутааҕыга диэри урут биллибэт көһө сылдьар биис уустарын булаттаабыт буоллахтарына, элбэх уһун үйэлээх дьон олорор сирэ саҥа көстүөн тоҕо сатамматый? Долбор бэйэтэ да хоту элбэх киһи сүөһү тиэстибэт кырыы сиригэр сытар. Эһиги бэйэҕит долборго барар былаана суох буоллаххытына миигин ыытыҥ, ханныгын да иһин миэстэтигэр баран билиэххэ, бэрэбиэркэлиэххэ наада. Ээ, дьэ билбэтим. Халтай сырыы буолуо дии саныыбын. Ол гынан баран барыаххын баҕарбытыҥ да иһин командировкабыт харчыта бүтэн турар ээ. Бэйэҥ билэҕин. Дьыл баранара чугаһаата. Кыра тобох хаалбытынан Дьирибинэ Сиидэрэбинэ Москвалыахтаах. Ньургун Николаевич командировка харчыта бүппүтүттэн буолбакка Тулааһынап долбор туһунан ыстатыйаны киниэхэ ханан да сыһыана суоҕунуу букатын да аахайбатаҕыттан улаханнык хомойбута, кини саҥата суох тахсан барбыта. Өйөбүл. Чорооноп лаборатория салалтатын кытары кэпсэтииттэн туох да туһа тахсыа суоҕун сонно тута өйдөөбүтэ. Ол эрэ ол эрэн долборго баран миэстэтигэр тугун-ханныгын быһаарар санаатын уларыппатаҕа. Табаарыстарын сүбэтинэн эдэр учуонайдар уонна специалистар республикатааҕы советтарыгар бара сылдьарга быһаарыммыта. Совет председателинэн Сивцев Владимир Михайлович диэн бэрт эдэр, сытыы-хотуу киһи үлэлиирэ Сивцев техническэй наука кандидата этэ уонна бэйэтэ лабораториялааҕа. Лабораториятыгар күүстээх коллективы тэрийбитэ, онон кини лабораторията Союзка үчүгэйдик биллэрэ. Кини талыллыаҕыттан совет үлэтэ тута сэргэхсийэ түспүтэ. Аспираннар салайааччылара, профессордар, доктордар совекка иитэр-үөрэтэр үлэлэрин туһунан отчуоттара үгэскэ кубулуйбута. Онон аспираннары салайыы хаачыстыбата тупсан киирэн барбыта, Совет иһинэн араас конкурстар тэриллибиттэрэ, эдэр учуонайдар уонна специалистар республика олоҕор активнайдык кыттар буолбуттара. Элбэх саҥа ньыма эдэрдэр көмөлөрүнэн производствоҕа олохтоммута. Чороону урут кылгас-кылгастык да буоллар, хаста да Владимир Михайловиһы кытта көрсөн, кэпсэтэн турардаах. Ол кэпсэтиилэриттэн Ньургун Николаевич дууһатыгар сылаас өйдөбүл хаалбыта. Онон билигин кини лаборатория сэбиэдиссэйэ В.М. Сивцев диэн суруктаах кабинет аанынан чэпчэкитик тириэ баттаата. «Оо, Ньургун Николаевич илэ бэйэтинэн» диэн айхаллыы көрүстэ Владимир Михайлович. «Баһаалыста, олорунан кэбиссэһэргэ». Эдэркээн уоллаах кыыс мичээрдээн-мичээрдээн суоттуур массыына ленталарын араас графиктаах таблицалардаах кумааҕыларын хомунан тахсан бардылар. Владимир Михайлович институкка эдэр учуонайдар олохторун-дьаһахтарын иҥэн-тоҥон ыйыталаста, Чорооноп кылгастык бэйэтин үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсээтэ. Дьиэ-уот боппуруоһа билигин да кытаанах Сивцев кэпсэппэхтээн иһэн тыл бырахтах. Мин билэрбинэн эн да дьиэҥ мөлтөһөр соҕус буолуохтаах. Кыараҕас, тымныы, Ньургун Николаевич дьиэтэ куһаҕаныттан кыбыстыбыт курдук тутунна. Сэдэх идэлээх уонна талааннаах инникитин наукаҕа элбэҕи эрэннэрэр үгүһү биэрэр кыахтаах киһи диэн үлэлииргэ, айарга условия тэрийэр сыалтан манна биһиги сүбэлэһэн баран туһааннаах тэрилтэлэргэ туруорсан эйиэхэ таас дьиэҕэ квартира анаттыбыт. Ордера манна миэхэ баар. Мунньах оҥорон онно туттарыахпыт дии санаабыппыт да ол булгуччута суох. Хата бэйэҥ кэлэн биэрдиҥ, эҕэрдэлиибин. Сиипсэ кыһыл тастаах паапка иһиттэн ордер ылан Ньургун Николаевичка туттарда. Кытаат үчүгэйдик үлэлээ, доруобай буол. Чороонов соһуйан, долгуйан бастаан тугу да булан хардарбата. Ордер ылан эргитэ тута сылдьан көрдө. Кини хараҕын мэктиэтигэр киһи нэһиилэ эргиллэр кыракый хоһо аҕыйах мас хаалбыт мастыыра мас хаалбыт мастыыра. Итини кытта тэҥнии тутан кырааска аһытынан аҥылыйбыт сабыс-саҥа сып-сылаас таас дьиэ киэҥ ыраас хоһо, ийэлээх аҕатын мөссүөннэрэ биир-биир элэҥнэһэн аастылар. Кырыйдыбыт, буорайдыбыт, оҕом дьэ хаһан кэргэн ылан киһилии дьиэлэнэн-уоттанан сынньатаҕын. Кырдьаҕас ийэтин амарах куолаһа кулгааҕар иһиллэн ааһарга дылы гынна. Баһыыба Владимир Михайлович, эһиги кыһамньыгытын мин хаһан да умнуом суоҕа. Ньургун Николаевич кэмниэ кэнэҕэс дьэ саҥа таһаарда кини сирэйигэр кыбыстыы, үөрүү, өй-сүрэх охсуһуутун күлүктэрэ көстөн аастылар. Ол гынан баран мин бу ордеры ылар кыаҕым суох. Баай, ол тоҕо? Билигин бэйэм дьиэм кыараҕас, тымныы дии олорбутуҥ дии. Владимир Михайлович соһуйа түстэ, ордертан аккаастаммыт киһини бука кини аан бастаан көрдөҕө буолуо. Кырдьык кыараҕас тымныы даҕаны. Ол гынан баран мин институкка саҥардыы үлэлээн эрэбин, оннук улаханы оҥоро да иликпин. Биллэн турар, баҕа баһаам. Дьиэтэ-уота суох миигиннээҕэр быдан өр үлэлээбит дьоннор сөпкө өйдүөхтэрэ суоҕа. Ити бастакытынан. Иккиһинэн, билигин тутулла турар дьиэ сотору кэминэн бүтүөхтээх, онон кэлэр түҥэтиккэ дьиэ ылар дьон испииһэгэр сокуонайдык киириэм дии саныыбын. Онуоха дылы билиҥҥи дьиэбэр хайдах эмэ олоруохпун сөп, Владимир Михайлович. Институкка саҥа үлэлээн эрэр дьиэҕэ улаханнык наадыйар оҕолоох-уруулаах бэйэлэрэ эһиги эһиги эппиккитигэр дылы элбэҕи эрэннэрэр, ол гынан баран сотору кэминэн үчүгэй дьиэнэн-уоттан хааччыллар кыаҕа суох дьоннор бааллар. Совет итинник дьоҥҥо көмөлөһөрө улахан туһалаах буолуох этэ. Баһаалыста миигин сөпкө өйдүүргүтүгэр көрдөһөбүн. Биһиги да оннук дьоҥҥо көмөлөһө сатыыбыт Ньургун Николаевич. Ол гынан баран кыах кыра. Дьиэни дьиҥинэн аккаастаммакка ылыаххын да сөп этэ. Айар үлэнэн, науканан дьарыктанар киһиэхэ мин өйдүүбүн. Ол гынан баран тугун кистиэмий, эн миигин улаханнык соһуттуҥ. Владимир Михайлович чочумча толкуйдаан олорбохтоото. Ньургун Николаевич билигин да Билигин эн хаһаайын кэриэтэ буоллаҕыҥ, өскөтүн дьиэттэн аккаастанар буоллаххына бу бу киһиэхэ биэриэххэ диэн мэктиэлиир ээ бу киһиэхэ биэриэххэ диэн мэктиэлиир киһилээххин дуо? Баар. Дьиҥинэн Чорооноп кэпсэтии итинник эргийэн тахсыа дии санаабакка да олорбута, онон үөрэ түстэ түспүтэ. Мэктиэлиир киһини көрдүү сатыыр на на көрдүү сатыыр наада суоҕа. Баар Геннадий Габышевка биэриэххэ наада иккиэн үөрэрэхтэрин саҥардыытааҕыта бүтэрбит дьон икки оҕолоохтор билигин ыал дьиэтигэр бэркэ эрдэнэн олороллор. Геннадий бэртээхэй специалист. Билэбин чэ сөп Ньургун Николаевич биһиги толкуйдуохпут. Владимир Михайлович Чорооноп дьиэтиттэн аккаастаныыта ис сүрэҕиттэн тэнин бэрт курдук буола сатааһын буолбатаҕын халбаҥа суоҕа итэҕэйбитэ. Ол иһин ол иһин үөрбүт санаатын аһаҕастык эттэйэртэн туттумматаҕа. Оттон эйиэхэ Ньургун Николаевич баһыыба мин дьиҥэ маннык кэпсэтии буолуо дии сабаҕалаабатаҕым. Ол гынан баран эн тускунан биһиги сыанабылбыт сөптөөх эбит диэн түмүккэ кэлэрбиттэн үөрэбин. Миигин таба өйдөөбүккүтүн иһин махтанабын. Ньургун Николаевич сирэйэ итийэн барбытын биллэ. Владимир Михайлович мин биир көрдөһүүлээх гынан олоробун. Баһаалыста кэпсээ ол тугуй? Ньургун Николаевич долбор олохтоохторун туһунан Михайлов ыстатыйатын кэпсээн биэрдэ. Лабораторияҕа командировка харчыта бүппүт диэтилэр. Оттон бириэмэ буоллаҕына күүппэт. Ити ыстатыйаҕа суруллубут төһөтө-хаччата кырдьыктаан миэстэтигэр бэрэбиэркэлээн кэлэр буоллар астык буолуох этэ. Өскөтүн ыстатыйаҕа суруллубут сороҕо да кырдьыктаах буоллаҕына чахчы сенсация. Сенсацията диэн ол кыра наукаҕа суолтата улахан кылаат, даа кылаат, атын тылы булан тэҥнииргэ күчүмэҕэй. Чорооноп игэ иҥэ кыыһан хараҕа уоттанан кэллэ. Онон баһаалыста миигин эдэр учуонайдар уонна специалистары республикатааҕы советтарын аатыттан Дьолборго командировкаҕа ыытаргыт буоллар диэн көрдөһөөрү гыммытым. Бэрт кэрэхсэбиллээҕи кэпсээтиҥ. Сивцев тоҕо эрэ дириҥник үөһэ тынна. Итинтиҥ баар да буолан хаалыан син баар буолуохтаах диэн эрэниэххэ да сөп. Киһини итэҕэйэр үчүгэй, долбор боппуруоһун чуолкайдаары гынарыҥ мин санаабар саамай сөптөөх. Сааһырбыт дьон итиннэ ылса охсон үөрэтэн, чинчийэн киирэн бараллара саарбах. Мин эйигин наукаҕа суолун булуна илик киһи диэри гыммаппын. Ол гынан баран бу түбэлтэттэн сылтаан кэлэр научнай үлэҥ хайастаан Онон ол гынан баран бу түбэлтэттэн сылтаан кэлэр научнай үлэҥ хайысхата уларыйан хаалыан эмиэ сөп. Ньургун Николаевич, мин биири сүбэлиэхпин баҕарабын. Наукаҕа соҕотох буойун букатын куһаҕан. Биир өйдөөх санаалаах, батыһааччылардаах буолар наада. Саҥа идеяны саҥа сүүрээн олоххо киллэрэр киһи соҕотох буоллаҕына тугу да күттүөннээҕи ситиһиэ суоҕун сөп. Саҥа охсуһуута суох буолбат. Ити олох сайдыы сокуона. Билиҥҥи кэмҥэ уонна наука коллективнай буолан турар. Мин санаабар, ханнык баҕарар научнай сабаҕалааһын эбэтэр теория даҕаны биир автордаах буолар. Ньургун Николаевич быһа түстэ. Мин эн ити этиигин сүнньүнэн утарбаппын. Кырдьык идеяны бастаан биир киһи толкуйдаан таһаарар. Ол гынан баран улуу Ньютон этиитин өйдүүрүҥ дуу? Кини биирдэ ханна эрэ төрөл дьоннор санныларыгар тирэнэн турар буоламмын атыттартан ырааҕы көрбөт көрөбүн диэбиттээх. Эбээт, мин билигин эйиэхэ идеяны олоххо киллэрэргэ көмөлөһөөччүлэр, салҕааччылар, өйөөччүлэр, сайыннарааччылар наадаларын туһунан этэбин. Медицинскэй факультетка студеннар научнай куруһуоктарын тэрийэн үлэлээн тэрийэн үлэлээн эрэргин истибитим. Ити хайҕаллаах суол. Оттон билигин бу кэмҥэ өйүүр. Өйдүүр дьоннордооххун дуо? Бааллар. Баар буолуохтара. Чороно боччо эрэлэ суох хардарда. Эн биһикки күн аайы көрсөн кэпсэтэр дьон буолбатахпыт, ол иһин наука арыйа урут киирбит ханнык Ханнык эмит уопуттаах киһи быһыытынан ити сүбэлиир быһыым. Оттон командировка мин санаабар кыаллыан сөп. Комсомол обкомугар пропаганда отделын дьоно ити эн этэр оройуоҥҥар ыытарга киһи наада курдук этэн эрэллэрэ. Дьыалаҥ таһынан лекция ааҕыаҥ, оскуолаларга сылдьыаҥ этэ буоллаҕа дии доҕор. Биир тылынан эттэххэ Биир тылынан эттэххэ, бары өттүнэн туһа. Сарсыҥҥа диэри биллэриэҕим. Хаһан баҕарар туох эмэ боппуруоска мин көмөм наада буолуох курдук буоллаҕына, баһаалыста кэлэ сылдьаар. Сөбүлэһэр буол. Владимир Михайлович Чоронову ааҥҥа диэри атааран кэбистэ. Долбор олохтоохторо. Самолет кылгас соҕустук сүүрэн баран тохтоото. Ньургун Николаевич таһырдьа бастакынан ойон таҕыста, күн чаҕылхай уота хаартан утары тыкпытыттан хараҕын быһа симэн ылла. Иннигэр уҥуоргу кытылла ыраах күөх тумарык буолан көстөр күөл нэлэһийдэ. Портан чугас өрө үллэн тахсыбыт улахан томтор анныгар күөл кытылын сырсай кэчигирэспит дьиэлэртэн буруолар унаарыйаллар. Табаарыс эн командировкаҕа кэллиҥ дуо? Чорооно били турдаҕына биир кыра уҥуохтаах Ыйаастыгас кыараҕас харахтаах, модьу-таҕа көрүҥнээх хара бараан киһи сиэҕиттэн тардан баран ыйытта: «Командировкаҕа кэллим, киһи түһэр сирэ баар дуо?» «Сирэ баара дуу?» Ньургун Николаевич мунаарбыт курдук ыйытта. «Ол биһиги туохпутугар гостиницаланыахпытый, миигин кытта тахсыс, хата билсэн кэбиһиэххэ. Данил Максимович Семенов диэммин, сэбиэ председателинэн үлэлиибин». Кыра киһи илиитин уунна. «Эн Чороонов буоллаҕыҥ. Дэриэбинэ диэкиттэн суол очурдарыттан бүдүрүйэн ыла-ыла мотуордаах шасси тиийэн кэллэ. Биһиги такси бу, олорунан кэбис, Данил Максимович илиитин даллах гыннаран ыалдьытын ыҥырда. Мэхээйилэп ыстатыйата барыта кырдьык. Манна һэттэ сүүстэриттэн тахсыбыт саастаах дьоннор олороллор. Олор истэригэр Чагда Байанаайап 186-та, Түргэн Айаанап 154-дэ, Хойутаанова Лаглайа 149-һа, Чыгыы Ураанайап 145-э. Атыттарын саастарын кыайан өйдөөбөтүм. Хаһаайыстыбаннай кинигэттэн көрөн баран хойут бэйэҥ биирдиилээн көрсөн кэпсэтиһиэҥ буоллаҕа. Даниил Максимович үрүүмкэлэргэ арыгы кутуталаата. Собото сиэ, бу дойду собото бөдөҥө, эмиэ кэпсээҥҥэ киирэн турар. Данил Максимович, оттон ити кырдьаҕастар тоҕо перепискэ эбэтэр статистикаҕа киирбэтэхтэрэй? Ньургун Николаевич тэриэлкэни икки өттүнэн төбөтө уонна кутуруга остуолга намылыйан түспүт ыһаарыламмыт бөдөҥ собону искэҕин хостуу-хостуу биир Кинини улаханнык муодарҕатар боппуруоһу ыйытта. Дьэ, итинтиҥ иһэ истээх Арайыстаакка олорор киһи, ол киһи соторутааҕыта дойду сиртэн кэлбит кэмэ этэ. Биирдэ отчуот оҥорон киирбиппин билиҥҥэ диэри эһэни бултуур киһини ким кырдьыктаныаҕын 160 саастаах диэн суруйаҕын. Нэһилиэгиҥ үс гыммыт биирэ сүүһүттэн тахсыбыт дьон үһү дуо ама итинник сымыйа отчуоту биэрэн тугу туһанаары гынаҕын диэн дэлби мөҕөн баран дьоннор саастарын бэйэтэ туруортаабыта. Мин улаханнык утарыласпатаҕым. Кырдьыга пенсия ылар буолла да киһи сааһа уона сүүрбэтэ, сүүрбэ сыл уларыйбытыттан барыыс ночоот суох дии санаабытым. Онон ити кырдьаҕастар быдан кыра саастаах курдук отчуоттаммыттара уонна отчуоттаналлар даҕаны. Көрөрүн курдук биһиги улахан түҥкэтэх сиргэ олоробут, улахан куһа куһаҕан улахан үчүгэй эмиэ суох. Онон киһи оччо-бачча сылдьыбат, уһун үйэлээхтэри интэриэһиргээн сураспыт дьону быйылгы диэри истибэт этим. Кэлбит киһи барыта үүт, эт бултайдаана буолар. Кырдьаҕастаргын бары дэриэбинэҕэ олордохторо дии кырдьаҕастаргыт. Бары дэриэбинэҕэ манна үс учаастактаахпыт, биэс-алта сиргэ фермалар бааллар да, олорго улахан кырдьаҕас киһи суох. Уһун үйэлээхтэр бары кэриэтэ долбор олохтоохторо. Хата билигин төһө киһи дэриэбинэҕэ баара буолла, Данил Максимович кэтэҕин тарбанна. Хайдах диэн эттэххинэ Ньургун Николаевич өйдөөбөтө. Ол оҕонньотторун эмээхситтэриҥ дьиэҕэ олорбот дьон ким ыраах, ким чугас сылдьан бултанар идэлээхтэр. Чагда кырдьаҕас дьиэ таһыгар сылдьар буолуохтаах, чыгыы оттооххо андаатардыы сурахтааҕа бу күннэргэ арааһа кэлбитэ дуу. Түргэн Айанов да манна буолуо, Лаглайа оҕонньорунаан кырсалыын балаҕаннаах түбэтигэр буолуохтара Саамай кырдьаҕастарбыт итилэр. Атыттарбыт бултууллар даҕаны уонна манна дьиэ таһыгар үлэлииллэр. Уопсайынан наадыйар дьонноргун булаттаа көрсүһүннэрэ сатыам этэ. Булаттаан. Сарсыарда Ньургун Николаевич Данил Максимовиһы кытта аргыстаһан балыыһаҕа барда. Уулусса кэлии-барыы элбээбит, аттаах да сатыы да дьоннор бу дойду үгэһинэн Данил Максимовиһы кытта дорооболоһоллор. Урукку кэмҥэ дьиэ-уот тутуутугар оччо болҕомтобутун уурбат этибит, онон бөһүөлэкпит эргэ, дьиэлэрэ үксэ былыргы тутуу, күөлбүтүгэр уонна томторго кыһарыйтаран дьиэлэрбит биир кэккэнэн турар буоланнар, дэриэбинэбит ыһыллаҕас уһун. Данил Максимович аргыый хааман лэппэйэн иһэн ыалдьытыгар бөһүөлэги билиһиннэрэ истэ. Аҕыйах сылтан бэттэх тутуу баһаамнык ыытыллар буолла, олор бу томтор арҕаа өттүгэр бааллар, ону саҥа долбор эбэтэр иккис долбор диэн ааттыыбыт. Бэртээхэй бөһүөлэк, дьэ балыыһаҥ бу турар. Иван Николаевич Иван Никонович кэлэн олорор буолуохтаах, күнүс таарыйыам, эбиэккэ бииргэ барыахпыт. Олохтоох быраас Иван Никонович орто уҥуохтаах мүлтүгүр сарыннаах түөрт уонун туола илик бадахтаах хамсаабат-имсээбэт саха киһитэ. Ньургун Николаевы эйэҕэстик көрүстэ, унньуххай соҕус көрүҥнэниэҕин Улахан энньэгэр сэҥийэтэ түөрт муннуктаах уҥуохтаах сирэйин уҥа иэдэһигэр хараҕын аннынан обургу баас онно килэриччи оспута. Иван Николаевы хайдах эрэ хорсун хоодуут мөрсүөннүүр эбит. Ыалдьааччы аҕыйах, өссө биэс хас сылтан бэттэх син ыарыһахтардаахпыт ыарыһахтардаахпын диэн онтон үөрбүт курдук кэпсиир Иван Никонович ол оннук ол иннигэр оһолломмут эрэ дьону эмтиирим уонна сүнньүнэн профилактиканы ыытарым сорох-сорох ардыгар килиэппин босхо сиир курдук ханаталаан ылаттыырым өссө хаста да квалификациям сүтээри гынна Онон атын сиргэ көһөрүҥ диэн райздравка сайабылыанньа биэрэ сыһан турардаахпын. Онон бу дойду кыыһын кэргэн ылан олохсуйан эрэбин. Дьонун сэргэтин да сөбүлээтим. Кистээбэккэ эттэххэ бу дойдуга Бу дойду бултааһа да бэрт, эһигиттэн куобаҕар балыгар тиийэ буолунай Иван Никонович тоҕо эрэ иэдэһигэр баар чэрин Эһэтиттэн куобаҕар балыгар тиийэ буолунай Иван Никонович тоҕо эрэ иэдэһигэр баар чэрин имэриммэхтээн ылла Ол тоҕо ыарыы суоҕуй? Уопсайынан эн санааҕар долбор олохтоохторун уһун үйэлэниилэрин биричиинэтэ туохханый? Эн манна уһуннук үлэлээбит быраас киһи туох эмит кэтээн көрүүлээх, ити туһунан туох эрэ бэйэҥ туспа санаалаах Миниэнньэлээх буолуохтааххын, Ньургун Николаевич киһитин хараҕын утары көрдө. Мин учуонай буолбатахпын, мин идэм эмтээһин. Ити иккиэн тус-туспа профессиялар. Ол гынан баран мин бэйэм санаабар бу дойду чөкөтө бэрт. Ордук урут самолет, массыына сылдьыбат эрдэҕинэ атын сиртэн ый баһыгар атаҕар биир эмит киһи кэлэн барара. Онон ол бу тумуу сөтөл бэйдиэ тарҕаммата. Ыарыы Эмпэтэх киһитэ уһун үйэлэнэр. Ол онон бу долборго дьоннор киһи сөҕөр уһун үйэлээхтэр. Быһыыта этэргэ дылы сибиэһэй аас, ыраас салгын, үчүгэй састааптаах уу, өҥ сир, бары тоҕоостоохтук холбоһууларын түмүгэ дуу диэҕи баҕарыллар. Итинтэн атыны тугу этиэмий диэтэ Иван Никонович. Бу дойду олохтоохторугар сүрэх-тымыр ыарыыта диэн суох, сыаны Сыаны, арыыны элбэҕи сиир дьон онон саатар атеросклероз баар буолуон сөп этэ да, баччааҥҥа диэри көрсө иликпин. Бүөр, куртах, оһоҕос ыарыыта диэни билбэттэр, араак суох. Ньургун Николаевич эбиэккэ диэри ыарыылар историяларын көрөттөөтө, онтон ити күн сельсовекка сылдьан хаһаайыстыбаннай кинигэттэн уһун үйэлээхтэр испииһэктэрин оҥордо. Чуолкайдаммыт дьиҥнээх докумуоҥҥа олоҕурбут ити испииһэк түмүгэ маннык буолла. Долборго барыта 537 киһи олорор эбит, итинтэн сүүһүттэн тахсыбыт 78 киһи баар. Ол иһигэр түөрт иккитэ дьахтар, 36-та эр киһи. Аҕыс уонуттан сүүһүгэр диэри саастаах 102 киһиттэн 58-һа дьахтар, 44-э эр киһи. 120 105-угар диэри саастаах 12 киһи баар, саамай кырдьаҕастара Чагда Байанаайап 186-та. Дьахталлартан аҕалара Лаглая Хойутаанаба. 149 эбит. Ньургун Николаевич бу дьоннорго дьиэлэригэр-уоттарыгар сылдьан бэйэлэрин кытта сирэй-харах көрсөн кэпсэтэрдии тэриннэ, аан бастаан сылдьыбыт ыала Чагда Байанаайап дьиэтигэр суох буолан биэрдэ, онон Ньургун Николаевич түргэн Айаанаптаахха барда. Долбор эргэ дьиэлэрэ үксэ уһун синньигэстэр, бу дьиэлэр маннык тутуллуулара быһыыта били Данил Максимович эппитин курдук күөлгэ уонна томторго кыһарыттаран кыһарыттарыыттан сир чычырбаһыттан быһыылаах. Кырдьык даҕаны долбор томторго долбор томторо күөлгэ туруору кэриэтэ түһэр. Күөл икки томтор икки ардыгар бары синньигэс кытыл ордор эбит. Ити кытыл томторугар ыга сыста эргэ долбор дьиэлэрэ тутуллубуттар. Сайын күөл долгуна түннүк анныгар кэлэн биэрэги имэрийэ сытара көрөргө кэрэтэ чахчы. Дьиэлэр хоту соҕуруу хайысхалаахтар. Дьиэ чычырбас өттө хоту хайысхалааҕа бу дойдуга чаастатык түһэр тымныы тыал дьиэни сайа охсубатыгар туһалаан эрдэҕэ. Айаанап дьиэтэ эмиэ уһун синньиэс устата туоратынааҕар үс-түөрт бүк ордук. Аана дьиэ соҕуруу өттүнэн, дьиэ ортотугар кирпииччэ оһохтоох. Икки эркинин кэрийэ мас ороннор тураллар, соторутааҕыта хаптаһынынан быыс тарданнар дьиэ үс хостоммут. Салгын араас, дьиэ сырдык уопсайынан сэнэхтик олороллор эбит. Ньургун Николаевич соһуйуон иһин, кинини хара баттахтаах, билигин да толору эттээх-сииннээх, көнө уҥуохтаах, сэҥийэтигэр абына-табына маҥан бытыктаах, ыаһаммыт түнэ курдук араҕас сирэйдээх оҕонньор көрүстэ. Түргэн оҕонньор аата эрэ түргэн буолан биэрдэ, туттара-хаптара мөдөөт, бытаан, саҥата-иҥэтэ да оннук наҕылыччы. Кэргэнэ 110 саастаах кэрэмэс, оҕонньорун курдук наҕыл, эмиэ кыра уҥуохтаах, сэнэх сэбэрэлээх эмээхсин кыратык ону-маны кэпсэппэхтээт ас астыыр түбүгэр түстэ. Тугу кэпсиэхпиний оттон, былыр эдэр да эрдэхпинэ күүһэ-уоҕа суох этим, хата ол да буоллар ханнык эмит ыарыыттан суорҕаҥҥа тэллэххэ сыппыппын өйдөөбөппүн. Оҕонньор саппыйатын иһиттэн мас хамса таһааран табах уурунна, Ньургун Николаевич хамсаны дьиктиргээбиттии одуулаабытын көрөн түргэн эттэ: «Табаҕы бу дойдуга табах үөскүөҕүттэн ыла тардабын, арыгыны да баар буоллаҕына иһэбин, ити быраас Никонов ол этэрин курдук эрэсиим эҥин диэн билбэтэх киһибин. Эти киэһэ сиэмэ диир, оччоҕо хаһан сиибиний? Сарсыарда дуо? Хайа бу онно-манна барар киһи эт буһаран кэтэһэн олордохпуна күнүм-дьылым ыраатар дии. Булчут киһи күнүс анаан-минээн астанан аһаабат. Дьэ, оччоҕо хаһан аһыыбын? Хата мин билигин эттээҕэр минньигэһи, кэмпиэти, саахар элбэхтик сиир буоллум. Оҕобор түһэн эрдэҕим. Кырдьаҕас киһиэхэ буомнар диэннэр бааллар. Ол буом быһа холуйан хас уоннуу сыл аайы кэлэр. Буом барыта биир буолбат. Үһүс, төрдүс буом ордук ыарахан. Буому туораатаххына 10 сыл устата оһолго түбэспэт түбэспэтэххинэ, олоруом диэн эрэнэн кэбиһиэххин сөп. Хас буому аастаҕын ахсын биллэ-көстө кырдьаҕын. Буомнар икки ардыларыгар улаханнык кырдьыбаккын. Онон кырдьыы аа-дьуо биир тэҥник барбат киһи бириэмэни бириэмэнэн кырдьар. Чорооноп бу сир түннүгэ кырдьаҕастан бэрт элбэх сонуну истэн кэрэмэс эмээхсин буһарбыт сыалаах этин табатын тылын астына сиэн, баһыыбалаан махтанан баран чагда оҕонньорго аттанна. Барыахха диэри өссө кэлэ сырыт, мин оҕонньорбор кэпсээн сэһэн буол, дии хаалла кэрэмэс эмээхсин. Чагда оҕонньор бүгүн икки кырынаастаах, куртуйахтаах уонна эмиэ хас да курупааскалаах кэлбит. Ээ, ол чыгыы уол курдук билигин улахан булка сылдьыбатарбын да, син дьиэм таһыттан кыралаан айахпар сиир куобахпын, көтөрбүн баҕас булунабын. Ньургун Николаевич 125 саастаах чыгыы Уранаайабы Чагда уол диэн ааттаабытыттан иһигэр күлэ сатаа санаата. Ол гынан баран толкуйдаан көрдөххө, Чагдаҕа чыгыы, кырдьык кини оҕолообут оҕото буоллаҕа. Чагда оҕонньор дьарамай, кыра уҥуохтаах, сытыы сирэйдээх, харахтаах да буоллар, эмиэ наҕыл, туттунуулаах, хаптыныылаах. Балтараа үйэттэн ордук кэмҥэ олорбут киһи диэтэххэ, билигин да чэгиин көрүҥнээх. Ньургун Николаевич докумуону сыыһа толоруу толоруллуутуттан, кырдьаҕастар хаһан төрөөбүттэрин бэйэлэрэ чуолкай билбэттэриттэн уонна сорох ардыгар кырдьаҕаһымсыйыыттан дьоннор саастара наһаа эбиллэн, эдэр да соҕус дьоннор олус элбэх саастаах курдук суруллалларын билэр этэ. Ол иһин кырдьаҕастар бэйэлэрэ баар түбэлтэлэригэр кинилэр саастарын оһуобай боппуруостары биэрэн чуолкайдыыра. Бу да сырыыга кини хас биирдии кырдьаҕаска итини боппуруостары биэртэлээтэ уонна кырдьаҕастар бэйэлэрин саас таһыыларын тэҥнээн көрдө. Ити түмүгэр кырдьаҕастар саастара хаһаайыстыбаннай кинигэҕэ сүнньүнэн сөпкө киирбит диэн түмүккэ кэлбитэ Ньургун Николаевич. Мин билэрбинэн саамай уһуннук олорбут киһи Киил Чынаев. Бу саҥардыҥҥыта өлбүтэ. Кини 200 сааһын аһарбыт буолуохтаах. Бэйэтин кыанар этэ, ол гынан баран оччотооҕуга күлэрим кэнникинэн өлүөн баҕарара, тоҕотун эппэт этэ, дьоҥҥо кэпсиирин да истибэтэҕим. Эт Эттэр миэхэ этиэх этэ, атыттарга холоотоххо мин арыый саастаах буоллаҕым, онон миигин үөлээннээҕин кэриэтэ көрөрө. Үөрүүтүн, көтүүтүн, хомолтотун даҕаны миигин кытта үллэстэрэ, олоҕо куһаҕаныттан диэҕи олоҕо Олоҕор эрэйи көрбөтөх наар күндүгэ, мааныга, ыҥырыкка, махталга сылдьыбыт киһи. Өлөрүн билэн баран улаханнык үөрбүт киһилии кинини көрбүтүм Чагда сирэйэ-хараҕа санньыйбыт көрүҥнэннэ. Оттон Ньургун Николаевич сирэйин-хараҕын чинчилиирдии одууласпахтаата. Суох эн куһаҕаны санаама, букатын өйдөөх, түөһэйбэтэх, өйүнэн моһуогурбатах кырдьаҕас этэ. Оҕонньор тохтоон олорбохтоото, сытыы чаҕылыҥнас харахтарынан түннүккэ оонньуур күн уотун одууласта. Чорооноп оҕонньор өссө тугу эрэ этиэҕин баҕарарын сэрэйэн саҥарбакка олордо. Мин быһа холуйан балтараа сүүспүн туолуохпар диэри өлөрбүттэн олус куттанар этим. Өссө да олоруохпун баҕарарым. Чагда сирэйэ дириҥ толкуйга түспүт көрүҥнэннэ. Ньургун Николаевич аар кырдьаҕас өр толкуйдаабыт, ол гынан баран кимиэхэ да урут өссө быктаран көрө илик дууһатын түгэҕэ сөҥүрдэн илдьэ сылдьар, кинини мунчаарда да, симитиннэрэр да, кэнникинэн ыарык буолан эрэр ис санаатын кэпсээн эрэрин сэрэйдэ. Онтон уонча сылтан бэттэх өлөрбүттэн улам куттаммат буолан иһэбин. Кэнникинэн өлүү туһунан өссө туора үчүгэй сынньалаҥ, сылаанньыйыы, дуоһуйуу дуу курдук саныыр буоллум. Мин билигин киирии оҕонньор тоҕо өлүөн баҕарарын оччо муодарҕаабаппын. Бу маннык бэйэлээх үчүгэй үйэҕэ туох киһитэ өлүөн баҕарыай, айыы даҕаны оҕонньор этиэ суохтаахпын этэн кэбистим диэбиттии өрүсүһэн онтун көннөрүнэр курдук салгыы саҥарда. Баҕайы кырдьан түөһэйэн ону-маны тыллаһарбын үөрэхтээх киһи эн өйдүөҥ буоллаҕа. Суох ити түөһэйии буолбатах, төттөрүтүн оҕонньор дириҥ ис хоһоонноох сыаналаах этиини эттэ дии санаата Ньургун Николаевич. Кырдьык даҕаны олоҕун толору олорбут киһи, биологическай сааһын туолбут киһи өлүөн баҕарара айылҕа биир сокуона буолуохтаах. Чагда оҕонньоро Чороонопко долбор уһун үйэлээхтэрин, төрүттэрин уустарын тустарынан сэһэргээтэ, сорох дьоннор саастарын чуолкайдыырга көмөлөстө. Чагда эдэр эмээхсинэ төкүлүүс остуолга эмиэ сыалаах эти кыһыллыбыт балыгы тардан кэбистэ. Ньургун Николаевич бэйэтэ да соһуйуон иһин балачча элбэх сыалаах эти охсон кэбиһэн дьиэлээхтэри үөртэ. Кини Дьокуускайга дьиэтигэр сыалаах эти сөбүлээччитэ суох этэ. Түбэһиэхчэ дуо бу дии санаата Чорооноп. Кини хаһан эрэ аахпыт бадаҕа Виташевскай диэн политцильнай суруйбут ыстатыйатын өйдөөн кэллэ. Онно сахалар сыаны олус сөбүлүүллэрин, оттон автор бэйэтэ Якутскайга кэлэн баран эмиэ сыаны сиир буолбутун туһунан суруллубут этэ. Сыаны элбэхтик сиэһин айылҕа тыйыс условиятын кытта сибээстээх диэбит этэ политсыылынай. Бириэмэ ырааппыт, онон хойут кэлэн өссө сэһэргэһиэхпит диэн үлэсиһэн баран Ньургун Николаевич ыалыгар Данил Максимовичтаахха барда. Икки уһун үйэлээх ытык кырдьаҕастар Лаглайа икки Чыгыы Ураанайап икки кэргэннии буолан биэрдилэр. Биһиги кырдьык түөһэйэн бүппүт дьон ол туох киһини кэрэхсэтэр сэһэннээх тэптэрдээх буолуохпутуй? Үөс сиртэн сылдьар киһиттэн оттон эйигиттэн истиэ билиэ этибит буоллаҕа дии, Чыгыы кырдьаҕас ыалдьытын таҥаһын ылан ыйыы-ыйыы аргыый аҕай сыыйан саҥара турда. Долбор олохтоохторо бары да кэриэтэ олус наҕыл дьон. Чыгыы да кыраҕа ыксыа тиэтэйиэ суох көрүҥнээх, кырдьыгы Кырдьыга, араадьыйа да, телевизор да баар, сиэннэр хаһыаты ааҕан эмиэ иһитинэрэллэр, ол гынан баран тыыннаах киһи барахсаны туох солбуйуо буоллаҕай? Ньургун Николаевич Долбор кырдьаҕас олохтоохтору түөһэйэр диэни билбэттэрин, билэр-көрөр баҕалара сааһыран истэхтэрин аайытын уҕарыйбатын бэлиэтии көрбүтэ. Кырдьаҕас, эн баттаҕын букатын кэриэтэ хара дии, тас көрүҥҥүн Тэн көрөн киһи туонтан ордук сааһы биэриэ суох курдук. Ньургун Николаевич ону-маны кэпсэппэхтээн баран чыгыы чанчыктарынан саҥа күрэҥсийээри гынан эрэр кылгас гына тэҥнии кырыллыбыт хойуу хара баттаҕын көрөн интэриэһиргээн ыйытта. Сөп буоллаҕа дии, оҕонньор утарсыбата. Кини Чорооноп диэки көрөн баран дьиибэлээхтик мичээрдээн, кыракый буолан баран тэбис-тэҥ тиистэр кэчигирэһэн көһүннүлэр. Таҥара бу орто дойдуга киһиэхэ 100 сыл олорорго көҥүллээн турар. Ол иһин 100 сылы биир үйэ диэн ааттыыбыт. Ол кэнниттэн айыыта-харата суох буоллаххына, иккис үйэни бэлэхтиир. Оччоҕо дьэ хаттаан төрөөбүт курдук буолаҕын. Урукку бастакы үйэтээҕи кырдьыбыт маҥан баттаҕыҥ түһэр, ол оннугар эдэр хара баттах үүнэр. Тииһиҥ эмиэ саҥалыы үүнэр. 100 сааһын эргин түөһэйэ курдук буолбут буоллаххына иккистээн сыыйа өй киирэр. Чэ быһата эттэххэ иккис үйэҕин иккистээн төрөөбүт курдук олороҕун. Онон билигин мин иккис үйэм 65-ис сылыгар олордоҕум дии уонна 67 уоннаах курдук көрүҥнэ минэминэбин көрүҥнэминэбин Бэрт дьикти сэһэни сэһэргээтин доҕоор дьэ, Ньургун Николаевич научнай литератураҕа чуолаан Саха сирин уһун үйэлээхтэрин бастакынан үөрэппит Львов биир үлэтигэр манна маарынныыр түбэлтэни суруйбутун өйдөөн кэллэ. Кини Тимофей Винокуров диэн Тымныы полюһун Өймөкөөн олохтооҕо оччотооҕуга 105 саастаах оҕонньор маҥан баттаҕа түһэн баран ол оннугар хара баттахтаммытын түспүт тииһин оннугар саҥа тиис үүммүтүн туһунан суруйбут этэ. Онон кырдьаҕас, уһун үйэлэнии таҥара ыйааҕа диигин дуу? Чорооноп эбии быһаарыыны истээри ыйытта. Ээ, ол оннуга буолуо даҕаны хайдах эбитэ буолла, Лаглайа эмээхсин остуолга ас тарда сылдьан кэпсэтиигэ кытынна. Айыылаахтар да син уһун үйэлэнэллэр. Холобур, ол оннук айыылаах уһун үйэлэммит киһи ким баарый? Чыгыы эмээхсинин диэки көрө түстэ. Оннук холобурга наадыйбыт буоллаххына, чээн да буол, эмээхсин остуолга быһаҕы талыр гына бырахта. Бу сатана кыыһа түөһэйбитэ. Ол мин туох улахан айыылаахпыный? Киһини өлөрбүтүм дуу, сүөһүнү уоран сиэбитим дуу? Туора киһи миигин туох дии саныаҕа ити кэнниттэн оҕонньор кыыһырыах курдук буолла. Былыр эдэр эрдэххинэ миигин хайдах муҥнуургун өйдүүгүн дуо? Лаглайа оҕонньорун тымныы соҕустук көрбөхтөөтө уонна Чороонопко туһаайан салгыы саҥарда. Уһун ырбаахылаахтар улаханнык убаастыыр этэ. Эрэй бөҕөбүн көрдөрбүтэ. Мин санаабар ол айыы буолуохтаах. Билигин даҕаны ити сөдүөччүйэлиин үчүгэйдиигит Бэрт. Ээ, ону этэр эбиккин дуу, оҕонньор эмээхсинин диэки кылап гына көрдө уонна баһын тарбаммахтаата. Ити Һөдүөччүйэни баҕас таах саҥараҕын, аны кэлэн иттэлэнэр уурайда ини. Чэ бэйи ити хааллын, эмээхсин сымныы быһыытыйда. Хата кэлэн аһааҥ, тоҥ ирээри гынна. Кыра гына кырбаныллыбыт сылгы тоҥ этин, кыһыллыбыт балыгы, чыгыы оҕонньор ыалдьытын диэки чугаһата анньыталаата. Тоҥ ас буоллаа дии, киһини абырыыр ас диэн. Чыгыылаах 12 оҕону төрөппүттэр саамай улаханнара 131-ин туолбут, сиэннэрин ахсаанын чуолкай билбэттэр. Икки-үс чаҕа чугаһаатаа буолуо дииллэр. Саастарын тухары бултаан, сүөһү иитэн олорбуттар. Бу дойду төһө да бултааҕын астааҕын иһин былыр-былыр Былыр быстар дьадаҥытык олорбуттар. Советскай былаас сылларыгар эрэ киһилии олоххо олордубут дииллэр кырдьаҕастар. Иккиэн табаҕы тарпаттар. Табах да, арыгы да ылбатаҕа, диир Чыгыы. Боруобалаабыт аһыҥ эбитэ дуу, урут суоҕа дуу, манна бу күөл ото баар. Бэйэтэ туһугар эмиэ бэрт бэтэмииннээх ас. Тоҥтон уурайбыттарыгар Лаглайа хончоҕор миискэни Ньургун Николаевич иннигэр аҕалан уурар. Күөл ото диэн ааттыыр астара ханнык эрэ от силиһэ быһыылаах, кээмэйэ араас, хайдах эрэ балта тииһэ маар тииһи маарынныыр, икки чаахтаах, сырдык өҥнөөх, сорох сиринэн хараҥа хоҥор хатырык хахтаах. Чорооно буурут харахтыы илик аһын бэркэ минньиһэргээтэр даҕаны элбэҕи сииртэн тутунна. Кырата ордук минньигэс буолар, ону чопчута Диибит, эмээхсин быһааран биэрэ олордо. Бу эбэҕэ олус элбэхтик үүнэр, кыһын ойбон алларан баран кыраабылынан хаһан сайын уу балачча итийэр диэ уу балачча итийэр дылы тыынан тыынан сылдьан маһынан хаһан хостонуллар. Уп-уһун сиэллээх буолар. Сорохтор буоту болчуок диэн эмиэ ааттыыллар. Билигин биһиги былыргыттан син сии үөрэммиччэ кырдьаҕастар эрэ хомуйабыт уонна оттон оҕолор оонньуу кэриэтэ сайын кыратык сииллэрэ буолуо. Лаглайа ыалдьытын итинтэн салгыы тоҥ уулаах отонунан, киис отонунан, моонньоҕон барыанньатынан күндүлүү олордо. Ньургун Николаевич Долбор кырдьаҕастарын кытта хас көрүстэҕин аайы кинилэр үтүө санаалара, амарах майгылара, көнөлөрө, кэрэҕэ, сырдыкка тардыһыылара улам дириҥник арыллан истэ. Кини бу дьону кыра эрдэҕиттэн билэр курдук кинилэр ортолоругар улааппыт, кинилэр урууларын, сиэннэрин курдук санаталаан ылла. Бу дьоннорго туох эрэ үчүгэйи оҥоруон, кинилэри үөрдүөн, кинилэргэ истиҥ иһирэх тыллары этиэн баҕарда. Долбор олохтоохторо Ньургун Николаевич олоҕор кини үөрэтэр наукатыгар саҥа сүүрээни киллэрэллэрэ саарбаҕа суох, кини бу долборго сырыыта күүппүтүнээҕэр быдан ордук түмүктээх буолан таҕыста. Ким да Михайлов ыстатыйатынан ыстатыйатын эрэммэтэҕэ, итэҕэйбэтэҕэ, аан дойдуга маннык феномен ханна да суох. Ньургун Николаевич ону миэстэтигэр кэлэн илэ хараҕынан көрдө. 186 саастаах кырдьаҕаһы кытта атах тэпсэн олорон кэпсэттэ. Геронтологка итинтэн ордук табыллыы, соргу баар буолуон сөп дуо? Чорооно бэрт элбэх кырдьаҕастары кытта көрсөн, сэһэргэстэ, доруобуйаларын туругунан туругун бэрэбиэркэлээтэ. Ол түмүгэр кини туох да ураты баарын кыайан булбата. Сүүстэриттэн тахсыбыт оҕонньоттор эмээхситтэр билигин да тэп курдуктар. Быраас көрдөҕүнэ ыарыһах да курдук кырдьаҕастар бэйэлэрин букатын доруобуйанан ааҕыналлар. Бары кэриэтэ табаах тардаллар, арыгыны да көрөн турбаттар эбит. Итилэр биллэн турар доруобуйаҕа туһаны аҕалбаттара чуолкай. Чэйи элбэхтик иһэллэр, эти киэһэ тото сииллэр, улаханнык ыалдьа сылдьыбыт кинилэр ортолоругар суох. Бары дьиэлээхтэр-уоттаахтар, оҕолоохтор, уруулаахтар. Сүнньүнэн булдунан уонна сүөһү иитиитинэн дьарыктанан олороллор. Син атын сир олохтоохторун курдук салгыҥҥа элбэхтик сылдьаллар, бары дьон курдук дьон Олохторун условията да атын дьон киэниттэн туох да уратыта суох курдук. Ньургун Николаевич Долбор олохтоохторо тоҕо уһун үйэлэммиттэрин төрүтүн толкуйдаан көрдө да тугу да кыайан тобулбата. Удьуордааһын буолуо дуо? Удьуордааһын да сабыдыала баар буолуо буолан баран, онон эрэ муҥурдаммат быһыылаах. Сибиэһэй ас оруола эбитэ дуу? Баҕар буолуо, ол эрэн сибиэһэй аһы долборго эрэ сииллэр үһү дуо? Оччоҕо тугуй? Били Иван Никонович эппитин курдук бары үчүгэй усулуобуйалар тоҕоостоохтук дьүөрэлэһиилэрин түмүгэ дуо? Олус уопсай быһаарыы. Оччоҕо тугуй? Долбор олохтоохторугар туох ураты баарый? Долбор олохтоохторун уһун үйэлэниилэрин төрүтүн миэстэтигэр тиийдим да сонно тута быһааран кэбиһиэм диэн чорооно биллэн турар санаабат этэ. Ол гынан баран билиҥҥи туругунан кини ханнык эмит сабаҕалааһыны да оҥорор кыаҕа суох курдук. Арай долбор олохтоохтор астара-үөллэрэ, үлэлэрэ-хамнастара, үгэстэрэ даҕаны Саха сирин атын миэстэлэригэр олорор дьоннор киэннэриттэн сүнньүнэн уратыта суох эбит диэн түмүккэ кэлэр буоллахха, долбордор уһун үйэлэниилэрэ олорор миэстэлэрин кытта сибээстээх быһыылаах диэн олус уопсай быһаарыы оҥоруохха сөп. Били Михайлов ыстатыйатыгар суруйбутун курдук бу дойду уута дуу, салгына дуу туох эрэ уратылаах буолуо дииргэр тиийэҕин. Ол аата специалист-геронтолог кэлэн да туох да суолталааҕы быһаарбатах курдук буолан тахсар дии оччотугар буоллун. Кылаабынайа кини долбор легенда буолбатаҕын, манна киһи сөҕүөн курдук уһун үйэлээх олус элбэх дьоно бу бөһүөлэккэ олороллорун бэйэтинэн биллэ, илэ хараҕынан көрөн итэҕэйдэ. Хаһан эрэ урут дуу, хойут дуу долбор таабырына син таайыллыаҕа. Ол туһуттан долборго үрдүттэн сытан анал аналлаах программанан улахан кэтээн көрүүнү чинчийиини ыытыахха наада. Ити боппуруоһу тиийээт да туруорсан бэрт сотору кэминэн бөлөх тэринэ охсон манна кэлиэххэ сатан кэллэххэ сатанар. Ити курдук саныы-саныы Ньургун Николаевич түүҥҥү Долбор уулуссатын устун аа-дьуо хааман истэ. Долбор туһунан номох Биһиги билэрбитинэн эн саҕа уһун үйэлээх киһи Саха сиригэр билигин суох уонна бу Долбор бөһүөлэгин курдук олус элбэх уһун үйэлээх дьоннор олорор бөһүөлэктэрэ баара эмиэ биллибэт. Ити туохтан буолуо дии саныыгытый, Чагда кырдьаҕас? диэтэ Ньургун Николаевич Чагда оҕонньор билигин да тэтиэнэх көрүҥүн төбөтүн оройуттан харааран эрэр баттаҕын сэҥээрэн одуулуу-одуулуу. Оттон ити кинигэҕэ хаһыакка суруйалларын курдук аһыыр аспыт сибиэһэйиттэн, уубут салгыммыт ырааһыттан буоллаҕа буолуо. Оҕонньор чочумча тохтуу түстэ. Кини дьыл-хонук дириҥник үктэнитэлээн ааспыт мыччырыттаҕас сирэйигэр бэрт кыра түгэҥҥэ мунаарын мунаарыы күлүгэ түһэн ааста. Онтон билигин да ыраас өйдөөх харахтарыгар тэбэнэттээх уоттар умайдылар. Уонна хайа долбор оҕонньор сиэннэрэ буоллахпыт дии. Ол биһигини төрүппүт долбор оҕонньор туһунан тугу эмит истибитиҥ дуо диэтэ. Суох, букатын тугу да истэ иликпин, Ньургун Николаевич улаханнык сэргии түстэ. Олоппоһун оҕонньор диэки сыҕарыс гыннарда. Кини былыргы үһүйээннэри, номохтору умсугуйан, барыны умнан туран истээччи. Оттон Чагда оҕонньор уһун үйэлэнии кытта сибээстээх туох эрэ номоҕу кэпсээр гыммыта өссө ордук сонун буолла. Баһаалыста, олохтоон сиэрдээн сэһэргээбэккин ээ. Оҕонньор дуоспуруннаан олорон удьурхай хамсатынан табах уурунан уматынна, атаҕын хатыйа туттан үчүгэйдик оннун булунан баран оргууй сэһэргээн барда. Былыр бу дойдуга биһиги өбүгэлэрбит сүрдээх хоһуун, булчут уонна буойун дьоннор олорбуттар. Кинилэр Долбор диэн аҕа баһылыктаахтара үһү. Ол этэргэ дылы иннигэр сүүрэр атахтаах быһа түспэтэх, үрдүнэн көтөр кынаттаах быһа ааспатах улуу кырдьаҕаһа эбит. Ол саҕана бултуур-алтыыр сир уонна аат-суол былдьаһан ыаллыы олорор биис уустара өтөр буола-буола сэриилэһэр идэлээхтэр эбит. Долбор дьоно онно кыайтаран хотторор кыайтарар-хотторор диэни билбэттэрэ үһү. Онтон биирдэ долбор кырдьан ордоҕуна өстөөхтөрө саба түһэллэр. Оҕонньордоро төһө да кырыйдар буойуннарын кытта тэҥҥэ сылдьан кыргыһар, ол кыргыһыыга биһиэннэрэ киэһэнэн кыайыах курдук буолан эрдэхтэринэ долбор ыараханнык бааһырар. «Чугуйуохха» диир долбор, «миигин ураһабын Ураһабар илдьиҥ, өстөөхтөр эккирэппэхтээн баран тохтууллар, долбор өлөрдүү баарда, онон кыайыы биһигиттэн куотуо суоҕа диэтэхтэрэ буолуо, ураһа түһэринэн хонордуу оҥостоллор, ый-хай ырыа-тойук үҥкүү-битии бөҕө түһэрэллэр. Долбор ураһатыгар эһэ тириитэ олбохтоох оронугар сытыартарар. Буойуннуу өлөр аналлаах эбиппин, диир Долбор, киэн туттубут хоодуот куолаһынан, умайа турар уот төлөнө кини хотойдуу харахтарыгар түһэн чаалыҥнаабыт. «Оо, өлүмэ, улуу баһылыкпыт, биһигини сир-халлаан ыккардыгар хаалларыма!» диэн хаһыытаспыттар мустан турар дьон илиилэрин үөһэ ууммутунан Долбор сытар оронун иннигэр тобуктуу түһэн баран «Өлөр кэллэ, ким барыта өлүөхтээх, ол иэс диэбит долбор ыараханнык тыына-тыына мин дьоһуннаах олоҕу олордум кырдьык оннук улуу баһылыкпыт диэн мустубут дьон эрдэттэн киксибит курдук биир тыынан тэбис тэҥҥэ дириҥник өрө тыынан кэбиспиттэр тоҕус ньургун уолаттары сэттэ кыталык кыраһыабай кыргыттары төрөт Түм диэн долбор салгыы саҥара сыппыт. Аҕам ууһун дьонун кимиэхэ да атаҕастаппатым. Биһиги албан ааппыт, суон сурахпыт сир-сибиир үрдүгэр тарҕанна, дойду-дойду үрдүнэн сураҕырда. Мин одунтан оҥоһуулаах, дьылҕа хаантан ыйаахтаах буолуохтаахпын, онон туох да бэлиэтэ суола-ииһэ суох өлөн хаалар туһум суох. Мин өллөхпүнэ дууһам ити ураа устун кыым буолан үөһээ халлааҥҥа тахсыаҕа уонна сулус буолан үйэлэргэ сырдыаҕа. Атын сулустар мин тула мустан миигин тула эргийиэхтэрэ. Мин дууһам тохтообут сирин бастаан өйдөөн көрбөтөхпүнэ көрбөтөххүтүнэ итинэн быһаараарыҥ. Мин сулус буолан биир сиргэ хамсаабакка турар буолуом, онон сирдэтэн эһиги күнтэн түүнтэн иҥнибэккэ бултаан-алтаан кэлэр буолуоххут. Сулус буолан мин эһигини куруук көрөн туруом, эһиги кыайыыгытыттан үөрүөм, эһиги хомолтоҕутуттан ытыам, эһиги миигин умуннаххытына миэхэ ыарахан буолуо. Долбор хараҕар уу-хаар баспыт, хараҕын уута ууллубут сибиниэс буолан икки иэдэһинэн сүүрэн сиргэ топ-топ таммалаабыт. Мин көрдөһөбүн эһиги дууһаҕыт, өйгүт-санааҕыт миэхэ чугас буолар гына үөһэ сулус буолбут мин дууһам диэки бастанан утуйар буолуҥ. Оччоҕуна мин эһигини утуйар уугутун араҥаччылыам. Киэһэ дьиэҕитигэр хайдах сирэйдээх-харахтаах киирэргитин көрүөхпүн, миигин утары ааннанар буолуҥ. Мин өллөхпүнэ ураһаларгытыттан ханнык да ханна да быгаайаҕыт сэттэ күннээх түүн улуу буурҕа түһүөҕэ, өстөөхтөрбүт онно өлүөхтэрэ, саастаахтарбыт онно самныахтара. Ытаһымаҥ, санаарҕаамаҥ, эһиги миигин умнубаккыт тухары өллөрбүн да көмөлөһө сатыам. Итинник этээт улуу аҕа баһылыктара долбор кырдьаҕас өлөн хаалбыт. Били эппитин курдук Долбор оҕонньор өлөөтүн кытта айаҕыттан кыһыл кыым ойон тахсан үөлэс устун үөһээ халлаан диэки кыырайа турбут. Үөһээ халлаан сулустара үрэл гынан сыҕаллан биэрбиттэр. Долбор дууһата ол ырааһыйа ортотугар тиийэн турунан кэбиспит. Мустубут дьон сөрү диэн сөҕөн, куттанан даҕаны тылларыттан маппыт матан таалан турбуттар. Сулустар үөрбүт курдук имнэнсэн кэбиһэ-кэбиһэлэр, долбор сулуһун тула эргийэн үҥкүүлээн, оһуохайдаан киирэн барбыттар. Сэттэ күннээх түүн ол оһуохай салҕанан барбыт, сэттэ түүннээх күн улуу буурҕа түспүт. Долбор өстөөхтөрө сулустар эргийэн оһуокайдаан киирэн барбыттарыттан куттанан өйдөрүттэн тахсан бэйдиэ барбыттар. Кинилэри сэттэ күннээх түүн түспүт бурҕа тобоҕолообут. Долбор сулуһун дьоннор харыстаан хотугу сулус диэн ааттыыр буолбуттар. Долбор диэн эбээннии бадаҕа хоту диэн үһү. Бу биһиги олорор эбэбит ол Долбор оҕонньор олоҕо эбит, онон Хоту Эбэ диэн ааттанар. Биһиги Долбор аҕатын ууһабыт, Бу дэриэбинэ дьоно сүнньүнэн долбортон удьуордаахтар. Бээ-бээ, били кэпсээммиттэн туораары гынным ээ, диэтэ Чагда оҕонньор умуллан хаалбыт хамсатын оборбохтоон ыла-ыла. Дьэ, кырдьык аҕа баһылыктарын кэриэһин толороннор, хоту диэки бастанан утуйар буолбуттар, ааннарын соҕуруу хайыһыннарбыттар. Ити үгэскэ кубулуйан бэрт соторутааҕыга диэри дьоннор дьиэлэрин соҕуруу аанныыр, хоту бастанан утуйар, ааны утары эркиҥҥэ орон туруорбат буолаллара. Ким ити үгэһи кэспит ыарыһах, отох, бодоҥ буолар, кылгас үйэлэнэр диэн кырдьаҕастар сэһэргииллэрэ. Били Долбор оҕонньор эппитин курдук кини аҕатын ууһун дьоно Долбор сулуһунан сирдэтэн түүнтэн күнтэн иҥнибэккэ бултаан-алтаан өстөөхтөрүн хайа да сиргэ тиийбиттэрин иһин чопчу баран өлөрөн-өһөрөн наада буоллаҕына күрээн ууһаан-тэнийэн, байан-тайан олорбуттар. Хоту диэки бастана сытар буолуохтарыттан ыла ыалдьар-сүтэр диэни билбэтэхтэр, киһи барыта сүүһүттэн тахсан баран өлөр буолбут. Чэгиэн-чэбдик буолан күүстээх-уохтаах да эбиттэр, онон атын биистэр куттанан, долбордор олорор сирдэригэр чугаһаабаттара үһү. Дьэ итинник номох баар. Төһөтө кырдьыгын, төһөтө сымыйатын туох билиэй, диэн оҕонньор кэпсээнин түмүктээтэ. Чорооноп кэпсээн абыгар ылларан чочумча саҥата суох олорбохтоото, онтон дьигис гынан баран өрө көрөн баран, «Оттон эн бэйэҥ ити үгэһи тутуһаҕын дуу?» диэн интириэһиргээн ыйытта. «Тутуһан буолумуна, мин былыргы киһи буоллаҕым. Бу көрөрүҥ курдук ороннорум бары хоту хайысхалаахтар, ааным соҕуруу диэки, ааным утары орон суох, остуол уонна киһи олорор эрэ ыскамыайката бааллар. Мин былыр элбэх айан айаннаабыт киһибин, Чагда оҕонньор сэһэнин салгыыр. Дьол көрдөһө даҕаны, сири-дойдуну көрө даҕаны, аатырар тайҕаҕа кытта сылдьыбытым, онно да сылдьан хоту бастан утуйар идэбин уларыппатаҕым. Атын сирдики бастаннахпына аанньа утуйбат, дэлби илистэн турар этим. Кистээбэккэ эттэххэ, Чагда оҕонньор сэһэнэ Ньургун Николаевы норуот айымньытын эрэ быһыытынан сэргэҕэлэттэ. Уһун үйэлэниини хоту кытта хотугу сулустуох сибээстээх буолуоҕун толкуйдаан көрдө, тобулбата. Кини саха норуотун тылынан уус-уран айымньытыгар куобах тоҕо кутуруга суох буолбутун, буҕарҕана кыайан көппөт аата хайдах Саха сиригэр кэлэрин чооруос тоҕо кыһыл түөстэммитин күтэр хороонугар саас тоҕо уу киирэрин, онтон да атын түбэлтэлэрин быһаарар элбэх ахсааннаах кэпсээннэр, остуоруйалар баалларын өйдөөн кэллэ. Бу да сырыыга хотугу сулус тоҕо биир сиргэ турарын, тоҕо атын сулустар кинини тула эргийэллэрин быһаараары таарыйар түбэлтэтигэр Долбор Хоту диэн ааттаах аҕаларын ууһун арбанаары айбыт номохторо буолуо диэн түмүккэ кэллэ. Биллэн турар, кини ити туһунан Чагда оҕонньорго тугу да эппэтэ. Ыалдьытымсах Чагда оҕонньор дьиэтиттэн Ньургун Николаевич баһыыбалаан махтанан таһырдьа тахсыбыта. Кыһыҥҥы кылгас күн хайы-хах киирэн номнуо боруор буола охсубут этэ, үөһэ ып-ыраас түгэҕэ суох хараҥа халлааҥҥа сулустар дьиримнииллэр, оттон долбор сулуһа хотугу сулус туох эрэ кистэлэҥи билэрдии уонна ол кистэлэҥи мин эрэ билэбин диэбиттии Ньургун Николаевичка имнэнэ чыпчыҥныы турда. Долбор уһун үйэлээхтэрин туһунан Ньургун Николаевич хомуйан аҕалбыт матырыйааллара соһуйуон иһин лаборатория сэбиэдиссэйин интириэһиргэппит. эппэтэхтэрэ. Ити барыта сибиэһэй ас оруола, диэбитэ Семен Семенович. Ньургун Николаевич мөккүһэ барбатаҕа. Эн этиҥ сыыһа диэн дакаастаһарыгар матырыйаала да, научнай сабаҕалааһына да суоҕа. Ол эрэн Тулааһынап долбор олохтоохторун уһун үйэлэниилэрин чэпчэки уонна судургу баҕайытык ас суолтатынан быһааран кэбиспитэ кинини дьиксиннэрбитэ. Семен Семенович бу олус интэриэһинэй түбэлтэ биир кыракый бөһүөлэккэ сүүһүнэн ааҕыллар кырдьаҕастар олороллоро диэн маны анаан-минээн үөрэтиэххэ наада. Үөрэтиэхпит, үөрэтиэхпит диэбитэ Тулааһынап быһаарыта суохтук. Бириэмэ аастар ааһан испитэ Ньургун Николаевич Долборго киһитэ ыытыахха, чинчийиэххэ, кэтээн көрүөххэ диирин Тулааһынап туох эмит биричиинэнэн булан кэпсэтиини көһөрөн иһэрэ. Кини Чорооноп этиитин аккаастанабат этэ. Аккаастаатаҕына Ньургун Николаевич айдааны тардыан билэрэ. Тулааһынап Чороонобу тоҕо Долборго ыытыан баҕарбатын бэйэтин бэйэтэ да үчүгэйдик билбэт этэ. Ити боппуруоһунан Боппуруоһу олорон эрэн үчүгэйдик толкуйдуон санаата буолбата. Иһигэр кини итинэн куһаҕаны оҥорорун, саҥа кэскиллээх дьыаланы мэһэйдэһэрин таайар этэ. Ол гынан баран саҥаны атахтааччы буоларын бэйэтигэр билиниэн баҕарбата. Чорооноп Долбор олохтоохторун үөрэтэргэ, онуоха-маныаха диэри студеннары көмөлөһүннэрэргэ быһаарыммыта. Үгэс кэһиллиитин содула. Николай Байанаев быйыл дойдутугар Долбор балыыһатыгар баран практикаланна. Кини билэр дьонноро баар сиригэр буолаары буолан төрөөбүт нэһилиэгэр идэтин баһылыан иннинэ үлэлиир да, практикаланар да баҕата суоҕа. Ол гынан баран Ньургун Николаевич көрдөһүүтүнэн дьыала интэриэһигэр диэн Долборго барарга сөбүлэспитэ. Коля кэлээт даҕаны сүрүн үлэтин таһынан балыыһа архыыбын хасыһан олохтоохтору кытары көрсүһэн, сэһэргэһэн, кинилэр доруобуйаларын бэрэбиэркэлээн, научнай үлэтигэр матырыйаал хомуйан киирэн барбыта. Манна кэлэригэр киниэхэ Ньургун элбэх сүбэни-аманы биэрбитэ да, Коля мунаарар боппуруостара хас хардыытын аайы көрсүһэллэрэ. Миэстэтигэр тута эппиэт биэрэр чинчийии хайысхатын сүрүннүүр киһи суоҕа ыарахан этэ. Олохтоох быраас Иван Никонович бэйэтин идэтин чахчы сөбүлүүр даҕаны, билэр даҕаны киһи наука боппуруоһугар көмөтө кыра этэ. Ол иһин Байанаев Ньургун Николаевичтан кэмиттэн кэмигэр суругунан сүбэлэтэргэ мөккүөрдээх мунаан боппуруостары кинилиин дьүүллэһэргэ быһаарыммыта. Чорооноп матырыйаалы эрэ бастаан мунньар дьону сэмэлиирэ. Матырыйаалы тутатына ырытан, анализтаан иһиэххэ наада диэн кини куруһугун истээччилэригэр куруук этэрэ. Оччоҕо бэйэҥ сабаҕалааһыныҥ сыыһатын-табатын тута быһаараҕын. Онтон көрөн чинчийии туһаайыытын уларытаҕын. Инньэ гымматаҕына элбэх туһата суох матырыйаал мунньуллар. Ону ырытарга халтай үгүс бириэмэ үлэ ороскуоттанар. Ол күнтэн ыла студент уонна кини салайааччытын икки ардыгар тиһигэ быстыбат суругунан сибээс олохтоммута. Биһиги ол суруктартан талан кэпсээммитигэр сыһыаннаах өттүлэриттэн кылгас-кылгастык быһыта тардыталаан ааҕааччылары кытта билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ньургун Николаевич, эн сүбэҕинэн эргэ уонна саҥа долбор олохтоохторун доруобуйаларын туругун уонна физиологическай көрдөрүүлэрин туһунан матырыйаал хомуйдум. Онтубун улахан өттүн методика быһыытынан ааҕан-суоттаан ырытан бүтэрдим. Дьэ дьикти хартыына. Эргэ долбор олохтоохторо букатын кэриэтэ ыалдьыбаттар, дэҥ ыарыйдахтарына даҕаны чэпчэкитик аһараллар. Оттон саҥа долбордор быһата амбулатория аанын саппаттар. Биллэрин курдук ити икки бөһүөлэккэ кэлии киһи ахсааннаах, тоҕо уонча бырыһыаннара төрүт олохтоохтор, саҥа долборго үксүлэрэ эдэрдэр, толкуйдуу сатыыбын да тугу да тобулбатым. Тоҕо итиннигий? Өссө туох матырыйаалы хомуйуохха сөбүй? Практика бэркэ баран иһэр. Иван Ивановичтан уонна аҕабыттан Чагдаттан эҕэрдэтэ тут, Коля. Долбор бөһүөлэгэ. Коля, суругун интэриэһинэй сонунуҥ иһин махтаал. Эн боппуруостарга чуолкай эппиэти биэрэр кыах суох долбор таабырын. Ону таайар наадатыгар төһө кыалларынан элбэх араас матырыйааллары мунньуохха наада. Саҥа долбор олохтоохторо ыарыыга ордук ылларымтыаларын туһунан эн кэтээн көрүүҥ олус интэриэһинэй. Эһэҥ Чагда оҕонньор Толбор туһунан номоҕо мин төбөбүттэн тахсан биэрбэт. Хайдах эрэ итиннэ мин санаабар туох эрэ баар курдук. Итини кытта сибээстээх мин биир көрдөһүүлээхпин. Кыаллар буоллаҕына саҥа долбор олохтоохторун дьиэлэригэр сылдьаҥҥын хайа диэки бастанан утуйалларын үөрэппэккин ээ. Бу түбэлтэҕэ дьон тылыттан буолбакка дьиэлэригэр сылдьаҥҥын, ороннорун хайысхатын куомпаһынан көрөҥҥүн быһаар. Саҥа интириэһинэй кэтээн көрүүлэргин кытта билсиһиннэрэр буол. Ханнык эмит боппуруос үөскээтэҕинэ тутатына суруйан ис. Чагда кырдьаҕаска миигиттэн бокулуонна тириэрт, доруобай буоллун, дьоллоох буоллун. Иван Ивановичка эмиэ эҕэрдэ. Ньургун Николаев, Якутскай. Ньургун Николаевич, ордук ыарыһахтарым олорор дьиэлэрин кэрийдим. Кинилэр үгүстэрэ бас баттах, ким арҕаа, ким илин, ким хотугулуу арҕаа эбэтэр соҕуруулуу илин бастанан утуйаллар эбит. Кырдьаҕастар бүтүннүү эдэрдэртэн бэрт аҕыйах киһи хоту бастаналларын көрдүм. Ньургун Николаевич, ама хайа диэки бастанан утуйар эмиэ туох эмит суолталаах буолуо дуо? Мин аҕам сэһэнэ элбэх буолааччы. Эргэ долборго атын сиртэн көһөн кэлбит дьоннор испииһэктэрин оҥордум. Бу дьон эмиэ уһун үйэлээхтэр, доруобайдар, ыалдьар диэни оччо билбэттэр. Коля, Долбор бөһүөлэгэ. Коля, Долборго көһөн кэлбит дьон уһун үйэлэниилэрэ, доруобай буолуулара долбор услуобуйата дьайыытыттан буолуон сөп. Итини бэрэбиэркэлиир сылтан долбортон атын сиргэ баран олохсуйбут дьон үйэлэрин уонна доруобуйаларын туругун билиэххэ наада. Өскөтүн кырдьык уһулуччулаах услуобуйалаах буоллаҕына, атын сиргэ олохсуйбут дьон оннук уһун үйэлэниэ суохтаахтар. Ити олус интэриэһинэй боппуруос. Онон хайдах эмит гынан матырыйаалла хомуйа сатаа. Мин билигин баран эйигин кытта ити боппуруоһунан дьарыктанар миэстэтигэр үлэлиир кыаҕа суохпуттан олус хомойобун. Эн Ньургун Николаевыһыгын, Дьокуускай. Ньургун Николаевич, мин эмиэ итинник санааҕа кэлбитим быданнаата. Эн суруккун тутан баран мин эмиэ сөпкө толкуйдуур эбиппин ээ диэн улаханнык үөрдүм. Туох баар билсиибин-көрсүүбүн туһанаммын, табаарыстарбын көмөлөһүннэрэммин долбортон барбыт Тёдончикки туһунан сибидиэнньэ сибидиэнньэ мустум. Түргэн уонна аҕам Чагда ити дьону булаттыырбар улаханнык көмөлөстүлэр. Ону ырытан син кэрэхсэбиллээх, баҕар мөккүөрдээх даҕаны түмүккэ кэллим диэххэ сөп. Ханна баҕарар, ол иһигэр долборго даҕаны ордук дьахтар уһун үйэлэнэр эбит буоллаҕына, долбортон барбыттартан эр дьонноро ордук уһун үйэлээх буолаллар эбит. Доруобуйаларын да туруга оннук. Дьэ дьиибэ, долбор оһуобай услуобуйалаах дуу? Суохтуу. Эппиэт биэрэ кытаанах курдук, баҕар эн итиннэ туох эмит диэн быһаарыы биэриэҥ буолаарай? Уруккут Уруккутун курдук ыалдьааччылар үксэ саҥа долбортон кэлэллэр. Эҕэрдэни кытта Коля, долбор сэлиэнньэтэ. Коля, эн хомуйбут матырыйаалларыҥ олус интэриэһинэйдэр. Миэхэ биир сонун гипотеза үөскээтэ. Ол баҕар сыыһа да буолан хаалыан сөп. Ол гипотеза кырдьыгын сымыйатын эн эрэ бэрэбиэркэлиир кыахтааххын. Мин санаабар, эр дьоннор дьахталлардааҕар ордук үгэһи тутуһумтуолар. Онон долбортон атын сиргэ баран олохсуйбут эр дьоннор саҥа да сиргэ хоту бастанан утуйар идэлэрин бырахпатах буолуохтаахтар. Эр дьоннор дьиэ кэргэн баһылыга буолалларын быһыытынан үгэстэрин тутуһалларыгар чэпчэки. Дьахтар кэргэнигэр бас бэринэр. Саҥа сиргэ кэргэнэ урут хайа диэки бастанан утуйар этэ да оннук утуйар. Ону уларытар кыахта, сатабыл да бара бары дьахталларга баар буолбатах. Эр дьоннор уонна дьахталлар үйэлэрин араастаһыылара итиннэ сытар буолуон сөп. Чинчийиҥ түмүгүн олус кэтэһэбин. Эн Ньургун Николаевыһыҥ, Дьокуускай. Ньургун Николаевич, гипотезаҥ кырдьык буолан таҕыста. Долбортон атын сиргэ олохсуйбут эр дьоннор хоту бастанар үгэстэрин кубулуппатахтар, оттон дьахталлар үүт-үкчү эппитин курдук хайдах түбэһэринэн бастаналлар эбит. Онон хоту диэки бастанан утуйар киһи доруобуйатыгар уонна уһун үйэлэниитигэр туох эрэ оруоллаах буоларын курдук тахсар. Эҕэрдэлиибин! Кистээбэккэ эттэххэ мин билигин да итини кыайан өйдөөбөппүн. Хайа да сиргэ оччо киһи урут-хойут хоту бастанан утуйан кэллэ ини, ол гынан баран долборго курдук уһун үйэлэммиттэр бааллара биллибэт. Коля, Долбор бөһүөлэгэ. Коля, эҕэрдэҥ иһин баһыыба ол гынан баран биир түбэлтэни гипотеза сөпкө быһаарыыта өссө да кини чахчы табыллыбытын дакаастаабат. Ол гынан баран ити гипотеза онуоха-маныаха диэри научнай төрүтэ да суоҕун иһин интэриэһинэй дии саныыбын. Материал хомунньуллан истэҕинэ научнай да өттө быһаарыллыах этэ. Гипотезаҕа олоҕураммын саҥа долбор олохтоохторун чаастатык араас ыарыылары ыарыыларга ыалдьыыларын үгэс кэһиллиитин содула буолуо диэн түмүккэ кэлээри гынабын. Дьоннор хоту диэки бастанан сат, сат сытыылара кинилэргэ хайа эрэ өттүнэн дьайар быһыылаах. Коля, өскөтүн эн саҥа долбортон кэлэр ыарыһахтаргар хоту бастанан утуйуҥ диэн врач быһыытынан рекомендация биэрдэххинэ хайдах буолуой? Ол кэнниттэн хоту арҕаа эбэтэр илин бастанан утуйар биир ыарыыга тэҥ ыараханнык ыалдьыбыт, урут доруобай саастыы дьону ыарыыларын кэтээн көрдөххүнэ, Хата практикан сотору бүтэн эрдэҕэ. Эн мунаарар боппуруоскар маннык эппиэттиэхпин баҕарабын. Долбордор курдук хара төрүөхтэриттэн өлүөхтэригэр диэри хоту эрэ бастаммыт аҕыйах буолуо. Былыр сахалар сайылыктара кыстыыр сирдэрэ туспа этэ. Онно куруук биир хайысханы тутуһаллара саарбах. Хайа уонна булчуттар, отчуттар, онтон да атыттар сотору-сотору көһөр дьон куруук хоту бастаналлара буолуо диир кытаанах. Элбэххэ туох суох суоҕа баарай. Баҕар, долбортон атын да сиргэ биир эмит киһи үйэтин тухары бэйэтэ да билбэккэ хоту бастаммыт да баар буолуон сөп. Уопсайынан, атын сиргэ олохтоох уһун үйэлээхтэрбит хайа диэки бастанан утуйалларын туһунан билиҥҥитэ биир да сибидиэнньэ суох. Дьэ итинник, Коля. Атын этэрим суох. Чагда кырдьаҕаска өссө төгүл бокулун. Эҕэрдэни кытта эн Ньургун Николаевиһы. Ньургун Николаевич, мин рекомендациябын ыарыһахтарым ороһуйа истэллэр. Былыргы хараҥа үгэстэри үтүктүү, бити билгэни итэҕэйии курдук көрөллөр. Биир ыарыһах өссө эдэр үөрэхтээх врач киһи буолан бараҥҥын түҥ кырдьаҕас чагда оҕонньор такайыытын истэҥҥин куһаҕаннык быһыыланаары гынаҕын. Сүбэлиибин, дьон куһаҕаннык саныа, онон аны итини тыллаһыма диэн өҥө былаастаан үөрэтэн турар. Манна эдэр дьон ортотугар долбордор үгэстэрин утары утарыы хайдах эрэ муода курдук буолбут диэххэ дуу, туох дуу. Атын сиргэ ити рекомендацияны биэрэр чэпчэки буолуох эбит дии санаатым. Бэйэм даҕаны сүбэм научнай төрүтэ суох буолан, ону сэргэ бэйэбэр улахан эрэлим суох буолан оччо ылыннарыылаахтык эппэппин, тыыммаппын быһыылаах, эрииргэ-мускулга түбэһиэх хараастыылаах да түгэннэри көрсүһүөх киһи хата өйүүн практикам бүтэр. Көрсүөххэ диэри Коля долбор сэлиэнньэтэ. Ити сурук кэнниттэн Коля нэдиэлэ кэриҥэ сынньанан аҕатынаан чагдалыын бултаан балыктаан баран үөрэҕэр Дьокуускайга көппүтэ. Дьүкээбил уоттаах түүн Ньургун Николаевич бу түүн олус куһаҕаннык утуйда. Хараҕын симтэ даҕаны араас дьону кытта мөккүһэн, айдаан бөҕө буолан сүрэҕэ битиргэччи тэбэн, көлөһүн буолан уһуктар. Эбэтэр ким эрэ кинини эккирэтэр ардыгар ыттар ытыраары гыналлар сороҕор эһэ сиэри хаайар. Ол иһин тэһийэ сатаан дьиэтэ тымныытыттан салыннар даҕаны туран таҥнан таһырдьа таҕыста. Түүн ырааппыт, үргэл тимир эрэ чугаһаабыт, куорат утуйа сытар. Арай онно-манна утуйан нуктаан, дьиппинийэн турар дьиэлэр сабыылаах түннүктэрин нөҥүө имик-симик уоттар умайаллар. Баҕар, саҥа айымньы суруллара, массыына айыллара буолуо, эбэтэр ийэ оҕотун аһатар эбитэ Ким ыалдьыбыта дуу, элбэххэ бары-барыта баар буолуон сөп. Уотун-күөһүн умуруорбут, сэрэммиттии тыаһа суох сырылаан суһал көмө массыыната ааста. Уулусса уҥуор-маҥаар ыттар үрэн ньаҕаһаллар. Ханна эрэ ыт улуйара иһиллэр, хайдах эрэ үкү-сакы Ньургун Николаевич тэһийбэхтии саннын хамсатта. Хаампахтаан иһэн хоту диэки үөһэ хайыспыта куорат үрдүнээҕи үүт туманныы курдат халлаан уотун төлөнө экраҥҥа көстөр өҥнөөх музыка курдук араас өҥүнэн дьирибиниин ирбинньиктэнэ оонньуур. Өскөтүн манна ити курдук умайар буоллаҕына хоту хайдахтаах эрэ буолан эрэр дии санаата Ньургун Николаевич. Халлаан уота эбэтэр дьүкээбил уота умайара киһини сөхтөрөр даҕаны, дьулатар даҕаны сүдү хартыына. Итини Ньургун Николаевич хоту сылдьан билбитэ. Онно халлаан уота улаханнык умайдаҕына сирдиин халлаанныын бииргэ сандааран эрэргэ төлөн тыаһа иһиллэргэ, сылааһа иэдэскэр биллэргэ дылы буолар. Халлаан уота умайар буоллаҕына, ол аата сиргэ магнитнай буурҕа түстэҕэ, сир магнитнай хонуута биллэрдик уларыйдаҕа. Ньургун Николаевич төбөтүгэр тоҕо эрэ итинник санаа көтөн түстэ. Оттон Чижевскэй туох диэн суруйда этэй? Магнитнай буурҕа түстэҕинэ ыарыы-сүтүү элбиир, химическэй реакциялар тэтимнэрэ уонна хайысхалара биллэрдик уларыйаллар, ыарыыны үөскэтэр микробтар ордук сүлүһүннэрэллэр, сүлүһүннүрэллэр диэн этэ дии магнитнай буурҕа, магнитнай хонуу. Сир магнитнай хонуута соҕуруу-хоту хайысхалаах, оттон долбор олохтоохторо хоту бастанан сыталлар. Бэйэ эрэ, хоту бастанан сыталлар дии, уһун үйэлэнии уонна хоту бастаныы. Туох сибээс баарый итиннэ? Киһи сууккаҕа аҕыс чаас утуйар, эбэтэр олоҕун үс гыммыт биирин утуйан аһарар. Ол аата утуйарыгар хайдах сытара туох эрэ оруоллаах буолуохтаах. Бырааскын дии Ньургун өйдөө эрэ, түүн уонна күнүс киһи организма биир тэҥ буолбатах, түүн эмп, дьаат күүскэ дьайар диэн үөрэттилэр этэ дии эйигин. Холобур, Строфантины сарсыарда ыалдьааччыга грамм аҥарын биэриэххэ сөп буоллаҕына, киэһэ грамм түөрт гыммыт биирэ ити ыарыһахтар оннооҕор ордук күүскэ дьайыан сөп. Ыараххар, ыарыһаххар. Түүн ол аата киһи ордук уйан. Сөп буоллаҕа, түүн киһи сынньанар, сүрэҕин тэбиитэ бытаарар, тыынара дириҥиир, этин-хаанын клеткалара чөллөрүгэр түһэллэр. Түүн киһи этэ-хаана ордук уйан. Кини сынньанарын туох да мэһэйдиэ суохтаах. Өскөтүн туох эмит дьайар буоллаҕына, күнүс буортута да суоҕун иһин түүн кутталлаах, сэрэхтээх буолуохтаах. Киһи илин эбэтэр арҕаа бастанан сыттаҕына, хоту эбэтэр соҕуруу бастанан сытарынааҕар элбэх этин хаанын магнитнай хонуу быһа охсон ааһар. Ньургун хараҕар магнит хоту уонна соҕуруу полюстан икки ардыларыгар туора сытар киһи көстөн кэллэ. Туора сытар киһини төбөтүн, моонньун, түөһүн, илиилэрин иһин атахтарын магнитнай хонуу линиялара үгүс ахсааннаах маҥан сап буоланнар быһыта охсуталаан ааспыттар. Ньургун Николаевич аны киһитин өйүгэр устатынан хоту бастаан сытыарда. Магнитнай хонуу билигин киһитин саннын кэтитин эрэ саҕа сиринэн быһа охсон ааста. Бээрэ, магнитнай хонуу киһиэхэ дьайар буоллаҕына, дьайар буоллаҕына, хонуу төһө элбэх сиринэн киһи этин-хаанын быһа охсон ааһар даҕаны, логика быһыытынан соччонон күүскэ дьайыахтаах буоллаҕа. Уоскуйуохха. Атахха, илиигэр, төбөҕөр уопсайынан киһи этигэр-хааныгар төһөлөөх тымыр баарый? Улахан, кыра хаан эргиирдэрэ, үгүс ахсааннаах синньигэс суон тымырдар, капиллярдар, хаан эргиирэ. Хаан уонна физиологическай суурадаһын. Электричествоны үчүгэйдик аһараллар, ол аата аһарааччылар, проводниктар, сүр улахан магнит. Магнит турар. Хаан, ол аата проводник эргийэр, оччоҕо магнитнай хонууну быһыта охсон ааһар, бай доҕоор, оттон генератор тахсан кэлэр эбит буолбат дуо? Киһи генератор. Үгүс ахсааннаах тымырдар бу генератор якоря киһи сүрэҕэ мүнүүтэҕэ хеттуончата тэбэр. Ол аата якорь хеттуонна эргийбитигэр тэҥнээх. Магнитнай хонууну сир магнита бэйэтэ солбуйар. Генератор ордук киһи сытар кэмигэр таһаарыылаахтык үлэлиэхтээх. Илин эбэтэр арҕаа бастанан магнитнай хонууну туора сыттахпына, элбэх магнитнай хонуу линията быһа охсон ааһарын быһыытынан, ити системаҕа күүстээх электрическэй туок үөскүөхтээх. Оттон хоту эбэтэр соҕуруу бастаннахпына төттөрү кыра электрическэй туок үөскүүр. Электричество биопотенциаллар. Киһи организмыгар үөскээбит ити электрическэй ток туох да суолтата суох сүппэтэ чуолкай. Күүстээх электричество буортулаах буолуон сөп, буортулаах буолуохтаах даҕаны. Оттон магнитнай буурҕа? Магнитнай буурҕа кэмигэр үөскээбит сир аннынааҕы электрическэй токтан телефон кабела уулуталаабыт түбэлтэлэрэ бааллар. Киһи организмыгар даҕаны күүстээх туогу уйбакка биологическай конденсатордар, мембраналар тэстиилэрэ эбэтэр короткай замыкание даҕаны буолуон сөбө суох үһү дуо? Хайа уонна киһи хас биирдии органын үлэтэ электрическэй потенциалларынан салаллар диэх диэтэххэ даҕаны омун буолбатах. Билигин мэйии, сүрэх курдук сүрүн уорганнар уонна араас былчыҥнар үлэлииллэригэр үөскүүр биотоктары киһи барыта билэр. Эбии үөскүүр электричество организм салайар биотоктарын бутуйуон, ордук намчытык аһарар, сибээстэһэр ханаалларын алдьатыан сөп. Ол куһаҕан, мин ыарыыга ылларарбар условия үөскүүр. Хоту бастан утуйдахпына мин күүстээх буортулаах туох үөскүүрүттэн биллэрдик көмүскэнэбин. Магнитнай хонуу линиялара мин эппин, мин тымырдарбын кыра сиринэн быһыта охсон ааһаллар. Ол аата мин ыалдьыбаппын. Ыалдьыбаппын уонна уһун үйэлэнэбин. Ньургун Николаевич тохтуу түстэ, сүрэҕэ күүскэ битиргэччи тэптэ, тымныы хойуу салгыны түөһүн муҥунан эҕирийбэхтээтэ. Долбор олохтоохторун уһун үйэ үйэлэниилэрин сүрүн биричиинэтэ итиннэ дуо? Ама кырдьык оннук буолуо дуо? Тоҕо кырдьан кырдьык буолуо суоҕай? Кырдьык, кырдьык, Эврика! Эмискэ ракетанан ыппыт курдук баар барыта сырдыы, сандаара түстэ, Ньургун Николаевич төбөтүн оройунан туох эрэ сирдьигинир чуһуурар тыас иһилиннэ. Үөһэ хантайан көрбүтэ илин өттө суптуур сымыыкка маарынныыр уот уот кутургу субуруппутунан сыыйыллан ааһан эрэр эбит. «Болид» диэн саҥа аллайда Ньургун Николаевич, онтон тохтуу түһэн баран «Болид» саҕа үрдүгэр тиийэн умуллубутун кэннэ кимиэхэ эрэ кэпсиир курдук саҥа таһааран эттэ: «Араай аһылынна». Кини болид түһүүтүн бу иккис көрүүтэ этэ. Былыр Кыра сылдьан эһэтэ оҕонньору кытта субуота күн оскуолатыттан дьиэтигэр баран иһэн эмиэ итинник уоту көрбүттээх. Эһэтэ оҕонньор онно тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу кирилиэс Кириэс охсунан сапсыммахтаабыта уонна үөрбүт куолаһынан «Сиэниэм, дьоллоох киһи буолууһугун, ити араай аһыл аһылларын көрүҥ, көрдүҥ» диэбитэ Ньургун Николаевич эһэтэ оҕонньор ол үөрэн мичээрдии туран мөссүөнүн, онтон сиэттэрэн долбор туһунан сэһэргии олорор Чагда оҕонньору өйдөөн кэллэ. Бу икки букатын тус-туспа бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаспат оҕонньоттор уопсай сэбэрэлэригэр ис дууһаларыгар даҕаны туох эрэ уруулуу баар курдук. Ол баҕар кинилэри үтүө санаалаах тугу кэпсииллэрин итэҕэйэллэрэ, көн көнөлөрө, судургулара эбитэ буолуо. Ньургун Николаевич Долбор туһунан Чагда кэпсээбит номоҕун былыргы кэнэн, хараҥа дьоннор хотугу сулус тоҕо хамсаабатын быһаарар быһаараары уонна онно таарыйа бэйэлэрин аҕаларын ууһун арбанаары айбыт сэһэннэрэ ини диэн улахаҥҥа уурбатахтыы сыһыанаспытыттан кыбыстан ылла. Биһиги үгэстэргэ ардыгар олус чэпчэкитик сыһыаннаабыт диэн сэмэлэнэ санаата Ньургун Николаевич. Биһиги үгэс номох туохха олоҕуран үөскээбитин билэ-көрө үөрэтэ сатаабаппыт. Ньургун Николаевич санаата көнньүөрэн ис-иһиттэн чэпчээн, олбуор иһигэр илиитин сиэбигэр уктан баран, түргэн-түргэнник төттөрү-таары хаамыталыы сырытта. Кини Чижевскай күн активноһа үрдүүр кэмигэр үөскүүр буортулаах Z диэн ааттаабыт сардаҥаларын тэйитэр экраннардаах балыыһа палааталарын тутар туһунан бырайыак оҥорбутун өйдөөн кэллэ. Күн активноһа үрдээбит кэмигэр киһиэхэ тыынар тыыннаахтарга барыларыгар даҕаны биллэр уларыйыылар тахсаллара дакаастанан турар буолан баран, билиҥҥэ диэри Z сардаҥалар булулла иликтэр. Учуонайдар кэнники кэмҥэ ити дьайыыны сир магнитнай хонууга уларыйыытын кытары сибээстиир буолан эрэллэр. Магнитнай хонуу тыынар тыыннаахха дьайыытын туһунан элбэх ахсааннаах научнай үлэлэр сурулуннулар. Ити проблемаҕа интэриэс сылтан сыл аайы улаатан иһэр, өскөтүн кырдьык Z сардаҥа буолбакка, сир магнитнай хонуута ити курдук күүскэ киһи тыынар тыыннаах организмыгар сабыдыаллыыр буоллаҕына, дии санаата Ньурган Николаевич, долбор олохтоохторо бэйэлэрэ да билбэккэ ханнык да экрана суох ити дьайыыны мүлүрүтэр ньыманы булбуттар эбит диэххэ сөп. Өссө ааһа баран эттэххэ, Чижевскай бырайыагынааҕар бары өттүнэн ордук судургу ньыманы. Киһи сир иҥэҕэ үөскээбитэ эбээт. Онон кини уордайбатах кэминээҕи магнитнай хонууга киһиэхэ уу, салгын дуу курдук наадалаах уонна туһалаах буолуохтаах. Магнитнай буурҕаттан сотору кэминэн дьону барытын көмүскүүр сорук туруон сөп. Онно дьиэлэрин экраннаан тутардааҕар утуйар ороннору хоту-соҕуруу хайысхалаан туруорарга табыгастаах бырайыактаах дьиэлэри тутар быдан барыстааҕа чуолкай. Күн активноһа уларыйыыта ордук күүскэ ортотунан 11 сыл буола-буола хатыланар. 11 сыл. 10 сыл. Буомнар. Били Түргэн оҕонньор кэпсиир буомнара итини кытары сибээстэрэ суоҕа буолуо дуо? Ньургун Николаевич төбөтүгэр бииртэн биир санаалар, бииртэн биир идеялар туох да бокуойа суох солбуһан истилэр. Өй үлэтигэр магнитнай хонуу хайдах дьайарый диэн вопрос бэриннэ. Итинтэн сылтаан бу бүгүн мин төбөбөр киирбит идеялар магнитнай хонууну, магнитнай буурҕаны кытары сибээстээхтэрэ буолуо дуо? Биллиилээх учуонайдар бэйэлэрин ахтыыларыгар саҥа хорсун идеялар этиҥнээх ардах кэнниттэн ордук чаастатык уонна ыраастык киирэллэр диэн суруйбуттарын хаста да түбэһэн аахпыттаахпын. Сорох учуонайдар уонна суруйааччылар кофе иһэн айар эрчимнэрин күөртүүллэр эбит. Магнитнай бурҕа дьайыытыттан эккэ хааҥҥа барар процесстар күүһүрэллэр. Ол аата мэйии да үлэтэ эмиэ тэтимирэйиэхтээх. Чаҕылҕаныҥ эмиэ электричество, эмиэ магнитнай хонуулаах. Онон сир магнитнай хонуутун уларыйыыта уонна этиҥнээх ардах чуолкайа этиҥ чаҕылхан киһиэхэ биирдик дьайыахтарын сөп. Ньургун Николаевич биирдэ өйдөөбүтэ дэлби титириэр диэри тоҥмут, тугу гыныахха диэбиттии дьиэтин одуулаһан турбахтаата, онтон тиэргэнин эргиччи көрдө, хараҕа бэрт аҕыйах мутуктаах хардаҕас туора-маары быраҕылла сытар сиригэр мас мастыырыгар тиийэн иҥиннэ, оттунар маһа бүтэрэ эмиэ чугаһаабыт. Дорообо, Ньургун Николаевич, арааһа олус эрдэлээтим дуу? Эмискэ киһи саҥата кэннигэр доргуйа түстэ. Эргиллэн көрбүтэ Николай Байанаайап кэлэн, мичээрдээн, тииһэ килэйэн харахтара сүтэ сыһа турар эбит. Балыыһаттан дьуһуурустабалаан иһэбин. Үлэҕэр барыаҥ иннинэ баттаайабын диэн кэлбитим. Оо, Коля, Николай, дорообо, дорообо. Эрдэ кэлбитиҥ өссө ордук үчүгэй. Олус интэриэһинэй идеялар бааллар. Кэпсэтиэхпит, сүбэлэһиэхпит, мөккүһүөхпүт. Итии чэй иһиэхпит. Тоҕо тураҕын чэ, киирдибит, киирдибит. Ньургун Николаевич үөрэнээччитэ, кинини өйдүүр киһи, тургутуһан кэпсэтэр киһи кэлбититтэн үөрэн, күө-дьаа буолла. Түүллэр. Геронтология уонна гериатрия диэн Ньургун Николаевич салайар студеннар научнай куруһуоктарын чилиэннэрэ салайааччылара оҥорбут дакылаатын кэнниттэн хоту, соҕуруу уонна илин-арҕаа бастанан сытыы киһи утуйарыгар туох түүлү түһүүрүгэр хайдах сабыдыаллыырын үөрэтиигэ киирдилэр. Коля Байанаев салалтатынан аналлаах былаан оҥостунан икки бөлөххө хайдан алталыы буолан үстүү түүн солбуһа хоту эбэтэр илин бастанан утуйар буоллулар. Төһө түргэнник уонна кытаанахтык утуйалларын түүн хаста уһукталларын, туох түүлү түһүүллэрин, сарсыарда ууларын төһө ханан туралларын, температураларын дневник оҥостон бэлиэтэнэр идэлэннилэр. Нэдиэлэ буолан баран куруһуок мунньаҕар туох түмүк ылыллыбытын дьүүллэһии буолла. Ньургун Николаевич ити күн бокуой булан кэпсэ кэлбэккэ студеннар бэйэлэрэ эрэ мунньахтаатылар. Николай Баянаев оҕолор түүллэрин анализтаата. Ол түмүгэр хоту бастанан утуйуу киһиэхэ үчүгэйдик сабыдыаллыыр быһыылаах диэн сабаҕалааһын түмүгү оҥордо. Ол гынан баран, диэтэ кини, ити сабаҕалааһын барыллаан эрэ оҥоһулунна. Онон уопуту салгыы ыытыахха наада уонна статистическай өттүнэн ааҕан-суоттаан көрүөххэ диэн түмүктээтэ. Коля, эн миҥин бырастыы гын, Нарьяна Толбонова куруһуок биир активнай чилиэнэ туран кэллэ. Бары билэрбит курдук бу уопуту биһиги Ньургун Николаевичка пока биллэрбэккэ эрэ бэйэбит оҥоробут, онон методическай өттүнэн сыыһалаах-халтылаах да буолуон сөп. Мин санаабар уопуту туох сыаллааҕын билэр дьоннор биһиги бэйэбит эксперимеҥҥэ кыттарбыт чуолкай, түмүгү биэриэ да суоҕун син. Эксперимеҥҥэ биһиги туох сыаллаах уопут оҥорорбутун билбэт дьоннору, билбэт дьоннору, чуолаан атын факультекка үөрэнэр табаарыстарбытын кытыннарыахха. Мин санаабар Нарьяна сөпкө этэр. Ньургун Николаевич тан уопуту кистии сатыыр наадата суох, сыыһа-халты оҥоһуллубут эксперимент түмүгүн көрдөрөммүт, кинини үөрдүөхпүтүнээҕэр хомотуохпутун сөп. Коля бүгүҥҥү күнү ааспакка эрэ Ньургун Николаевиһы булан кэпсэтэн методическай консультация ыларыҥ наада. Эксперимены оҥорор наадалааҕа саарбахтаммат. Сергей Васильев диэн нуучча уола сааскы халлаан курдук ыраас күөх харахтарынан Нарыйаана диэки сылаас-сылаастык көрүтэлээн кэбистэ. Ити сарсыарда Ньургун Николаевич ыалыгар Бүөтүккэҕэ сылдьыбыта. Бэргээбитим хас да хонно, онон ханан да бар, ханна да барбакка дьиэбэр сыттаҕым бу, Бүөтүккэ Чороонов киирбитигэр үөрэ сэргии түстэ. Кини сүрэҕэ да мөлтөх, хаанын да баттааһына үрдүк, онон ыалдьыбатах күнэ ахсааннаах курдук. Хайа эдэр киһи эн сэһэниҥ. Ону-маны кэпсэппэхтээн иһэн Ньургун Николаевич киһититтэн эмискэ ыйытта: «Доҕоор, хайа диэки бастанан утуйаҕыный?» Өйдөөбөтүм ээ, бэйэ ол ону тоҕо ыйыттаххыный? Чорооноп дьиэ иһин эргим-ургум көрбөхтөөтө. Эн арҕаа бастанан утуйар эбиккин. Аны мантан инньэ хоту бастанар буол. Быраас быһыытынан сүбэлиибин. Ньургун Николаевич итинтэн ордук тугу да быһаара барбата. Миэхэ урут биир да быраас хоту бастанар буол диэн сүбэлии илигэ. Ол орон уларытылыыта диэн уустуктаах буолуо дуо, туһалыыра эрэ буоллар. Киэһэ оҕолор кэллэхтэринэ бэйэ уларыттаран көрүөм. Ити кэнниттэн үс дуу, түөрт дуу хонон баран Бүөтүккэ, Чороонопко киирэн кэллэ хайдах эрэ сирэйэ-хараҕа сырдаабыкка дылы буолбут. Ол бу улахан суолтата суоҕу сэргэ эмэхтээн баран оҕонньор ыарыытын туһунан кэпсээтэ. Түбэлтэтэ эбитэ дуу, оннубун уларытан бараммын олус диэн бэркэ утуйар буоллум. Сүрэҕим да аматыйарга дылы гынна. Ол эрээри түүлүм куһаҕын, наар былыр үйэҕэ өлөн хаалбыт дьоннору кытары сылдьабын. Өлөөрү гыннаҕым дуу. Оҕонньор билигин да олорбохтуур буолуохтаахын хата халлаан былыттараары гыннаҕа, түүл киһи ааспыт олоҕун эрэ кытта сибээстээҕин инникини төлкөлөөбөтүн эн миигиннээҕэр ордук билэр буолуохтааххын. Чорооноп ыарыһахха быраас тыла эмп курдук суолталааҕын ыарыһах быраастан үтүөрэригэр эрэнэр тирэх тыллары көрдүүрүн дьону эмтиир буолуоҕуттан кытаанахтык өйдөөбүтэ. Бүөтүккэ кини ити тылларыттан санааҕа көтө санаата көтөҕүллүбүтүн оҕонньор сирэйиттэн-хараҕыттан Ньургун Николаевич тута сэрэйбитэ. Хайдах утуйаргын, туох туһунан түһүүргүн ити курдук киирэн миэхэ кэпсиир буол, ол миэхэ үлэбэр туһалаах буолуон сөп. Дорооболорун туох сэһэннэннигэй диэбитинэн хатан тымныы туманын бургучутан Коля Байанаайап көтөн түстэ. Халлаан хотугу дьэ иэдэйбит Дьокуускай барахсан төһөтүн да иһин тымныы дойду. Эн тукаам хоту дойду оҕото этиҥ дии бадаҕа, ол эһиги дойдугутугар ордук тымныы буолбатаҕа эбитэ буолуо дуо? Бүөтүккэ хоту Дьокуускайдааҕар сылаас буолуо диэн итэҕэйбэт. Тымныытынан тымныы ордук тыалырдаҕына, ол гынан баран манна курдук тумана суох уонна тымныйдаҕына да оччо уһаабат. Ыт көлөлөөх буоллаххыт, оҕонньор Коля хаатыҥкалаах атаҕын одуулаһар. Хаатыҥкабын көрө-көрөлөр бука бары инньэ дииллэр. Коля күлэр. Мин таба таҥаһыгар хал буолан хаалбыппын, онон миэхэ хаатыҥка ордук курдук. Барахсан үчүгэй таҥас. Коля Чороонопко араастаан бастанан утуйууга эксперимент оҥороору гыналларын кэпсээтэ уонна онно уопут схематын, методикатын былаанын көрөн чочуйсарыгар көрдөстө. Уопуту кистээн оҥорон баран түмүгү эрэ көрдөрөрдүү Ньургун Николаевичка сюрприз бэлэмнээбиттэрин, ол сатамматаҕын туһунан Коля биллэн турар, тугу да кэпсээбэтэ. Олус үчүгэй, Коля, олус үчүгэй, Ньургун Николаевич үөрдэҕинэ, долгуйдаҕына буоларын курдук өһөс хара баттаҕын өрүтэ анньыммахтаата, туран дьаарбайталаан ылла. Мин итинник уопуту оҥорор туһунан санаам да суоҕа. Бөлөххө алталыы киһини ылбыккыт уонна эһиги туох сыаллаах уопут оҥороргутун билбэт дьону көмөлөһүннэрэргит саамай сөп. Уонча хонугунан дневниктэргитин миэхэ көрдөрөөрүҥ, маладьыастар дьэ кытаатыҥ. Кини Коляҕа эксперимеҥҥэ кыттар оҕолор режими тутуһаллара наадалааҕын тоһоҕолоон бэлиэтээтэ, бөлөхтөргө уол, кыыс ахсаана тэҥ буолуохтааҕын, саастыы дьоннор кыттыахтаахтарын туһунан эттэ, онтон да атын сүбэлэри биэрдэ, дневник форматын оҥоруста. Ньургун Николаевич Бүөтүккэ оҕонньору хоту бастатан сытыарбытыгар үчүгэйдик утуйар буолбутун ити билигин киирэн кэпсээбитин, оттон бэйэтэ эмиэ хоту эбэтэр илин бастаныталаан тугу түһээбитин бэйэтин туругун сурунардыы бэлэмнии сылдьарын өссө остуолун дьааһыгар дневник диэн таһыгар суруллубут суруктаах халыҥ уопсай тэтэрээт бэлэмнэммитин хайатын да кэпсээбэтэ. Коля Байанаайап бүгүн куруһуок оҕолорун дневниктэрин хомуйталаан Чороонопко аҕалан туттарда. Чорооноп дьиэтигэр кэлэн таҥаһын сиирэ-халты сыгынньахтанаат тэтэрээттэр үрдүлэригэр түстэ. Бастаан дневниктэри түргэн-түргэнник арыйбахтаан, үрдүнэн көрөн элэгэлдьиппэхтээтэ, онтон кини кэтэспитин курдук буолбутуттан уоскуйа быһыытыйан хас биирдии дневнигин алыччы олорон сиһилии үөрэтэрдии харандаас кумааҕы ылынан бэлиэтинэ-бэлиэтинэ аахта. Ньургун Николаевич дневниктэр матырыйаалларын ырытан көрбүтэ, хоту бастаммыт оҕолор 90 бырыһыаннара кытаанахтык утуйан, ууларын ханан үчүгэйдик сынньанан тураллар эбит. Түүллэри барыта кэриэтэ сүнньүнэн оҕо саастаары саастааҕы кэмнэрин, өрдөөҕүтэ ааспыт бириэмэни кытары сибээстээхтэр. Икки оҕо икки түүн тугу да түһээбэтэхтэр, чуолкайа тугу түһээбиттэрин умнубуттар. Илин бастаммыттар төттөрүтүн чэпчэкитик, сэргэхтик утуйалларын туһунан суруйаллар. Кинилэр элбэхтик түһүүллэр, түүн устата хаста да уһукталлар эбит. Ньургун Николаевы бу оҕолор бары кэриэтэ бэрт соторутааҕыта кэми күннээҕи олоҕу табаарыстарын үксүгэр мөккүһүүлээх, сүүрүүлээх-көтүүлээх түүллэри түһүүллэрэ интэриэһиргэттэ. Илин диэки бастана утуйбут оҕолортон икки оҕо биирдии түүн баттаппыттар. Тамара диэн кыыс түннүк курдук түннүк курдат хайа эрэ киһи радиоактивнай вещество сардаҥатынан тыктарбытыттан куттанан, оттон Владик диэн эдэр киһи күүстээх магнитка ыга тартаран, Ньургун Николаевич сонньуйан ылла, билиҥҥи оҕолорун баттаталлара да муокас. Чорооноп бэйэтин түүлүн сүрүн тосхоло син бу оҕолор түүллэригэр маарынныыр курдук. Кини түүллэрин суруммутун өссө хаттаан ааҕан көрүөх санаата киирдэ. Остуол дьааһыгытынан дневник диэн суруктаах халыҥ уопсай тэтэрээтин таһааран хоту уонна илин бастаныталаан сытан түһээбит түүллэрин суруйбутун ааҕан барда. Тохсунньу 9 күнэ киэһэ уон аҥаар мүнүүтэ 11 чаас 30 мүнүүтэ хоту бастанан сыттым. Түүнүн олус кытаанахтык утуйдум, түһээн оҕус сиэтэ сылдьабын, куруҥ күөлүгэр ыаҕайалаах диэн күрүөҕэ от кэбиһэбит дии саныыбын. Балбаара үгэһинэн от тиэйэр, огдуос харбыыр, тугу эрэ олус көрүдьүөһү кэпсииллэр, ону ис хоһоонун өйдөөбөтүм, дэлби күлэбит. Аҕам икки харатын ньыппарынан баран от кыдамалыыр, Баһылай оҕонньор бугул сүгэн баран хааман лэппэрдэтэлиир. Куйаас да куйаас, күлүмэн бөҕө, бырааппынаан күлүмэн иһин хаппыт синньигэс отунан тэһитэ анньан, кынат оҥорон самолет гынан көтүтэбит. Лыахтары сырсабыт, эмиэ да сөтүүлүүр курдукпут, итинтэн атын түүлү быһыыта түһээбэтим, түүн уһуктубатым. Тохсунньу 10 күнэ киэһэ 11 чаас 30 мүнүүтэ хоту бастанабын. Сытаат утуйдум, түһэн көрө, төрөөбүт алааспар Билиилээххэ сылдьабын. Эдьиийбинээн күтэрдиибит. Эдьиийим элбэх баайы чыыркааны өлөрбүт күтэрдэрбитин уонна миигин сүгэр, ыарахан буолуо мин бэйэм барыым диибин, ону ыыппат, уулаах охтуоҥ диир. Ытым тыҥырах тылын былас быһа таһааран баран тула сүүрэр-көтөр, эккэлиир, сирэйбититтэн салаамахтаан ылар, өйдөөх саһархай харахтарынан мин диэки көрөр. Балтым иитэр куһум оҕотун моонньуттан муомахтыы бобо тутан баран тэриэлкэлээх ууга тоҥхоҥнотор. Чуу-чуу, аһаа, иннэ суох иннэ диэн сэһэннээх. Оччугуй күөлгэ тыыланан үөскэ киирэбин, тоҕойуом, сэрэн, үөскэ кииримэ, ууга түһүөм, ийэм сыыр үрдүгэр туран хаһыытыыр. Кубалаах диэн сиртэн эдьиийим тиэтэйэн хааман, хаамыы-сиимии бөҕө буолан иһэрин көрөбүн уонна хаһыытаа, хаһыытыы утары сүүрэбин. Түүн биирдэ уһукта сырыттым. Тохсунньу 11 күнэ киэһэ 11 чаас 30 мүнүүтэ хоту бастанным. Сытаат сотору утуйдум, түһээн табаарыспынаан Ньукуулуун самолет көтүтэбит, самолеппут модела аҥар атаҕа суох, илииттэн көтүтүөххэ диир табаарыһым. Чыычаахаптаах самолеттарынааҕар биһиэнэ ордуктук көтүөхтээх. Киһим самолетун тутан баран сүүрэр уонна ыһыктан кэбиһэр онтуката самолета салгыҥҥа көтөн үөһэ тахсан бара турар. Урут көппөтөҕө ээ диэн мунаахсыйа сатыыбын. Ол эрэн үөрүү баһаам. Айыы нохоо, хоһоонно суруйуохха диир табаарыһым. Мин хайаан да поэт буолуоҕум. Поэттар суруйан истэхтэрин ахсын хоһоон темата сотору бүтэрэ буолуо. Эмискэ баар буола түспүт баттаах аба кыыс долгуйар. Хоһоон суруйа тааска бардыбыт диир. Зина, таарыйа уруок ааҕыахпыт. Физикаҕа уонна математикаҕа дьоҕурдааҕым иһин дьоҕурдааҕын иһин уонна эмиэ туохтан эрэ сылтаан Дэви диэн хос ааттаммыт табаарыспыныын физика кабинетыгар тугу эрэ оҥоробут, рентген сардаҥатынан умайбыт динамик катушкатын көрөбүт, сардаҥаттан харыстаан диэн Дэви алюминиевай көстүрүүлээх аппаҕын биэрэр. Мин киниэхэ халаат кэтэрдэбин, атомщиктарбыт дэһэбит уонна дьоллоохтук күлэбит. Түүн биирдэ уһукта сырыттым. Тохсунньу 12 күнэ киэһэ 11 чаас 30 мүнүүтэ. Илин диэки бастанным, уум өр кэлэн биэрбэтэ. Чагда оҕонньор Хотуттан атын сир диэки бастаннаххытына уум кэлээччитэ суох уонна куһаҕаннык утуйааччыбын диирин санаан кэллим. Дэлби эргийдим, урбайдым, быһыыта 12 чаас лаппа ааспытын кэннэ утуйдум. Түүллэрим быстахтар, монографияҥ умайда, былаантан уһулуннулар диир табаарыһым Уйбаан. Сирэйэ-хараҕа салбаҕыр Быт улаханнык аймаммыт көрүҥнээх. Чэ, уһуллуннар хас да глава билиҥҥэ диэри сурулла илик, хата мин холкубун өссө чэпчээбит курдукпун. Бу заговор кимнээх тэрийбиттэрин мин билэбин, мин билэбин, билэбин, Дьирибинэ Сиидэрэбинэ кыланар, кыланар саҥата өй дуораана буолан хатылана-хатылана ыраах эҥсиллэр. Букатын королева курдук сананар эбит дии, заговор буолан испэр күлэ саныыбын. Ол эрээрин Ол эрэн хайдах эрэ ити дьахтары аһыныах санаам кэлэр. Биһиги диэн кыра дьоннор буоллахпыт дии, Тулааһынап куомуннаһар курдук хараҕынан имнэнэр. Итиниэхэ маарынныыр барыта этиһии, охсуһуу аҥардаах бэрт элбэх быстах-остох түүллэри түһээтим. Түүн устата биэстэ, алтата уһукта сырыттым, ыалдьаары гыннаҕым дуу диэбитим, өлүөр үчүгэй курдукпун. Тохсунньу 13 күнэ киэһэ 1 чаас 30 мүнүүтэ эмиэ илин бастанным. Балачча сыппахтаан бараммын быһыыта 12 чаас саҕана утуйдум. Элбэх түүлү түһээтим. Хайда биир чаас, 11 чаас диэн буолла. 11 чаас 30 мүнүүтэ. Театрга сылдьабын дии саныыбын, Гоголев Өлүөнэтин сарсыардатын көрөр курдукпут. Нүһэр Дарханы Петров оонньуур быһыылаах үүт-үкчүтэ буолан дии саныыбын. Онтон Нүһэр Дархан уолун Киис Бэргэн оҕунан ытыах курдук буолан иһэн эмискэ эргиллээт, оҕун туһаайбытынан сыанаттан түһэн чопчу миэхэ хааман кэлэр. Мин Нүһэр Дархан буолбатахпын, мин долборбун диир. Эн атын уус киһитинэҕин, Чагда оҕонньор тоҕо эйиэхэ мин кистэлэҥмин кэпсээтэ, этэ тарт. Мин туох диэхпин булбаппын, куттанан уҥуох-уҥуохтарым халыр босхо бараллар, кини ону букатын итэҕэйбэт, эмискэ Чагда оҕонньор баар буола түһэр. Долбор байааттаҥнаат, охтон түһэр, айаҕыттан күөх төлөн умайар уһуктабын. Уҥа диэки эргиллэн баран салгыы утуйан киирэн барабын. Николай Байанаев дакылаат оҥорор, туох туһунанын оччо өйдөөбөппүн, онтон Киһим студеннары стройдатан баран икки бөлөххө хайытар. Бастакы бөлөххө эһиги хоту бастаныҥ, иккискэ эһиги илин бастанан утуйуҥ, хайаҕыт уһун үйэлэнэрин быһаарыахпыт диир. Коля киһиэхэ уопут оҥорор сатаммат диибин да саҥам испиттэн тахсыбат курдук. Бу дьонтон хайалара баҕарар эн биһиги этиибититтэн тутулуга суох хоту дуу, илин дуу бастанан утуйуох этэ. Онон мин дьаһалым киһиэхэ уопут оҥоруу быһыытынан сыаналаныан сатаммат. Эн бэйэҥ эмиэ инньэ диэбитиҥ диир Коля уонна күлэр. Таайым Гоша кэлбит, улахан да улахан элбэх, уһун лабаалардаах тайах муоһун туттарар, бу эйиэхэ кэһииҥ диир. Үтүө да киһи буоллаҕыҥ, тугунан эмит саата биирдэ эйигин үөрпүт киһи дии саныыбын. Кини миэхэ оҥорбут көмөтүн, өҥөтүн эргитэ санаан уйадыйан хараҕым уута тахсар. Тохсунньу 14 күнэ, 11 чаас 30 мүнүүтэ. Илин бастанным, сытан бараммын балачча өр бириэмэ утуйбатым, эмиэ элбэх түүлү түһээтим, хаста да уһукта сырыттым. Лабораторияҕа үлэлии сылдьар курдукпун, ханнык эрэ уопуту оҥорбутум табыллан үөрэбин-көтөбүн, маладьыас, диир Лена, мин киниттэн балыс үһүбүн дуо, тоҕо миигин хайгыырый, испэр кыратык өһүргэнэ саныыбын да буоллар үөрэбин, тоҕо үчүгэйэй, Лена лентаҕа суруллубут запиһы көрө-көрө мичээрдээн чөмчүүк таас тиистэрэ кэчигэрэһэллэр. Биһигини кытта эбиэттэһэ барыс доҕотторум Шуралаах Ваня дьиэлэригэр ыҥыраллар. Доҕотторум дьоллоох сирэйдэрин көрөммүн үөрэбин, мичээрдиибин. Поликлиникаҕа приемҥа олоробун. Ыалдьааччылары көрө-көрө рецепт суруйтуубун, сорохторго хоту бастанан утуй диэн сүбэ биэриэхпин баҕара-баҕара туттунабын. Онтон ыалым Бүөтүккэ киирэр. Илин бастанар ордук эбит, эн да буолларгын алҕаһаабыккын. Оҕонньор хомойбут көрүҥнээх. Суох, хоту бастан. Оҕонньор доруобай буолуон олус баҕарабын. Долбор олор олохтоохтору хоту бастаналлар, онно ол иһин дьоннор сүүһүнэн сыл олороллор. Суох, мин илин бастаныаҕым, Бүөтүккэ эппитин кубулуппат уонна тахсан барар. Даа, дьэ, дьыала итинник, диэтэ Ньургун Николаевич дневнигин бэйэтиттэн тэйиччи анньан баран. Хоту бастаннахха киһи мэйиитэ ордук үөһээҥҥи араҥалара ордук толорутук сынньанар буоланнар мэйии алын араҥаларыгар сытар умнуллан эрэр оҕо эдэр саас хартыыналара түүлгэ киирэр буоллахтара. Бүөтүккэ оҕонньор ол иһин хоту бастанан утуйар буолуоҕуттан былыргытын былыргытын түһүүр буолан эдэр сааһын аргыстарын өлбүт дьоннору кытта түһээн бииргэ сылдьара чаастатыйдаҕа. Оҕонньорго итини олохтоохтук быһааран биэрэн уоскутуллууһук. Илин бастанан сыттахха мэйии үрүт араҥалара сынньаммакка күннээҕи түбүккүн өрө таҥнары үлтү хатайдаан түҥ-таҥ монтажтаммыт түүл оҥорор буоллахтара. Сорох дьон сир уларыйан бөөлүүн букатын аанньа утуйбатым диэн суҥхарааччылар. Ити урут хоту бастана сылдьан саҥа сиргэ кэлэн илин эбэтэр арҕаа бастанан утуйалларыттан буолуо дуо? Киһи куруук илин эбэтэр арҕаа бастана сыттаҕына өрүү чэпчэкитик утуйара дуу, эбэтэр син үөрэнэн магнитнай буурҕа түспэтэх кэмигэр син нус-хас утуйар эбитэ дуу. Оттон соҕуруу бастана сыттахха хайдаҕый? Боппуруос элбэх. Били табаарыһа Кирилл Кириллэ этэринии мөлүйүөн. Ол да буоллар бу биһиги студеннардыын ыыппыт эксперимеммит долбор олохтоохторуттан уһун үйэлэниилэрин сүрүн биричиинэтинэн кинилэр хоту диэки бастанан утуйуулара буолар диэн сабаҕалааһыммытынан дакаастааһыҥҥа биир суол туоһу кэрэһит буолар. Биллэн турар, уопут итинэн эрэ муҥурданыа суохтаах, өссө төгүл хаста да хатылаан уопуттарда оҥортуохха наада. Ордук күн активнай уонна активнаһа төттөрүтүн намтаабыт кэмнэригэр итинник эксперименнэри ыытыы интэриэһинэй түмүктэри биэриэн сөп. Ол аата үлэни космофизика уонна аэрономия институтун кытары кыттыһан ыытыахха наада. Ньургун Николаевич туран оргууй туттары төттөрү-таары хаамта, түөһүн иһигэр туох эрэ сып-сылаас сүүрээнэ халыйан киирдэ. Кини ис-иһиттэн хайдах эрэ ыллыан-туойуон, туох эрэ үчүгэйи оҥоруон, кими эмит кытта ити үөрүүтүн үллэстиэн баҕаран кэллэ. Алданаҕа барыахха дуу, Ньургун Николаевич тохтуу түстэ. Ньургун сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан таптаабыта. Ол кыыс оскуола кырасаабыссатынан ааҕыллара. Олус сытыы ааттаах ырыаһыт, үҥкүүһүт, уус тыллаах этэ, өссө хоһоон суруйара. Олус элбэҕи ааҕара. Үгүс уол эккирэтэрэ да кини Ньургуну ордорор курдуга. Киниттэн сылтаан Ньургун хоһоон суруйар буолбута. Пушкин, Лермонтов, Блок, таптал туһунан хоһооннорун үксүн нойосуус билбитэ. Кыыс ааҕар кинигэлэрин бултаһан ааҕар, онон кинилэр элбэҕи интэриэһинэйдик кэпсэтэллэрэ, бииргэ хоһоон суруйаллара. Ол гынан баран кыбыстан уол тапталын билиммэтэҕэ. Билиммитэ буоллар хайдах буолуо эбитэ буолла? Ньургун кыыһын киниттэн биир кылааһынан үрдүкү үөрэнэр уол былдьаабыта. Ол үрдүк көнө уҥуохтаах, күөх харахтаах ыраас сэбэрэлээх сиэнчэр уол этэ. Олус күүстээҕэ, үчүгэйдик байааҥҥа оонньуура. Ньургун бэйэтин тэҥэ суоҕунан ааҕыммыта уонна сүрэҕэ ытыы-ытыы туораан биэрбитэ. Кыыс хоһоон суруйа барыахха диэтэҕинэ аккаастаан кэбиһэрэ, биир да тылын сүгүн истибэт буолбута. Аҕыс кылааһы бүтэрэн баран кыыс атын сиргэ дьонун кытта үөрэнэ барбыта. Барыан иннинээҕи күн көрсө түһээт, «Эх, Ньургун, дурачок, ты дурачок» диэн сүүрэн элэстэнэ турбута. Тоҕо инньэ диэбитиҥ буолуой? Ньургун Николаевич эйигин ымыы оҥостон өр да өр соҕотоҕун сырытта. Кыыс барыта эйиэхэ тугунан эрэ тиийбэт курдук, тугунан эрэ итэҕэс курдук кини санаата санаатыгар. Ньургун ол гынан баран кыыска хоргуппатаҕа. Кини тапталара сырдык этэ, оҕо сааһа ити тапталтан умнуллубат кустук өҥнөөх саһарҕанан умайбыта. Итинтэн кини кыыска махтана саныыра. Махтанабын эйиэхэ кылгастык да буоллар, чаҕылхайдык олохпор эн сандааран ааспыккар. Онтон дьэ бу кини олоҕун суола Алдана Ивановнаны кытта алтыста. Алдана Ивановна университекка үлэлиирэ, кинилэр бастаан медицинскэй факультекка Ньургун Николаевич куруһуок ыыта сырыттаҕына көрсүбүттэрэ. Алдана Ивановнаны көрөөт Ньургун Николаевич сүрэҕэр ыттарбыта. Кыыс да сөбүлүүр быһыылааҕа факультекка чаастатык сылдьарга сылтах булары бэркэ көрдөһөн геронтология уонна гериатрия боппуруоһугар студеннарга аналлаах курсу ааҕар буолбута. Эмиэ көрдөһөн лекциятын бүтэһик чааһынан туруттарбыта. Куруһуок буолуо биир хонук иннинэ хайаан да улахан биллэриини ыйаттарара санаатыгар Алдана Николай Ивановнаны көрөн ити бириэмэҕэ баар буоллун диэн кырдьык кыыс үксүн кэриэтэ Ньургун Николаевич факультекка кэллэҕинэ кэллэҕин ахсын баар буолара. Кинилэр бастаан симиктик, онтон улам-улам эрэллээхтик кэпсэтиһэр, күүтүһэр буолбуттара. Киинэҕэ, тыйаатырга сылдьаллара Алдананы кытта сибээстээх туох барыта Ньургун Николаевичка кэрэ буолан, ураты суолталанан көстөрө. Кини сылдьар автобуһунан уулуссаҕа көрдөҕүнэ сүрэҕэ мөҕүл гынаат, түргэн-түргэнник тэбэрэ. Ардыгар наадата суох буоллар ити автобуска олорон хас да тохтобулу айанныыра. Бу манна Алдаана биирдэ эмит олорбута буолуо дии санаатаҕына сидиэнийэттэн сылаас биллэргэ дылыта. Автобус иһигэр киирэн баран Ньургун Николаевич дириҥ-дириҥник тыынара санаатыгар Алдаана тыыммыт салгына манна баар курдуга. Кэлин кинилэр сыһыаннара хайдах эрэ уустугуруох курдук буолла. Итинтэн сылтаан Ньургун Николаевич кинилэр бүтэһик көрсүһүүлэрин санаан кэллэ. Кини Алдана Ивановнаны лекциятын кэнниттэн көрсүбүтэ. Дорообо, Алдана Ивановна, Ньургун Николаевич мичээрдии-мичээрдии илиитин ууммута. Кини кыыс хараҕын утары көрбүтэ, ити харахтара урукку күннэргэ буоларын курдук сырдык кыымна умайбат этилэр, чуҥкуктара кинини атыҥыраабыттыы көрөллөрө. Эн хайдах эрэ уларыйан хаалбыккын, кыратык кэпсэтэ түһүөхпүтүн аҕыйах мүнүүтэ көстүө дуо? Бириэмэни туох сиэҕэй, Алдана мичээрдээбит. Ол гынан баран ити мичээр бэлиэ таптыыр киһи сүрэҕэр сөҥөрөн илдьэ сылдьар бэлэх курдук өйдүүр мичээрэ буолбатах этэ. Эн биһиги сыһыаммыт бу күнтэн ыла чуолкай буолуон баҕарабын, Ньургун Николаевич Алдана Ивановнаны утары олорон эмиэ кини хараҕын одууласпыта. Кини бу умсугуйар, таптыыр дириҥ далай харахтарыгар сылаас кыымы ханнык эмит эрэли үөскэтэр бэлиэни көрдөөбүтэ да булбатаҕа. Мин санаабар, мантан ордук чуолкай буолуон сатаммат, кыыс кэпсэтэр баҕата суоҕа таһыттан көстөрө. Кини урут Ньургун Николаевы көрдөҕүнэ күлүм аллайа түһэрэ, кыратык кыбыстан иэдэһэ сайыҥҥы куйаас буолуох күн тахсан эрэ сардаҥата саҕахха кыыһыраныы тэтэрэн кэлэрэ. Хаһаайка киһи быһыытынан Ньургун Николаевич медфакка ыалдьыт этэ буоллаҕа. Илиитин биэрэн уол илиитин сып-сымнаҕас баҕайытык боһойо бобо тутара. Итинтэн Ньургун Николаевич сүрэҕэ сылаастык, минньигэстик нүөлүйэн ылара. Эн биһиги урут олус чугастыы курдук этибит Ньургун Николаевич таптыыбын диэн Алдаана тымныытыттан ханнан ити тыл олуонатык иһиллиэн сөп курдук санаабыта. Кыыс тугу да хардарбатаҕа, кини сирэйигэр туох эрэ сылаас, сымнаҕас иэйии тырым гынан иһэн уостан симэлийэн хаалбыта. Алдана тоҕо эмискэ тымныйбыта буолуой, кини уопсайынан Ньургун Николаевы сөбүлүүр дуу, баҕар уол бэйэтэ бу тапталы өйүттэн оҥорон көрөрө буолаарай, аны атын киһини көрсүбүтэ дуу. Бу иннинээҕи көрсүһүүлэригэр таптал, доҕордоһуу туһунан тугу да кэпсэппэтэхтэрэ, урут да ити боппуруоһу тумна сатыыллара. Ол гынан баран куоластарын хас биирдии дорҕоонугар, харахтарын көрүүтүгэр, дууһаларыгар баар сылаас иэйиилэрин биэрэ сатыыллара уонна ону өйдөһөргө дылылара. Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнээхтэр диэн поэт этэн турар. Харахтар эмиэ оннук кэпсэтэр кэмнээхтэр. Таптаһар, сөбүлэһэр дьон хайа да тылынан кыайан этиллибэт дириҥ иэйиилэрин харахтарынан эрэ кэпсэтэн өйдөһөллөр. Сороҕор хараххынан аһыллыбыт дууһаҥ аана сабыллан хаалар. Ону төһө да тоҥсуй, төһө да иэй-куой таптал уоһуннаҕына, ол аан уонна аһыллыбат. Ол аан күлүүһэ таптал. Мин сарсын үлэлии кэлэбин ээ, диэбит Алдаана Ивановна кэпсэтэ олорон. Чааһым суох даҕаны отчуот суруйуохтаахпын. Ньургун Николаевич туох да диэн хардарбатаҕа. Сарсыныгар Ньургун Николаевич медфакка кэлбэтэҕэ, ол субуота күн этэ факультекка тугу да гынара суоҕа. Алдаана кэлэрин билэр буолан бара сылдьаары гынан баран сөптөөх сылтах булбакка уонна табаарыстара кэлэннэр ол күн дьиэтигэр өрөөбүтэ. Сылтах булбатаҕыттан факультекка бара сылдьыбатаҕыттан кини улаханнык кэмсиммитэ. Онон санаата түһэн бэйэтин сэмэлэнэн өрөбүлү олус куһаҕаннык атаарбыта. Күүтэр муҥа баарына ол күн бүтэн биэрбэтэҕэ. Тугу эмит Суруйаары гыннаҕына Алдаана Ивановнаттан ураты туох да төбөтүгэр киирбэтэ. Аахтаҕына да Алдаананы саныы олорор буолар, оччоҕо телевизоры аһара ол да туһалаабата. Сарсыныгар нэдиэлэ бастакы күнүгэр кини лекциялаах этэ, онно чаас аҥарын кэриҥэ эрдэ кэлбитэ Алдаана суоҕа. Лекциятын кэнниттэн эмиэ балачча кэмин кэтэһэн көрбүтэ да Алдаана биллибэтэҕэ. Чорооноп кыыс үнүрүүн күүппүтүн кини кэлэ сылдьыбатаҕын ахсарбат буолуу курдук сыаналаабытын өйдөөбүтэ. Онтон дьэ ити бүтэһик тымныы көрсүһүү. Суох кини билигин Алдаанаҕа баран атаҕар үҥүө ааттаһыа, көрдөһүө, тапталын билиниэ, ити курдук салҕанара аны хайдах да сатаммат. Өскөтүн Алдаана тымныйыыта кини атын киһини көрсүбүттэ көрсүбүтүттэн да буоллаҕына Ньургун Николаевич туора хаамыа суоҕа. Билигин кини былыргы симик уолчаан буолбатах, тапталын дьолун иһин охсуһуоҕа. Сибилигин Алдаанаҕа барыахха наада. Ньургун Николаевич сөптөөх быһаарыыны ылыммыт киһи быһыытынан чэпчии, чэгдийэ түстэ уонна таҥнардыы таҥас ыйыыр диэки хаамта. Утары аргуменнар. Геронтология уонна гериатрия лабораториятын мэйии мозговой центр диэн ааттанар балачча киэҥ хоһо дьонунан туолбут. Манна лаборатория үлэһиттэриттэн ураты Саха университетын медицинскэй факультетын үрдүкү курсун студеннара, атын ыаллыы лабораториялар сотрудниктара мустубуттар. Бүгүн лаборатория научнай семинарыгар саҥа уонна эргэ долбор олохтоохторун доруобуйаларын туруга диэн темаҕа медицинскэй факультет студена Николай Баянаев доклад оҥоруохтаах. Специалистарга буолаары буолан лаборатория научнай семинарыгар студент дакылааты оҥороро ханна да сэдэх буолар. Оттон айылҕа институтугар бу бастакы түбэлтэ, онон ордук сонун этэ. Дакылаат темата эмиэ интэриэһинэйэ. Институкка долбор туһунан киһи үксэ билэрэ, студент үлэтин Чорооноп салайарын, Үлэ сүрүн идеята уонна Ньургун Николаевич киэнэ буолуохтааҕын өтө сэрэйэллэрэ. Ньургун Николаевич туруорсар боппуруоһун эмиэ билэллэрэ. Ити түмүгэр семинар үксүгэр буоларын курдук аатыгар эрэ буолбакка чахчы кэрэхсибиллээхтик, мөккүөрдээхтик барыах, киирсиилээх, харсыылаах да буолуох кэриҥнээҕэ. Онон бу семинарга элбэх киһи мустубута оччо соһуччута суоҕа. Коля кини диэки туһаайыллыбыт сэргии чинчийэ тургута сэнии да көрөр уолунан харахтартан симиттэн ылла. Кылгас аан тылы эттэ, үлэ методикатын уонна хомуйуллубут материаллары анализтааһын кэнниттэн ханнык түмүктэргэ кэлбиттигэр тохтоото. Бастакытынан диэтэ кини холкутуйа охсубут сөҥ куолаһынан иһийэн олорор дьону эргиччи көрөн баран Эргэ долбор олохтоохторо хааннарын баттааһына биллэ намыһаҕа, хааннарыгар үрүҥ эттиктэрэ элбэхтэрэ, сүрэхтэрин тэбиитэ тыыналлара бытаана итини сэргэ уҥуохтарынан лаппа кыралара бэлиэтэннэ. Иккиһинэн, Долбор бөһүөлэгин арҕаа уһугар Долбор томторун кыйа тутуллубут саҥа Долбор олохтоохторо син атын сирдэргэ курдук балайда чаастатык, ол иһигэр ньиэрбэ, сүрэх ыарыыларыгар араагынан кытта ыалдьаллара көһүннэ. Оттон эргэ Долбор олохтоохторо ити ыарыылары билиҥҥэ диэри билбэттэр. Ол эрэн кэккэ инфекционнай ыарыыларга кинилэр да ыалдьаллар буолан баран, ыарыыны балачча чэпчэкитик аһараллар. Ити араастаһыы, мин санаабар, ас састаабынан, хаачыстыбатынан, олох укулаатынан быһаарыллыан сатаммат курдук. Эргэ да, саҥа да долбор олохтоохторо биир күөл уутун иһэн, бииргэ аһаан, таҥнан, бииргэ үлэлээн, бииргэ туран, олорон сылдьаллар. Үсүһүнэн, долборго көһөн кэлбит дьон биһиги эргэ долбор олохтоохторун үөрэппиппит. Кийииттэр уонна күтүөттэр син олохтоохтор курдук доруобай буолаллара уонна балачча уһун үйэлэнэллэрэ билиннэ. Итиннэ чуолаан эдэр саастарыгар долборго кэлэн олохсуйбуттар уһун үйэлэнэллэр эбит. Төрдүһүнэн, долбортон атын сиргэ баран олохсуйбуттартан уһун үйэлэммит киһи аҕыйах. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн баар, ити уһун үйэлэммит дьон ортотугар эр дьоннор ахсаан өттүнэн баһыйаллар, оттон уһун үйэлээх дьахтар суоҕун кэриэтэ. Бүтэһигэр мин этиэх тустаахпын. Уһун үйэлэнии уонна доруобай буолуу биһиги материалларбыт көрдөрөллөрүнэн хоту диэки бастанан утуйууну кытары биллэр сибээстээхтэр эбит диэн. Биһиги хомуйбут материалларбыт уонна онно олоҕуран оҥоһуллубут түмүктэр итинниктэр. Болҕойон истибиккитигэр махтанабын диэн Николай Баянаев дакылаатын түмүктээтэ. Дьон туттуна соҕус ытыстарын таһыннылар. Биһиги бүгүн олус интэриэһинэй дакылааты иһиттибит диэн маҥан баттахтаах уҥуох тирии буолбут оҕонньор киһи Афанасий Семенович Сээркээнэп институт младшай научнай сотруднига кэпсэтиини саҕалаата. Эдэр ыччат студенческай сылларга науканан дьарыктанар олус кэрэхсэбиллээх, үлэ оҥоһуллубут методиката материалы хомуйуу хайысхала тиһэҕэр дакылаат тутула даҕаны бэртэр. Хоту бастанан утуйуу туһунан сабаҕалааһын эмиэ киһини кэрэхсэтэр. Ол гынан баран ити гипотеза туһунан биһиги урут Ньургун Николаевичтан истэн турабыт. Долбордор тоҕо уһун үйэлэнэллэрин туһунан вопрос билигин да аһаҕас диэххэ наада. Бу вопроска мин биир маннык идеялаахпын. Ону эһиги дьүүлгүтүгэр киллэрээри гынабын. Картаттан көстөрүн курдук эргэ долбор сытар сирэ хоту күөл саамай кытыыта, дэриэбинэ илин өттө күөлтэн бэрт чугас, балачча үрдүк хайа. Онон күөл отрицательнай аэро ионнарынан байытыллыбыт салгына бу хайаттан иҥнэн Долбор бөһүөлэгэр туспа аэроклиматы үөскэтэр буолуохтаах. Отрицательнай аэроионнар киһи доруобуйатыгар оруоллара эмчиттэргэ сонун буолбатах. Биллиилээх куруортар салгыннара ити аэроионнарынан баайа биллэр. Саҥа долбор күөлтэн тэйиччи сытар. Томтор бу дэриэбинэ хоту өттүнэн турар уонна күөлтэн кэлэр салгыны салгын хайысхатыгар туох да оруола суох. Ити түмүгэр саҥа долбор салгыныгар отрицательнай аэроионнар мунньуллубаттар. Онон бу дэриэбинэ салгына син атын сирдэр салгыннарыттан туох да уратыта суох. Долбор уһун үйэлээхтэрин биричиинэтэ уонна саҥа долбор олохтоохторун ыарыыга ордук ылларымтыаларын төрүтэ мин санаабар этиҥҥэ аһытар итиннэ аһытар. Афанасий Семенович кэнниттэн Степан Бөлтөөсөп саас ортолоох киппэ бөҕө-таҕа көрүҥнээх киһи лаборатория үлэһитэ тыл көрдөөтө. Ньургун Николаевич Бөлтөөсөп этиитин төһө да кинини өйөөбөтөҕүн иһин сэргии, кэрэхсии иһиттэ. Урут Бөлтөөбү Бөлтөөсөбү тулатыгар туох буолары букатын интэриэһиргээбэт, наукаҕа сыһыана суох быстах чычаас киһинэн ааҕара. Оннук абыраллаах отрицательнай аэроионнарынан баай биллиилээх куруортар олохтоохторо киһи сөҕөр уһун үйэлэммиттэрэ тоҕо эрэ биллибэт диэтэ Бөлтөөсөп. Онтон салгыы кини хайа да гипотеза диэки охтубатын, эргэ уонна саҥа долбор икки ардыларыгар саастарынан уратылаһыы баар буолуон сөбүн ол бырыһыаҥҥа биллэрдик охсуон, уһун үйэлэниигэ ордук удьуордааһын улахан оруоллааҕын туһунан эттэ. Мин лаборааммын Дьиэрбинэ Сидоровна кыһыл көмүс сытарҕатын салбырҕастары эйэҥэлээн туран кэллэ. Уонна икки үрдүк үөрэхтээхпин диэ, хантан эрэ эҕэлээх саҥа иһилиннэ. Дьиэрбинэ Сидоровна тугу да истибэтэх курдук тутунна уонна салгыы саҥаран барда. Бу бүгүҥҥү дьүүллэһиилэр Дьүүллэһиллэр боппуруоска кырдьыга кистээбэккэ эттэххэ, мин нуулбун, тугу да билбэппин. Ол гынан баран мин санаабар Чорооноп гипотезата букатын сыыһа, онно суох. Бай, тугу да билбэппин диир уонна судьуйалыыр, эмиэ да логика хайа эрэ судьуйан дьиктиргээбиттии таһыгар таһаарар. Ити кини идэтэ. Чэ, холобура, мин билигин хоту диэки бастана сытабын, ол гынан баран сүрэх ыарыһахпын, хаан баттааһыннаахпын, уһун үйэлэнэрим биллибэт, Дьириминэ Сидоровна бөтөн ылла. Мустан олорооччулар ортолоругар күлсэр саҥалар иһилиннилэр. Быһатын эттэххэ, биһиги лабораториябыт сэбиэдиссэйэ Семен Семенович ыытар научнай чинчийиитэ саамай сөптөөх биһиги лаборатория үлэһиттэрэ. Бары да оннук саныыбыт. Дьириминэ Сидоровна Тулаанап диэки эккирээбит ыт иччитин көрөр хараҕынан көрдө. Ньургун Николаевич көрдөҕүнэ Тулаанап ити этииттэн астыммыттыы тутунна. Ону баара Чорооноп Дьирибинэ Сиидэрэбинэ тыл этэ турдаҕына Семен Семенович иһигэр төһө эрэ кыһыйа олордо киниэхэ итинник көмүскэл наадата суох дии саныы олорбута. Ньургун Николаевич Тулааһынабы хайдах эрэ аһыныах санаата киирэн кэллэ. Дьон хайдах дьон кэнниттэн тыаһа суох сэрэммит курдук туттан Уоһук Иванов туран кэллэ уонна арыы саһыл харахтарынан буруйдаммыт курдук дьону тула көрдө. Кини студент Байанаев үлэтин хайҕаата, Ньургун Николаевич гипотеза, гипотезата интэриэһинэйин ыйда. Ол гынан баран диэтэ кини. Долбордор төрүт уһун үйэлээх дьон, оттон саҥа долбор олохтоохторун ыарыыга ордук ылларымтыалара сир уларыйыытын түмүгэ буолуон сөп. Кинилэр эргэ долбортон төһө да ырааппатахтарын иһин, саҥа долборго көһүү Хайа эрэ өттүнэн син олохтоох климакка үөрэниини акклиматизацияны эрэйэр. Биһиги бу түбэлтэҕэ уһун үйэлэнии туһунан тугу да этэр кыахпыт суох. Онуоха-маныаха диэри дьон доруобуйатын эрэ туһунан этэр кыахтаахпыт. Баҕар, акклиматизация кэнниттэн саҥа долбор олохтоохторо билигин төһө да ыарыйдаллар, эмиэ уһун үйэлээх буолуохтара. Оннук буолуо суоҕа диэн билигин ким да этэн кэбиһиэн сатаммат. Иванов кэнниттэн хас да киһи туран кэпсэттилэр даҕаны, оччо кэрэхсэбиллээҕи тугу да эппэтилэр. Үгүстэр лаборатория урукку тематын салгыыра наадалааҕын, саҥа тема киирэрэ билигин эрдэтин эҥин туһунан куолулаатылар. Саҥа барыта утарсыылаах буоларын Ньургун Николаевич урут кинигэттэн ааҕан билэрэ. Ол да буоллар барыта чуолкай, быһаарыллар кыахтаах боппуруос хас хардыы аайы утарсыыны көрсөн мэһэйдэнэн, буомнанан иһэриттэн дьулайда, сөхтө. Ньургун Николаевич соһуйуон иһин лаборатория биохимига Тулааһынап уҥа илиитэ Владимир Юрьевич Крылов кини идеятын хайҕаата. Бүтэһигэр Крылов эттэ. Бүгүн биһиги хас да саҥа гипотезаны иһиттибит. Ити түбэлтэ даҕаны долбор проблемата кэрэхсэбиллээҕин, долбор уһун үйэлээхтэрин уһун үйэлэ үйэлэниилэрин биричиинэтэ биллэ илигин, онон ити вопрос иҥэн-тоҥон үөрэтиллэрэ наадалааҕын туһунан этэр. Ньургун Николаевич гипотезата олохтоох, оруннаах диэн этиэххэ наада. Биллэн турар, ити гипотеза барыта сөптөөх диир эрдэ. Вопрос үөрэтиллэн истэҕинэ сабаҕалааһын сысхаллаах өрүттэрэ туоратыллан, сүрүн идеята ырааһыран, чуолкайданан иһиэҕэ. Гипотеза сүрүн идеята сир магнитнай хонуута киһи доруобуйатыгар уһун үйэлэниитигэр оруолун туһунан мин санаабар элбэҕи эриннэрэр, кэскиллээх туһаайыы. Оттон ас оруолун туһунан гипотеза бу түбэлтэҕэ бүгүн манна этиллибит гипотезалартан туох эмит ордуктаах диэн этиэхпин туттунабын. Ол эрэн долбор олохтоохторун аһылыктарын бары өттүнэн кичэйэн үөрэтэри утарбаппын, чинчийик комплекснай буолуохтаах. Ким эрэ этэн турардаах, киһи муҥнаахха кыра да наада диэн. Чорооноп Крылов этиититтэн хайдах эрэ чэпчии үөрэ түстэ. Интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх ол гынан баран, диэн буолар уонна өссө мичээрдиэхтээхтэр. Культура, этикет. Да, ити аата магнитнай хонуу дьайыытын туһунан сабаҕалааһыны утараллар. Бу билигин этиллибит гипотезалар сөптөөх эппиэти олоҕо суохтарын дакаастыыры эрэйэллэр. Мөккүөр төлөнүгэр кырдьык төрүүр дииллэр. Ол гынан баран итиннэ барытыгар бириэмэ, үгүс бириэмэ наада. Оттон күн-дьыл күүппэт долбор табаарын э, долбор таабырынын илдьэ бэрт сотору ааһар кэмнэр тоҕойдоругар симэлийиэн сөп. Балайда бириэмэҕэ кэпсэтэр киһи көстүбэтэ. Онон Ньургун Николаевич турарыгар тиийдэ. Кини Николай Байанаев үлэтин үрдүктүк сыаналаата, Коля чинчийэр үлэҕэ дьоҕурдааҕын, дьулуурдааҕын ыйда. Онтон салгыы Чорооно бэйэтин гипотезатын сүрүн-сүрүн түгэннэригэр өссө төгүл тохтоото уонна гипотеза кэскиллээҕин тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Кини бүтэригэр эттэ: Лабораторияҕа долбор уһун үйэлээхтэрэ наукаҕа туох да суолтата суоҕун курдук сыһыаннаһыы баар. Бу икки сыл устатыгар долборго миигиттэн ураты лабораторияттан биир да киһи бара сылдьыбата. Ити тоҕо эрэ миигин дьиксиннэрэр. Долборго лаборатория баазатын тэрийиэххэ, хас биирдии уһун үйэлээх киһини учуокка ылан миэстэтигэр кэтээн көрүөххэ, чинчийиэххэ, итини сэргэ хоту бастанан сытыыны, модельнай опыттары оҥорон бэрэбиэркэлиэххэ диэн эрэ этэрбин лаборатория да, институт да салалтата соччо сэҥээрэн көрө илик. Долбор айылҕа бэйэтэ оҥорбут уопута олус сэдэх түбэлтэ. Бу биһиги чинчийээччилэр дьолбут улахан табыллыыбыт диэххэ сөп. Бириэмэ баран иһэр. Долбор олохтоохторо онто да суох олус кырдьаҕас дьон. Күн-түүн кырдьан өлөн да иһэллэр, сотору кэминэн үөрэтэр хойутуон сөп. Онон бэрт кылгас кэм иһигэр быһаарыылаах миэрэни ыллахха эрэ сатанар. Мустан олорооччулар лаборатория сэбиэдиссэйэ тулааһына бэтиитин ылы-чып баран чуумпуран тыҥаан олорон иһиттилэр. Үгүс биллиилээх чинчийээччилэр уһун үйэлэниигэ сибиэһэй ас-үөл оруолун туһунан тоһоҕолоон бэлиэтииллэр диэн саҕалаата Тулааһынап. Кини сирэйиттэн көрөн долгуйарын дуу, холкутун дуу, Чороонопко өстүйэрин дуу, өстүйбэтин дуу киһи кыайан быһаарар кыаҕа суоҕа. Куолаһа адьас холку этэ. Дискуссияҕа турар учуонайга буолбакка, студеннарга уочараттаах лекцияны ааҕан эрэр доцеҥҥа майгынныыра. Арай кинини олус үчүгэйдик билэр киһи эрэ кини саҥата арыый бытаарбытын биллэр биллибэт чиҥээбитин уонна сөп буола-буола сутуругун ыгыта туппахтыырын бэлиэтии көрүө эбитэ буолуо. Ол ыгыта туппахтыырын ол да иһин биһиги лабораториябыт билигин ыытар үлэтэ сахалар аһыыр астарын састаабын үөрэтиигэ туһаайыллар. Долборго биһиги лабораторияттан кырдьык Ньургун Николаевичтан ураты киһи сылдьа илик. Ол кэккэ биричиинэлэрдээх. Ону Ньургун Николаевич үчүгэйдик билэр. Чороонобу биһиги лабораториябыт ыытар темата интэриэһиргэппэт. Онон оҥорбут отчуотугар долбор олохтоохторун аһылыктарын туһунан толору сибидиэнньэ суох. Ол да буоллар, долбор олохтоохторо хоту күөлгэ дэлэйдик үүнэр күөл отун сииллэрэ, тоҥ эти, тоҥ балыгы таптыыллара биллэр. Ити туох эрэ суолталаах буолуохтаах. Миигин ордук күөл ото интэриэһиргэтэр. Уу үүнээйилэрин минеральнай састааптара сир үүнээйилэрин састааптарыттан адьас туспа. Салахайдар йоду, брому мунньаллара Ряскаҕа күөх чалахайга радиоактивнай радий элбэҕэ дакаастанан турар. Атын уу үүнээйилэрин састааптара өссө да ситэ үөрэтиллэ иликтэр. Саҥа долбор олохтоохторо эдэр өттүлэрэ хоту бастанар эрэ үгэһи умнубатах буолуохтаахтар. Итинэн итинтэн салгыы тулаана ас-үөл састааба, витаминнар киһи доруобуйатыгар туһаларын туһунан кэпсээтэ. Эһиги билэргит курдук Ньургун Николаевич диэтэ кини бүтэһигэр долбору бааза оҥостон хоту бастаныы суолтатын үөрэтэргэ экспериментальнай ньыманы туттарга долбор олохтоохтор миэстэтигэр үөрэтэргэ уонна итини барытын туспа тема быһыытынан киллэрэргэ туруорсар. Мин кырдьыга Чороонобут специалист быһыытынан Төһө да эдэрин иһин сыаналыыбын. Ол гынан баран, лабораторияҕа иккис теманы киллэрэр кыах суох. Бааза аппаратура специалист тиийбэт уонна итинник улахан боппуруос элбэх специалистардаах, баазалаах киин институттарга үөрэтиллиэхтээх. Ньургун Николаевич киин институттары интэриэһиргэтэн долборго бааза астарара буоллар уонна аны ону баһылыыра, көһүлүүрэ биһиги санаабытыгар ордук буолуох этэ. Биллэрин курдук наука көтүөккэлээбэккэ эрэ биир теманы хаһан кичэйэн үөрэтиититтэн тахсар. Онон мин билиҥҥи бириэмэҕэ геронтология уонна гериатрия лабораториятын сэбиэдиссэйэ буоларым быһыытынан сүрүн темабын ситэрэ иликпинэ Чорооноп этиитин ылынан, өссө туга-ханныга биллэ илик теманы ылан күүһү бытарытыахпын баҕарбаппын. Иккис вариант быһыытынан өссө маннык этиэхпин сөп. Өскөтүн Чорооно били боппуруоһунан сүрүн үлэтин таһынан дьарыктанар буоллаҕына, биһиги өттүбүтүттэн ханнык даҕаны хааччахтааһын мэһэй суох буолуох этэ диэн. Мустан олорор дьон суугунаһан ботур-ботур сибигинэһэн кэпсэтэн киирэн бардылар, онтон эмискэ бары ах бардылар. Ньургун Николаевич өйдөөн көрбүтэ ыаллыы лаборатория сэбиэдиссэйэ институкка бары убаастыыр киһилэрэ Реев икки аҥаа хайа тарааммыт кыырыктыйан эрэр өһөс баттаҕын өрүтэ анньына турар эбит. Биллэрин курдук саҥа идеяны толкуйдаан таһаарар дьоннор олус сэдэх буолаллар. Мин Ньургун Николаевич үлэлэриттэн сылыктаатахпына уонна бэйэтин кытта кэпсэтэн да көрдөхпүнэ, кини уустук научнай боппуруостары букатын саҥатык, сонуннук, киһи үөйбэтэх-ахтыбатах өттүнэн киирэн быһаарар дьоҕурдаах. Иккиһинэн Ньургун Николаевич олус эдэр, 29 саастаах. Идэтин таптыыр, айарга айылҕаттан бэриктээх наука кандидата киһи. Элбэҕи оҥоруон сөп. Математикаҕа, физикаҕа, точнай наукаларга эрэ эдэр киһи кэскиллээх диэн өйдөбүл алҕас. Бу долбор да боппуруоһугар Ньургун Николаевич сабаҕалааһыннар олус кэрэхсэбиллээхтэр, научнай төрүттээхтэр дии саныыбын. Биһиги да усулуобуйабытыгар экспериментальнай ньыманы туттан үлэлиир тоҕо сатамматый? Интэриэһинэй боппуруостар тоҕо киин эрэ институттарга үөрэтиллиэхтээхтэрий? Миэстэ киһини киэргэппэт, киһи миэстэни киэргэтэр диэн өс хоһооно манна тоҕоостоох дии саныыбын. Саҥа теманы үөрэтиигэ бэлэх бэлэм бааза ханна да суох, ону оҥоруохха, тэрийиэххэ наада. Итини Чорооноп толору кыайар кыахтаах. Иккис өттүнэн, специалистары түмүөххэ интэриэһиргэтиэххэ наада. Оччоҕо иккис да теманы лаборатория ылынара тоҕо кыаллыа суоҕай? Талааннаах киһини эдэр эрдэҕинэ өйүөххэ, айарыгар условия тэрийиэххэ наада. Ханнык баҕарар лаборатория сайдар кэскилэ кини үлэһиттэрэ саҥа, сонун идеялары киллэриилэриттэн улахан тутулуктаах. Онон бу боппуруоһу бары өттүнэн ыараҥнатан, толкуйдаан көрөр хайаан да наада. Ньургун Николаевич сирэйэ уокка баттаабыт курдук дэлби кытаран баран тугу да толкуйдуур, саҥарар да кыаҕа суох олордо. Семинар бүттэ. Дьон сыыйа тарҕаһан бардылар, Ньургун Николаевич бараары турбутун көрөн Тулаанов «Ньургун Николаевич тохтуу түс эрэ» диэтэ. Сирэйэ-хараҕа уларыйбыт, дьон бары тахсыбыттарын кэннэ иккиэйэҕин эрэ хаалбыттарыгар Семен Семенович Чороонову уун-утары көрөн туран «Эрэммитим, онтум баара, көмүскэһэр дьону Булуммуккун, эн биһикки мантан инньэ биир лаборатория үлэлиирбит сатаныа суох, онон миэстэтэ булунаары, диэт Тулаанап киһитэ туох диирин кэтэспэккэ эрэ тимир-тамыр курдук туттан чиҥ-чиҥник үктэнитэлээн тахса турда. Ньургун Николаевич таһырдьа таҕыста, тымныы, чысхаан тыал сирэйин быһыта биэрбитигэр кыһаммакка, аа-дьуо баран истэ. Онтон тохтоон халлааны одууласта, күүстээх кыйысхан тыалга үрдэрэн былыттар имимэхтэһэ усталлар. Ньургун Николаевич обургу соҕус ырааһыйа баарын баарынан хомуус сулустар бөлөхтөрүн, онон сирдэтэн долбор сулуһун хотугу сулуһу булан көрдө. Хотугу сулуһу одуулаһан өр турда. Былыттар долбор сулуһун хайдах эрэ тумнан ааһар курдуктар. Ол эрээри былыттар хойуулар, тыал улам күүһүрэн иһэр, буурҕа түһэрэ чугаһаатаҕа. Утумнааччылар Дьэ итинник. Мин сабаҕалааһыным проблеманы бары өттүнэн быһаарар диэбэппин, онон эһиэхэ эмиэ ханнык эмит интэриэһинэй саҥа идеялар үөскүөхтэрин сөп. Литературата көрүҥ, толкуйдааҥ, аныгыскы мунньахпытыгар барытын дьүүллэһиэхпит диэн тылларынан түмүктээбитэ Ньургун Николаевич бэйэтин гипотезатын туһунан геронтология куруһуогун чилиэннэригэр оҥорбут дакылаатын. Ити күнтэн ыла куруһуок оҕолорун ортолоругар магнитнай меридианы устатынан бастанан сытыы киһиэхэ өссө хайдах дьайыан сөбүн дьүүллэһии, мөккүһүү тохтообокко барар буолла. Биир да киһи ити кэпсэтииттэн туора туран хаалбата, этэргэ дылы бары ыарыйдылар. Өр күүппүт мунньахтара бүгүн дьэ саҕаланна. Мин үнүргү гипотезабар өссө биир эбиилээхпин диэн саҕалаата Ньургун Николаевич мунньаҕы. Кэнники күннэргэ магнитнай хонуу тыынар тыыннаахха дьайыытыгар сыһыаннаах балачча литератураны көрдүм. Ол иһигэр магнит бэрт кыра да күүрүүлээх, кыра да частоталаах магнитнай хонууга биллэрдик сабыдыаллыырын туһунан үлэлэр бааллар. Холобур, итальянскай учуонай Пиккарди уу активноһыгар химическэй реакциялар тэтимнэригэр күн активноһа уонна ону кытта сибээстээх сир магнитнай хонуута күүрүүтүн хамсааһына улаханнык дьайарын тыһыынчанан уопут оҥорон дакаастаабыт. Биллиилээх япон учуонайа Маки Таката хаан белоктарын сөҥөр реакциятыгар сир магнитнай хонуутун туруга улахан суолталаах диэн суруйар. Советскай учуонайдар Брехман, Тринчер, онтон да атыттар магнитнай хонуу аһырыллыбыт физиологическай суурадаһыныгар хаан кыһыл эттиктэрэ магнит аһарыллыбатах хонтуруолга туруоруллубут суудаһыҥҥа угуллубуттардааҕар 24 бырыһыанынан түргэнник алдьаналларын быһаарбыттар. Үгүс учуонайдар магнитнай хонуу тыынар тыыннаахха дьайыытын уу чиэрэс барар диэн ааҕаллар. Уонна өссө биир интэриэһинэй факт баар. Магнит аһарыллыбыт уута хочуолларга киһиэхэ кэһиэҕи үөскэппэт эбит. Итини бельгийскэй инженер Бермайер Бермайерн 1995 сыллаахха бэлиэтии көрбүт уонна сотору кэминэн патент ылбыт. Билигин магнит аһарыллыбыт уута промышленноска олус киэҥник туттуллар буолбут. Мин эһиэхэ ити материаллары сир магнитнай хонууга киһи организмыгар электрическэй өрө тоҕу үөскэтиинэн муҥурдаммат. Ону сэргэ киһи хаанын, киһи үксэ ууттан турарын быһыытынан ордук активнай оҥорорго диэн этээри билиһиннэрдим. Итиннэ лимфа эмиэ биллэр оруоллаах буолуохтаах. Киһи этигэр-хааныгар реакция түргэтиирэ куруук үчүгэй, куруук туһалаах буолбатах. Төһөнөн эттиктэр атастаһыктара түргэтиир даҕаны соччонон киһи түргэнник кырдьар диэн сабаҕалыахха сөп. Онон мин идеям урукку оннунан хаалар уонна өссө сайдар. Магнитнай сайдар. Магнитнай хонуу төһө элбэх сиринэн киһи этин-хаанын быһа охсон ааһар даҕаны хаан биологическай активноһа соччонон үрдүүр. Хоту бастанан сыттахха илин бастаныах бастанан сытардааҕар магнитнай хонуу балачча кыратык быһан ааһара саарбаҕаламмат. Манан арыый уһаабыт киирии тылым бүтэр. Билигин дьэ эһиги туох идеялааххытын? Суолтата суох буолуо диэбэккэҕит эрэ хайдаҕын да иһин этэн иһиҥ. Мин гипотезабын утарар да атын этии баар буоллаҕына кыбыстымаҥ. Французтар этэллэрин курдук кырдьык киирбит иһин кырдьык мөккүөр эрэ түмүгэр күөрэйэр. Хайдах да быһыылаах этии киирбитин иһин ким да күлүү гыныа суохтаах. Чэ, саҕалаатыбыт. Ким тыл этэр? Мин, Коля Николай Баянаев туран кэллэ. Мин Ньургун Николаевич гипотезатын улаханнык биһириибин. Магнитнай хонуу киһиэхэ тыынар тыыннаахтарга барыларыгар дьайара чуолкай, дакаастаммыт чахчы диэххэ да сөп. Долбордор уһун үйэлииллэрин төрдө магнитнай меридианы устатынан сытан утуйуу. Ол аата киһи тугу эрэ бастаныахтаах буолбатах. Соҕуруу бастаннаҕына эмиэ син хоту бастан, бастаныы курдук магнитнай хонуу киһиэхэ кыратык дьайыахтаах. Мин бу кэнники кэмҥэ туох да экран эҥин оҥостубакка эрэ сир магнитнай хонуутун буортулаах ордук хоһу хамсааһыннарыттан өссө хайдах үчүгэйдик көмүскэниэхэ сөбүй диэн элбэхтик толкуйдаатым. Ити түмүгэр соҕуруу бастанан сытар ордук эбит диэн сабаҕалааһыҥҥа кэллим. Биһиги магнитнай хонуу дьайыытын эрэ буолбакка кини иҥнэйиитин эмиэ болҕомтоҕо ылыахтаахпыт. Магнитнай иҥнэйии буортулаах сабыдыалыттан харыстаан соҕуруу бастан аһытар киһи төбөтүн магнитнай иҥнэйиигэ сөп түбэһиннэрин үөһэ таһааран атыннык эттэххэ сыттыгын үрдэтэн биэрэбит. Хоту бастана сытар киһи таҥнары сытар кыаҕа суох. Оттон хоту бастанан сытар киһи сыттыга үрдээтэҕинэ магнитнай хонуу дьайыыта төттөрүтүн эмиэ улаатарыгар тиийэр. Доруобай дьон долбордор сыталларын курдук хоту эбэтэр соҕуруу да соҕуруу да ханна барҕан Бастанан утуйдахтарына даҕаны улахан. Мин идиэйэм балыыһаҕа сытар ыарахан сүрэх ыарыһахтарга уонна хаан баттааһыннаахтарга толору толору сыһыаннаах. Итинник дьоҥҥо анал төбө өттө төһө баҕарар үрдүүр, холобур, винтовой олоппос курдук оҥоһуулаах ороннору оҥортуохха наада. Кыраһыабай оҥоһуулаах, эмиэ итинник үрдүгүн киһи бэйэтэ сөбүлүүрүнэн уларытар ороннору. Мин санаабар, доруобай да дьоҥҥо анаан оҥоруохха сөп. Киһи төбөтө 10-15 кыраадыс үрдүк сыттаҕына туох да куһаҕан баар буолуо дии санаабаппын. Ол оннугар магнитнай хонуу дьайыыта лаппа аччыыра саарбаҕа суох. Мин этиим итинник, Байанаайап олорунан кэбистэ. Оҕолор ытыстарын тыаһа хабылла түстэ, маладьыас Куола! Саҥалар онтон-мантан иһилиннилэр. Маладьыас! Бэйи, аҕаҥ чагда кырдьаҕас кэһэтэрэ буолуо, соҕуруу бастаммыккын көрдөрүөҕэ. Табаарыстарыттан ким эрэ доҕорун тарбыыр саҥата иһилиннэ. Чуумпуруҥ оҕолор, Николай Байанаев кырдьык олус бэртээхэй идеяны киллэрдэ, бэйэтэ биир туспа проблема. Чэ, дьүгэй дьүүллэһэбит дуо хойут, хойут буолуо. Аны кимий? Мин этиим. Нарьяна Толоонова аргыый туран кэллэ. Аргыый туран кэллэ мин иннибэр Коля орон туһунан эттэ. Мин эмиэ ити боппуруоска тохтуу түһүөхпүн баҕарабын. Онно-манна кыргыттар кистээн күлсэн бычыгыраһаллара иһилиннэ. Ньургун Николаевич кыргыттар диэки сэмэлээбиттии көрөн кэбиспитигэр анарааҥылара ах бардылар. Нарыйаана сирэйэ дьэс кытаран баран иҥнигэһэ, толлугаһа суох саҥаран киирэн барда. Эһиги күлсүмэҥ, бу билиҥҥи кэмҥэ сүрэх, тымыр ыарыыта, рак ыарыы ордук үксээбитин эһиги бука бары билэҕит. Ол иһигэр Саха сирэ биллэр миэстэлээх. Мин билигин ити ааттаталаабыт сүрүн ыарыыларбын, чуолаан сүрэх-тымыр ыарыыларын аҥардас стресскэ, олох уустугурбутугар сыбыыр сыыһа буолуохтаах. Ыарыылар биричиинэлэрэ, мин санаабар, тимир орон дэлэйбитигэр сытар. Билигин мас ороҥҥо сытар киһини ханна да көрбөккүн. Киһи барыта тимир ороҥҥо утуйар. Тыа сиригэр өссө ханна эмит мас орону син көрүөххэ сөп. Тыа сирин олохтоохторо ону сэргэ холобур сайын от үлэтин кэмигэр сайылыкка олорон отууга, сиргэ эбэтэр хомуллар ороҥҥо утуйаллар. Ол да иһин перепись көрдөрөрүнэн тыа сирин олохтоохторугар уһун үйэлээх ордук элбэх, сүрэх ыарыһах аҕыйах. Тимир магниты олус үчүгэйдик ылынымтыа металл быһыытынан биллэр, онон кини магнитнай хонууттан хаххалыыр матырыйаал быһыытынан туттуллуон сөп. Иккис өттүнэн. Тимир кырабаат магнитнай хонууну күүһүрдүөн эмиэ сөп. Холобур, биһиги ороннорбут оскуолаҕа физика уруогар генератор үлэтин көрдөрөр модель дьаакырын курдук түөрт муннуктаах тимир арааматтан оҥоһуллубуттар. Сир магнитнай хонуута уларыйар, хамсыыр бириэмэтигэр ити төгүрүччү бүтэй Тимир араама иһигэр электрическэй генераторга курдук ток үөскүүр. Ток магнитнай хонууну үөскэтэр, инньэ гынан сир магнитнай хонуутун уларыйыыта уонунан төгүл күүһүрдүллэр. Онон тимир орон үөскүөҕүттэн ыла киһи доруобуйатыгар биир суол урукку өттүгэр биллибэтэх күүстээх магнитнай хонуу сабыдыаллыыр буолбута суола-ииһэ суох ааспатаҕа чуолкай. Мин бу сабаҕалааһыннарбын үчүгэйдик үөрэтэн көрүөххэ уонна өскөтүн бэрт кыра да итини бигэргэтэр сибики баар буоллаҕына тимир орону утары сэриини биллэриэххэ наада. «Маладьыас, браво, Нарияна!» студеннар ытыстарын таһыннылар. «Бэйэмин өссө бүтэрикпин ээ», диэтэ Нарияна симиттэ соҕус. «Ити орону кытта сибээстээх өссө биир боппуруос баар. Эһиги билэргит курдук аныгы оҕолор ордук түргэнник улаатар уонна кыыстыын уоллуун олус төрөл буоллулар. Орто үйэтээҕи рыцарь кэтэ сылдьыбыт таҥаһа куйаҕа билиҥҥи 14-16 саастаах уолчааҥҥа нэһиилэ сөп буолар буолла дииллэр. Статистика көрдөрөрүнэн, акселерация куорат сирин оҕолорунааҕар тыа сирин оҕолоругар кыратык барар эбит. Билигин араас теориялары кытта сэргэ акселерацияны быһаарарга электромагнитнай фон олус үксээбитин тоһоҕолоон бэлиэтиир үлэлэр бааллар. Өскөтүн ити сабаҕалааһын кырдьык буоллаҕына, сир магнитнай хонуута эмиэ кыттыгастаах буолуохтаах. Тимир орон оруола улаатар, магнитнай хонуу ууну, хааны, лимфаны биологическай өттүнэн активнай оҥорор буоллаҕына, тимир оронунан күүһүрдүлүбүт магнитнай хонуу ити эттиктэри ордук активнай оҥороро, мин санаабар, логичнай. Оччоҕо оҕо түргэнник улааппакка ханна барыай? Чэ, мин бүттүм. Бүт-бүт, биһиэхэ тугу да ордорумаары гынныҥ, кыыһырбыта буола-буола Ньургун Николаевич биир таптыыр үөрэнээччитэ медфак төрдүс курсун студена Афоня Черемкин туран кэллэ. Мин идеям медицинаны ааһан ордук биологическай хабааннаах курдук. Ньургун Николаевич манна магнитнай хонуу ууга дьайыытын туһунан ахтан ааста. Магнитнай хонуу киһи организмыгар баар ууга эрэ дьайбат, айылҕаҕа баар ууга эмиэ дьайар. Ити дьайыы уратытынан сир магнитнай хонууга хамсаабат, долгуйбат да кэмигэр уу бэйэтэ хамсыыр буоллаҕына эмиэ активнай буолара буолара буолар. Ол аата арҕааттан, илин эбэтэр илинтэн арҕаа сүүрэр өрүстэр, үрүйэлэр ууларыгар сир магнитнай хонуута дьылыттан күнүттэн тутулуга суох дьайар. Хоту эбэтэр соҕуруу сүүрэр өрүстэргэ ити дьайыы олох кыра буолуохтаах. Маҥнайгы түбэлтэҕэ өрүстэр саҕаланар сирдэринээҕэр түһэр сирдэригэр олорор нэһилиэнньэ ордук активнай ууну иһэр. Онон дьон доруобуйата даҕаны ити сирдэргэ араастаах буолуо. От, мас, айылҕа даҕаны ити икки сиргэ чыҥха атын диэммин сакылааттаһыам да этэ. Биллэрин курдук сорох балык тымныы ууну, сорох сылааһы, сорох балык сүүрүктээх ууну, сорох күөл уутун сөбүлүүр. Оннук буоллаҕына, сорох балык магнит дьайбыт уутун сөбүлүөн, оттон сорох балык төттөрүтүн өлөрдүү абааһы көрүөн сөп. Эбэтэр магниттаммыт уу экологическай фактор курдук көрүллүөхтээх. Оччоҕо илин эбэтэр арҕаа хайысхалаах өрүс магнит кыратык дьайбыт саҕаланар тардыытын өттүгэр өрүс түһүү, магнит ордук дьайбыт уулаах сиринээҕэр балыгын састааба атын буолуохтаах. Уу хайа боруодаларын суурайар дьоҕура уларыйарынан сибээстээн өрүс саҕаланар уонна түһэр сирдэрин диэки хочотун оҥоһуута уонна онно дьапталлар сөҥүүлэр тус-туспа састааптаах буолуохтаахтар. Ол аата магнит дьайбыт уута ити өрүстэр ууларын уонна хочолорун тыыннаах айылҕатыгар эрэ буолбакка, геологическай туругар эмиэ сабыдыаллыахтаах. Төһөлөөх өрүс илин уонна арҕаа сүүрдэри, аҥардас Саха сиригэр даҕаны итинник хайысхалаах уонунан ааҕыллар өрүстэр бааллар. Быйыл сайын экспедиция тэрийэн ити идеяны бэрэбиэркэлиэххэ наада. Онон түмүктээн эттэххэ, сир магнитнай хонуута киһиэхэ дьайыыта иһэр уутун кытта сибээстээх буолуон эмиэ сөп. Черемкин сир магнитнай хонууга сүүрүктээх эрэ ууларга дьайарын курдук эттэ. Итиннэ мин эбэрдээхпин. Күөл хайа диэки хайысхалааҕыттан көрөн сир магнитнай хонуутун дьайыыта эмиэ араас буолуон сөп. Холобур, уһун синньигэс, чэ баҕар, синньигэс да буолбатын, арҕаа илин хайысхалаах күөл хоту соҕуруу хайысхалаах күөллээҕэр магнитнай хонуута ордук дьайдарар. Хонууга. Күөл уута долгуннурар, онон куруук хамсыыһытар. Тыал хайа диэкиттэн үрэрэ эмиэ оруоллаах. Арҕаа эбэтэр илин хайысхалаах тыал түстэҕинэ уу ордук активнай буолар, онон балык сайыҥҥы кэмҥэ көбүүтэ Тыал хайа диэкиттэн үрэриттэн тутулуктаах буолуон сөп. Нэһилиэнньэ ыарыыга ылларыыта эмиэ. Ньургун Николаевич оҥорбут картатыттан көрдөххө Долбор күөлүн хайысхата хоту соҕуруу эбит. Онон итиннэ олорор олохтоохтор биологическай өттүнэн активнайа суох ууну иһэллэр диэтэхпинэ, оччо сымыйалыам суоҕа дии саныыбын. Ити этиибин литератураҕа суруллубут научнай материалларынан бигэргэтэбин. Бетонтан оҥоһуллубут оҥоһуктар хоту-соҕуруу хайысхалаах буоллахтарына, илин-арҕаа хайысхалаахтардааҕар ордук бытааннык хаталлар эбит. Ити уу активноһыгар сир магнитнай хонуута дьайыытынан быһаарыллар. Мунньах өр салҕанан барда, элбэх оҕо араас кэрэхсэбиллээх идеялары, сибиэһэй санаалары эттилэр. Ол гынан баран Ньургун Николаевич оҕолор ити этиилэрэ барыта сөптөөх, барыта сыаналаах буолбатаҕын билэр этэ. Дьиҥинэн дьыала онуоха буолбатах. Билигин кинилэр толкуйдуу үөрэннилэр. Идея, өй-санаа охсуһуутун, саҥа эргэлиин, күрэстэһиитин биллиннэр. Бу уоскулаҥҥа бу уоскулаҥа суох биир кэм инники дьулуруйан иһэр тэтимнээх үйэ киэҥ хардыытыттан хаалбат курдук бэлэмнэниннэр, бустуннар, хаттыннар. Ньургун Николаевич оҕолор турбут, өрө күүрбүт сирэйдэрин-харахтарын тэтэрбит иэдэстэрин көрө-көрө үөрэн, киэн туттан мичээрдии олордо. «Утумнааччыларым» диэн ботугураата кини, «коллегаларым». Ып-ыраас халлаан күөҕэ, ыстаал курдук бороҥ уонна буспут моонньоҕоннуу хап-хара харахтар Ньургун Николаевиһы ытыктыы эрэнэ көрөллөр. Ол харахтарга туох да тунаҕа бүрүйбэтэх сырдык суустар умайаллар. Өлбөт мэҥэ уута Көҕүрүмтүйэ, кытарымтыйа көстөр убаҕастаах дьоҕус аампыланы туппутунан өр да өр олордум. Түннүгүнэн таһырдьаны одуулаһабын, сайыҥҥы күн уота кубарыччы сиэн, өҥө сүппүт сиидэс курдук күһүҥҥү халлааҥҥа ханна эрэ хаардаабыт, ардаабыт былыттар тобохторо үлтү тыытыллыбыт нэк буоланнар усталлар. Тымныы, курас тыал хаппыт сэбирдэхтэри уулусса буорун үрүкүтэ ытыйа оонньуур. Чуҥкук, санньыар. Ыалдьабын диэн үлэбиттэн көҥүллэтэн кэлбитим чаастан ордон эрэр. Ол тухары туох буолбутун сибилигин да ситэри өйдүү илик курдукпун. Маҥан сарсыарда айылҕа институтун көрүдүөрүнэн ааһан иһэн дьоннор тоҕо эрэ олус бөлүөхсүбүттэрин, ибир-сибир сибигинэһэ былаан, Сорохтор санаа түһүүлээхтик, атыттар өрө күүрүүлээхтик кэпсэтэллэрин дьиктиргии көрбүтүм. Миигин ким да көрбөт курдуга, билэр да киһим суоҕа. Туох да орпотох үһү, диэбитэ биир аҕамсыйа барбыт хара бараан дьүһүннээх толуу саха дьахтара уонна дириҥник үөһэ тыыммыта. Илиитигэр носовой былаатын туппахтыы-туппахтыы уу-хаар баспыт харахтарынан чугаһыгар турар дьону эргиччи көрүтэлээбитэ. Ким да суоҕуна түүн буолбут буолбаат уонна ким быыһыаҕай, туох ордуоҕай, ньыламан маҥан сытыы сирэйдээх харахтаах кыыс дьахтар куолаһын араастаан уларыта-уларыта тылыбыраабыта. Сууттуохтара, сууттаатыннар. Хаарыаннаах лаборатория, онтон-мантан дьахталлар саҥалара быстах-остох иһиллитэлээбиттэрэ. Эр дьонно туспа бөбөлүөхсүбүттэр. Табах хойуу буруота унаарыйар, долгуннаах хара баттаҕын өрө тардым тарааммыт, уоттаах киэҥ харахтардаах, оттомноох быһыылаах тутуулаах, орто уҥуохтаах ситэн эрэр киһи табаҕын буруотун бэрт минньигэстик ыҕарыйан кэбиһэ-кэбиһэ, баһын кыҥначчы быраҕан туран тула тоҕуоруспут дьоҥҥо тугу эрэ кэпсээн бүтэрэн эрэр эбит. Ол кэпсээнтэн бэрт кэскиллээх чинчийэ атахтанарыгар тиийдэҕэ диэбитин эрэ мин истэн хааллым. Дьэ кыһыылаах дьыала, быар куустан улахаҥҥа Улахана бэрдиттэн кыбыстыбыттыы төҥкөччү туттан турар, сулардыы бытыктаах эдэр нуучча киһитэ тыл быраҕар. Мин урут да этэрим, билигин да этэбин. Итиннэ туох да интэриэһинэй, тем более кэскиллээх суох. Ити эффеги олус уустугурдубакка эрэ боростуой баҕайытык быһаарыахха сөп. Үүнээйи үүнүүтүн түргэтэтэр аукционнар гиберелиннэр, цитокининнар дьайыылара диэн үрдүк уҥуохтаах кубаҕай киһи күө-дьаа буолар уп-уһун илиилэринэн далбааттанар. Эн уонча сыл ити кэпсиир аукционнаргын үөрэттиҥ даҕаны оттомнооҕу оҥорбуккун көрө иликпин, кэмэ тулуйбатах саҥата иһиллэр. Ханныгын да иһин үлэни салгыы ыытар боппуруоһу туруорсуохха наада. Эбирдээх хаптаҕай үрүҥ сирэйдээх хатыҥыр эдэр киһи көмүс иилээх ачыытын үс тарбаҕынан өрүтэ анньыммахтыыр. Мин тугу да ыталаспатаҕым. Институппар тиийбитим этнографтар бөлөхтөрүн салайааччы Сарыал Петрович бэйэтэ эрэ олороро. Доҕоор, чөчү мырааҥҥа бөөлүүн табаарыһыҥ туох Уолан Романович лабораторията умайбыт, киһи мунчаарбыт харахтарынан миигин одууласпахтаабыта. Саатар бэйэтэ билигин соҕуруу командировкаҕа сылдьар үһү. Мин уолан лабораторията эрэ умайдаҕа буолуо дии санаабатах буоламмын Сарыал Петрович тылыттан сык гына түспүтүм. Үөлээннэҕим биир алааска үөскээбит табаарыһым элбэх охсуһуу үлэ сыра бөҕө кэнниттэн тэриллибит лабораторията биир түүн иһигэр уот аһылыга буолан күлүнэн эрэ көрөн хаалбыта миигин ис-испиттэн кутуруппута. Төбөм оройуттан улуҥахпар тиийэ этим сааһа сааһынан тымныы сүүрээннэр сырсыбыттара, тыыным кылгаабыта, көлөһүнүм сар түспүтэ. Ыарыйдым быһыылаах, дьиэбэр баран сыта түһүүһүбүн, диэбитим мин нэһиилэ. Илиибэр тутан олорор аампылабыттан хайдах эрэ итии биллэр курдуга. Ол итии мин санаам эбитэ дуу, эбэтэр бу дьикти убаҕас кырдьык даҕаны илгэлээх итии сардаҥатынан сыдьаайара эбитэ. Ол итиигэ угуттатан уоланныын биһиги бу быһайыҥҥы бүтэһик көрсүһүүтүн санаан кэллим. Хайа-хайабыт үлэҕэ күннээҕи түбүккэ баттатаммыт урукку курдук чаастатык көрсүспэт буолбуппут быданнаата. Ол гынан баран бэйэ-бэйэбитин ытыктаһарбыт убай-быраат курдук санаһарбыт өрө күүрбүккэ дылыта. Төһө да сотору-сотору көрсүспэтэрбит ким тугунан тыынарын, туох саҥаны оҥорбутун, олоҕу-дьаһаҕа хайдаҕын хайдаҕын тутатына билсэ, истиһэ олорорбут. Биирдэ саас телефонунан ботаническай саады көрүөхпүн хайа хаһан таһаараҕыт таһаараҕын куораттан үс биэрэстэлээх сиргэ сааттаахпыт да Аныаха диэри көрө иликпин, киһи да кыбыстар диэбитим, онуоха киһим буруйдаммыт куолаһынан: «Билигин туох да үчүгэйэ суох этэ, бэйи сайын эбэтэр өссө күһүн Өссө күһүн бэйи сайын эбэтэр өссө ордук күһүөрү кэлээр, от-мас сиппитин, сибэкки толору тыллыбытын кэннэ, бириэмэлэннэххинэ биллэрээр» диэбитэ. Биир куйаас күн суруйар ыстатыйам табыллыбакка муучу буолан олороммун ити кэпсэтиини санаан кэлбитим уонна сонно тута чочу мырааҥҥа ыстаннарбытым. Дьонтон ыйдаран Ытык Күөл уҥуоргу өттүгэр баар буор быһыытынан буор быһыытынан Буор быһыытынан Ытык Күөл уҥуоргу өттүгэр буор быһыытынан туораан, хаптаһын сарайдаах саҥардыыта соҕус тутуллубут дьиэҕэ тиийбитим. Дьиэ тулата араас төрөл үүнээйилэринэн, кэтит намыһах кирээдэлэринэн толору этэ. Ол гынан баран мин мантан билэр үүнээйилэрбин булбатаҕым. Чуолкайа бу үүнээйилэри урут ханна эрэ көрүттээбит курдугум да, кинилэр тугунан эрэ уратылаахтара. Туох ханнык иннинэ бу үүнээйилэр олус төрөллөрө киһи хараҕар быраҕыллара. Биһиги Сахабыт сирин аһаҕас халлаанын анныгар бу үүнээйилэр маннык силигилээн маннык силигилии Маннык сириэдийэ үүнүөхтэрин сөбө суох курдуктара. Ким да ким эрэ аҕалан тэнитэ бырахпытын санатара хайда эрэ чыпчылыйдыҥ да бу чаҕыл күөх, бу дьикти суһум туманныраат, дьэргэлгэн курдук тыаһа суох уостуох, симэлийэх айылааҕа. Иннибэр арыллыбыт хартыынаны соһуйа да, Кэрэхсии да одуулаан өр таалан турбахтаабытым. Уолам миигин олус эйэҕэстик көрсүбэтэҕэ диэххэ сөп, харахтара киһини курдары ханна эрэ ыраах көрөллөрүнэн сылыктаатахха кини тугу эрэ арахсыбакка дириҥник толкуйдуу сылдьар быһыылааҕа. Мин кинини мэһэйдээмээрибин, мырааҥҥа тахсан иһэбин, онон ааһаары ыксаан олоробун диэбитим. Көрсүбэтэх да ыраатта, сэһэргии түс уонна бэйэҥ бэйэм Эйиэхэ кылгас кэм иһигэр буолан ааспыт буолан ааспыт олоҕум бэрт кэрэхсэбиллээх даҕаны, хомолтолоох даҕаны түгэнин туһанан кэпсиэхпин эмиэ баҕарабын диэбитэ кини ис дууһатыттан. Онтон тохтуу түһэн баран мичээрдээн кэбиспитэ. Хомолтолоох диэн алҕас эттим. Дьиҥэр Итинник түбэлтэни бэлэхтээбитигэр төлкөбөр махтаныах эрэ тустаахпын. Кабинет биир улахан түннүгэ, түннүктээҕэ. Ол түннүгүнэн ол түннүгүнэн опытнай учаастак, учаастак аҥаара анараа өттүгэр хатыҥ чараҥнаах сэлэлэммит чочур мыраан көстөллөрө. Түннүк икки өттүнэн ыйааммыт муоста Муостаҕа тиийэр уһуннаах араҕас өҥнөөх таҥас сабыы кабинеты олус бүөмчү сылаас оҥороро. Түннүк сэгэтиллибит өттүттэн от-мас сибэкки сытын сибэкки сытын иҥэри иҥэриммит сылаас салгын, чыычаах саҥатын ыраах ньирилиир самолет тыаһын дьиэҕэ киллэрэрэ. Кинигэ долбуурдарыгар нууччалыы уонна омук тылынан тахсыбыт научнай научнай киин кинигэ долбуурдарыгар нууччалыы уонна омук тылынан тахсыбыт научнай кинигэлэри, сурунааллары сэргэ научнай-фантастическай, уус-уран айымньылар, саха суруйааччыларын кинигэлэрэ. Хотугу сулус нүмэрдэрэ бааллара миигин ордук сэргэҕэлэппитэ. Остуол да муоста да бэрээдэктэрэ суоҕа. Кумааҕы кыбытан кыбытык бэлиэлээх кинигэлэр, сурунааллар кум-хам тутуллубут хайа тыытыллыбыт тыытыллыбыт суруллубут лиистэр бэйдиэ ыһылла сыталлара. Биир эркини кыйа турар аналлаах остуолга химическэй иһиттэр, араас убаҕастар, микроскоп, ыйааһын, онтон да атын мин билэттэбэт прибордарым бааллара. Кабинет аҥар өттүгэр обургу холодильник турара. Уолан Романович томороон соҕус хара бараан сирэйин өйдөөх, сырдык араҕас харахтара үрдүк сүүһэ киэргэтэллэрэ, тоҕоноҕор дылы ньыппарыммыт биир да сиринэн имиллибэтэх уолуга аһаҕас туус маҥан ырбаахыта бу киһи чэнчиһи үлэһитин туоһулуура. Кини наһаа да буолбатар бытааннык, дуоспуруннаахтык саҥарарын, наҕыллык туттарын-хаптарын сөбүлүүрэ, кэпсэтэр киһитин олус болҕойон истэрэ. Ол гынан баран тугу эмэ иһигэр киллэрбэтэҕинэ, онтун сонно тута этэрэ. Ону киһи эрэ барыта киһи эрэ барыта сөбүлээбэтэ. Кини таһыттан көрдөххө тоҥкуруун соҕуһун соҕуһун иһин олус уйан дууһалаах, сүрдээх эйэҕэс, кэпсэтинньэҥ киһи. Лаборатория сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ быйыл төрдүс сылыгар барда. Итэҕэһи кытта эйэлэспэтин талаана наукаҕа да сыһыана туох баар Туох да сыһыана суох эрээри, миэстэни былдьаан сылдьар дьону ахсарбатын иһин саҥа лаборатория аһарга туруорсарын, онон-манан атахтаан хаалларан испиттэрэ. Өскөтүн лаборатория урукку сэбиэдиссэйэ ыарыһах кыыһынан кырдьыбыт дьахтар өлөн туораабатаҕа буоллар, Уолан Романович төһө даҕаны киниэхэ дьиҥнээх учуонай уонна тэрийээччи хаачыстыбалара толору баарын иһин Билигин бэйэтэ туспа лабораторияланан, таптыыр тематынан дьарыктана олоруо, оттон лаборатория Союзка эрэ буолбакка, омук дойдуларыгар тиийэ бэлиэ этэ, биллиэ этэ диэн мин онно итэҕэйбэппин. Тыаһа суох оргууй аҕай үктэнитэлээн маҥан халааттардаах эдэркээн кыыс химическэй ыстакааннарга чэй киллэрэн биһиги иннибитигэр уурталаан биэрбитэ. Баһаалыста күөх чэйдэ иһиҥ. Кыыс мичээрдээн тэбис-тэҥ тиистэрэ кэчигирэспиттэрэ. Онтон Уолан Романович диэки көрбүтэ, биһиэхэ өссө биир идиэйэ үөскээтэ, ону бэрэбиэркэлээн эрэбит, түмүгүн сотору биллэриэхпит. Баһыыба сандалы, мин сотору иллэҥсийэм, мунаахсыйдаххына кэлэ туруҥ, сүбэлэһиэхпит. Уолан Романович сандалыны ааҥҥа диэри атаарбыта уонна төннөн кэлэн олоппоһун Миэхэ дьугаара тардан сэргэстэһэ олорбута. Мин эйиэхэ баара-суоҕа икки-үс ый иһигэр биһиги лабораториябытыгар туох буолбутун саас-сааһынан кылгастык кэпсиим. Уолан чэйгэ сааҕа куруһуоктар куһуоктарын угаталаабыта кини чахчы долгуйбут өрүкүйбүт көрүҥнээҕэ. Биһиги лабораториябытын лабораториябыт үүнээйи уопсайынан тыынар тыыннаах үүнүүтүн сайдыытын даҕаны олус түргэтэтэр кыахтаах. Урут наукаҕа биллэ Биллэ илик бальзамы булбута. Ити дьиктилээхэй бальзам хайдах курдук күүскэ тыынар тыыннаахха дьайарын илэ хараҕынан көрбүт эрэ киһи толору өйдүөн сөп. Ол бальзамы көрүөххэ син дуо, мин табаарыһым айбыт кыра аайы долгуйуо, айманыа суохтаах буолан курдук дуоспуруннаах киһини уйулҕатын хамсаппыт дьикти бальзамы илиибин эн тутан-хабан көрүөхпүн баҕарбытым. Уолан муннукка турар холодильниктан кыракый бытыылканы ылан миэхэ ууммута. Тас көрүгэ туга били пенициллин куһаҕан хаачыстыбалаах тиис суунар бороһуокка маарынныыр. Цианистай калий туустан, саахартан специалист эрэ арааран билиэ суоҕа. Билиэ буолуо, биһиги бальзаммыт өҥө эмиэ сэмэй. Мин бытыылканы эргиччи тута сылдьан көрбүтүм, сырдыкка ыйдаҥардахха көҕүрүмтүйэ кытарымтыйар испииргэ маарынныыр убаҕас буолан биэрдэ. Бу убаҕаска туох да кэрэхсэбиллээх баарын көрбөтөҕүм буолан баран, саҥата суох хаалыахтааҕар эппитим. Олус интэриэһинэй бальзам эбит, киһим мин диэки эҕэлээхтик көрөөт саҥата суох мичик гыммыта. Интэриэһинэйи билигин көрүөхпүт. Биһиги уопутунай учаастакка тахсыбыппыт учаастакка үүммүт өнөр үүнээйилэр биһиги хотугу дойдубут иинэҕэс отун-маһын кытта дьүөрэлэспэттэр этэ. Кинилэр төһө да ордук төһө да өҥөрдүк силигилии үүнэллэр бэйэлэрин быстахтык тутахтык сананар курдуктар. Чочур мураан сирэйигэр үүнэн турар лаппаҕар ликкиппэ, тииттэр уонна бэстэр наҥнаҕар хатыҥнар кинилэри сөхпүттүү эмиэ да сэнээбиттии одуулаһарга дылылар. Өйдөө бу балар бары биһиэхэ уруккуттан Үүнэллэр. Биир да экзотическай үүнээйи суох. Ол гынан баран, бальзам дьайыытын үүнүүлэрэ олус түргэтии. Бальзам дьайыытынан. Бальзам үүнээйи сайдыытыгар эмиэ сабыдыаллыыр. Ол курдук итини таптыыр, холобур, оҕурсуу курдук олус намчы, дэҥи көрбүт көрбөт үүнээйини бальзамынан сиэмэтин илиттэххэ эбэтэр бэйэтин ыстардахха пленканан саппакка бэрт кылгас кэм иһигэр аһаҕас халлаан анныгар үүннэриэххэ сөп. Бу баара-суоҕа сүүрбэччэ хонуктаах хонуктаахха олордуллубут оҕурсулар Уолан Романович быһах холуйдахха мүөт мүөт кутуллар мас уһаатын саҕа улаханнаах оҕурсу аһа үүммүт үөт курдук үүнээйилэрин көрдөртөөбүтэ. Онтон салгыы киһим арбуз саҕа кытархай отоннор ыйанан турар үүнээйилэрин бу томаттар кытах саҕа үүнэр сирдэрин былдьаһан бэйэ-бэйэлэрин иҥнэритэ анньыһан иҥнэл-таҥнал түспүт оҕуруот астарын оттон бу эриэппэлэр киһини куотар хомус от курдук үүнээйини бу быйыл ыһыллыбыт батуун луук дии-дии баран испитэ мин сөҕүү бөҕөнү сөҕөн киһибин батыһан истим Манна көрөр үүнээйилэриҥ өссө да салгыы үүнүөхтэр, улаатыахтар этэ, ону баара астара сирдиирэ тиийбэтигэр тиийбэтиттэн сирдэрэ тиийбэтиттэн үүнэр улаатар кыахтарын ситэ туһаммат буоланнар өссө кыралар. Ити сабаҕалааһыны бэрэбиэркэлии таарыйа манна кэҥэс соҕус гына манна дэлби уоҕурда-уоҕурда эриэппэ үүннэрбиппит. Эриэппэ улаханын көрөн баран сөҕөн туохха да тэҥниэхпин кыайан булбатаҕым. Арай эриэппэ туһунан нуучча норуотун остуоруйатын өйдөөн сонньуйан ылбытым. Кырдьык даҕаны биир бокоо оҕонньор дьарамай эмээхсининээн, сиэнинээн, куоскалаах, кутуйах да көмөлөөх кыайан туура тардан ылбат эриэппэлэрэ манна үүммүт эбит. Оонньуута-күлүүтэ суох трактор, оттон тракторга үчүгэй ханаат наада буолууһу, аныгы кэм остуоруйата. Мин Төбөбөр саҥа остуоруйаны толкуйдаан, сааһылаан киирии сааһылаан киирэн төбөбөр саҥа сааһылаан киирэн барабын. Бэйи, трактор эриэппэни кыайан туура тардан ылбатаҕына тугу тугун ыҥырарый трактор эмээхсинэ. Ситэ толкуйдаппакка эрэ киһим сиэхпиттэн тардан салгыы илдьэ бардар барар. Биһиги иннибитигэр сэттэ метр кэриҥэ үрдүктээх бамбук ойуура турара. Хайа, бамбук кытта үүнэр эбит дуу? Экзотическай үүнээйи суох диэн уолан мааҕын эппитин ыйытан эппитин ыйытан бүтэн эрэ баран өйдүүбүн. Бамбук буолбатах итинтиҥин итинтиҥ сэлиэһинэй, ол антах эмиэ сэлиэһинэй учаастактара. Сорох учаастактарга саҥардыыҥҥыта ыспыппыт атыттарга ситэн бүтэн эрэллэр. Хотуур сытыылыыр бурууска маарынныыр бөдөҥ хаптаҕай туорахтардаах эбит, бу толоос өнөр сэлиэһинэй. Маннык бөдөҥ бурдугу хайдах мэлийэн сиибиний, бадаҕа саҥа тииптээх миэриҥсэ наада буолууһу дуу. Ас баара быраап, оттон баар буоллаҕына астаан аһыыр тэрил көстүөх этэ уонна бу бурдугуҥ үүнэрэ түргэнэ бэрт буолан дуу, килиэп курдук иһэ көҥдөйдөрдөөх, көпсөркөй, онон хомуйдуҥ да буулка курдук буһаран сиэххин эмиэ сөп. Үтүөкэннээх ас. Саҥа бүлүүдэ. Оттон үүттүйэ буһан эрдэҕинэ мантыҥ биир туорааҕыттан ыстакаан кэриҥэ бэртээхэй үүт кэлэр. Кокосовай эриэхэ үүтүттэн ыыра атына суох. Уолан сэлиэһинэй үүнээйитин миэхэ көмөлөһүннэрэн өҕүлүннэрэ тардан куолаһыттан балачча бодьуустаһан биир туорааҕы арааран ылбыта уонна удьурхай уктаах саха быһаҕынан төбө өттүттэн быһа соппутугар үп-үрүҥ хойуу үүт дьалкыйан сиргэ тохтубута. Баһаалыста боруобалаа, бэйэм бэлэм ыстакааннаах айылҕа үүтэ. Сэлиэһинэй биир туорааҕа уонна биир ыстакаан үүт дьикти буолбат дуо? Ис-ис, кокосовай пальма үүтүттэн өссө ордук курдук. Мин саараан турарбын көрөн Уолан Романович мичээрдээн кэбиспитэ. Сымса баҕайытык сэлиэһинэй угар хатаастан тахсан бэйэтин ыйааһынынан бүк баттаан туран биир туорааҕы арааран ылбыта уонна быһаҕынан быһа сотоот чөчөгөй курдук хойуу үүтү бэркэ астынан туран аа-дьуо иһэн кэбиспитэ. Куттаныма, туох да буортута суох. Мин сэлиэһинэй үүтүн боруобалаабытым. Бастаан сытырҕаан көрбүтүм, ыаммытынан ынах үүтэ муннубар саба биэрбитэ. Онтон кып-кыратык амсайан ылбытым. Сибиэһэй хойуу ыаммыт үүттэн уратыта суох амтаннааҕа. Ол иһин эр ылан барытын иһэн кэбиспитим. Биһиги анализпыт көрдөрүүнэн бу үүт састааба саха ынаҕын үүтүттэн улахан уратыта суох. Сыата эрэ арыы элбэх, 8,5. Ол гынан баран били этэллэригэр дылы хааһына арыынан хааһыны арыынан буортулаабаккын. Бу түгэҥҥэ кини ыарык буолан баттыы сылдьар ханнык эрэ санаатын умнубут курдук буолбута. Сирэйэ ис-иһиттэн сырдаан, хараҕа уоттанан кэлбитэ. Дьэ итинник. Бириэмэни кэмчилии таарыйан биһикки үүнээйини көрөр экскурсиябытын манан бүтэриэх. Мин санаабар эн бальзам үүнээйигэ хайдахтаах курдук күүскэ дьайарын өйдөөбөт буолуохтааххын. Дьиҥинэн, биһиги үүнээйини эрэ үөрэтэр специалистарбыт. Ол гынан баран маннык дьикти препараттаах буолан баран биһиги кыылларга, онтон да атын харамайдарга опыттары оҥорор баҕаттан кыайан туттумматахпыт. Хойутуу үлэлиэхтэрин, көмөлөһүөхтэрин баҕарар туһааннаах специалистар эмиэ көрсүбүт, көстүбүттэрэ. Биһиги дьиэҕэ киирбиппит. Остуолга чугас олор, Уолан Романович кириэһилэни остуолга чугаһата тардар. Онтон спиртовка уматан скальпели ылан эргитэ тутан уокка салаппыта. Ити кэнниттэн илиитин көхсүн хайа баттаабыта. Үс дуу, түөрт дуу сантиметр усталаах дириҥ баастан хаан халыйан тахсан аллараа тоһуйа ууруллубут бүөр курдук быһыылаах эмалированнай иһиккэ сүүрүгүрдэ былаастаан таммалаппытынан барбыта. Мин сирэйбин мырдыччы туттан, түүрүллэн олорон киһим сирэйин хараҕын одуулаһабын. Табаарыһым олус холкутук туттара-хаптара бытыылкалаах бальзамтан бэрт кыраны пипиэткэнэн ылан наҕыллык бааһыгар таммалаппыта. Бу бааһы билигин үчүгэйдик көр. Уолан бу түгэҥҥэ фокус көрдөрөр артыыска олус майгынныыра. Бэрт сотору буолаат баастан хаан тохторон намырыйан, онтон букатын уурайбыта. Өссө чугастан көр диэбитэ. Уолан илиитин мин диэки чугаһата-чугаһата. Мин бастаан хаан тохторо уурайыыта хаан бөлүөхсүүтүттэн буолуо дии санаабытым. Онтон киһим илиитин чугастан болҕойон көрөн баран бэл тыынарбын тохтоппутум. Көрөн турдахпына сибиэһэй баас тулатынааҕы тириитэ силбиһэ үүнэн Оһон барда. Аҕыйах мүнүүтэнэн баас оннуттан киһи хараҕар биллэр биллибэт кытархайдыҥы чэрсии кэлэ ордон хаалбыта. Бу илэ буолбатах курдуга. Илэ-илэ, мин санаабын таайбыттыы уолан баастаах илиитин миигин санныга лап гыннарбыта. Өлбөт мэҥэ уута. Остуоруйаҕа кэпсэнэр өлбөт мэҥэ уута диэн ботугураабытым мин. Өлбөт мэҥэ уута, бальзам. Биһиги Бальзам диэн ааттыыбыт онуоха-маныаха диэри. Өлбөт мэҥэ уута да диэтэххэ оруннаах курдук. Биһиги уопуттарбыт көрдөрөллөрүнэн бальзам ууга эрэ дьайар эбит. Ол түмүгэр уу олус активнай буолар. Оннук уу ити эн этэриҥ курдук өлбөт мэҥэ уутунуу хаачыстыбаланар. Чиэрбэни, күлгэрини ортолорунан быһыта баттаталаан баран бальзамынан биһээт ыга туттахха туох да буолбатаҕын курдук начаас силбэһэ үүнэллэр этэ. Экскурсиябытын салгыыбыт, миигин батыс. Киһим миигин биир дьоҕус хоско киллэрбитэ. Хос иһигэр араас кээмэйдээх клеткалар кэккэлэспиттэр. Уолан биир клетка таһыгар тохтообута уонна мин көрдөхпүнэ икки-үс ыйдаах сибиинньэ оҕолорун ыйан көрдөртөөбүтэ. Таай эрэ бу туохтарый? Табаарыһым сылайбыт, санаарҕаабыт харахтара хайдах эрэ сэргэхсийэн уоттанан ыларга дылы гыммыттара. Ото сибиинньэ оҕолоро дии, мин туох да саарбаҕалааһына суох чап гыннарбытым. Таайбатыҥ, диэбитэ уолан курустук. Бу лабораторнай үрүҥ кутуйахтар. Ол гынан баран хаста да бальзамнаах ууну испиттэрэ. Дьиҥнээх бэйэлэрэ бу бааллар. Кэккэлэһэ турар дьоҕус клеткаҕа кыра маҥан кутуйахтар сүүрүкэлэһэ сылдьаллара. Оттон бу кутуйахтар бальзам дьайбыт өҥөр, өнөр үүнээйилэринэн аһылыктаналлар. Кэнники көрбүт кутуйахтаргыттан туох уратылаахтар эбит диигин? Уолан ыйытардыы көрдө. Суох, туох да ураты баарын көрбөтүм диэн мин көстөн турар кырдьыга этэбин. Икки ыйдаах кэтээн көрүү, аналлаах чинчийии да көрдөрөрүнэн балар хонтуруолга турар кутуйахтар бөлөхтөрүттэн туох да уратылара суохтар. Биһиги бастаан тыынар тыыннаахха итинник күүскэ дьайар бальзам үүнээйи этигэр, сүмэһинигэр иҥэн хаалан оннук үүнээйини сиэбит киһиэхэ эбэтэр сүөһүгэ бэйэтигэр дьайыан сөп диэн сабаҕалаабыппыт. Дьолго ити сабаҕалааһыммыт дакаастаммата, онон билигин ити көрбүт өнөр үүнээйилэрбитин куттаммакка кэриэтэ сиэххэ сөп. Биллэн турар, эбии чинчийии дакаастабыл өссө наада. Уолан кутуйахтаах клетканы аһан, кырбаммыт күөх үүнээйини аналлаах иһиккэ табыгынатта. Лаборатория үлэһиттэрэ үксүлэрэ бэйэлэрин кэтэнэн көрө-көрө бальзам дьайбыт үүнээйилэрин сиэбиттэрэ ыраатта. Эн баҕар миигин буруйдуоҥ, салайар дьоҥҥун кыайа туппаккаҕын кутталлаах уопуту бэйэлэригэр оҥостоллоругар кыах биэрбиккин диэн. Ити үүнээйилэри аан бастаан мин бэйэм сиэн боруобаланар санаалаах этим. Хомойуох иһин, бэйэҕэ уопут оҥостор туһунан санаа миэхэ олус хойутаан киирбитэ. Табаарыстарым Иван Семенович Ривас Минагович Сандалы онтон да атыттар бэйэлэригэр уопут оҥостубуттара ырааппыт эбит этэ. Ону билэн баран улаханнык кыбыстыбытым. Ол эрээри үөрүү Табаарыстарбынан киэн туттуу чувствота ордук баһыйбыта. Биир тылынан Гоша науканы таптыыр, киниэхэ бэриниилээх дьону кытта үлэлиир олус үчүгэй даҕаны, олус ыарахан даҕаны диэн мин эйиэхэ этиэхтээхпин. Биһиги аа-дьуо клеткалар аттыларынан хааман испиппит. Бу били мааҕын кэпсээбит күлгэрилэрим, көрөрүҥ курдук туох да буолбатаҕын курдук тутталлар-хапталлар. Оттон Балары көрүө да суоххун сөп, түүлгэр киириэҕэ, диэбитэ киһим биир чыычаах клеткатын таһыгар тиийбиппитигэр. Ол гынан баран биһиги кинилэргэ улахан суолта биэрэбит. Өйдүүрүҥ дуу, баларыҥ били аатырар дрозофила сахсырҕалар. Генетик уолаттар кэлэннэр көмөлөһөллөр. Чинчийии көрдөрөрүнэн бальзам удьуордааһын аппаратыгар дьайбат эбит. Ити чөркөөкү саҕа сахсырҕалартан бастакы эрэ көлүөнэлэрэ арыый төрөл сахсырҕалар төрүүллэр. Клетка иһигэр эркиннэригэр кырдьык даҕаны чөркөөкү саҕа улаханнык улаханнаах сахсырҕалар хаамсан баадаҥнаһаллар. Ол баҕайылар киһини билэн хаамалларын тохтотон модьугу киэнин курдук түүлээх, акыр-бакыр алта тарбахтарын чыскы курдук тыҥырахтарынан клетка боробулуохатын эркинин ыга кытаахтаан ыйаанан туран чохоол саҕа кытархай харахтарынан чыпчылыйбакка эрэ миигин одуулаһар курдуктар. Ол тураннар кыыһырбыттыы дьэҥкир ыстаал канаттарынан сапсынан куһугураталлар. Ынырык дьүһүннээх кыыллары көрүмээрибин тиэтэлинэн дьалты хаамабын. Тэйиччи турар клеткаҕа толуу көрүҥнээх көтөрдөр киһи күлүөх курдук ойуоккалаһан лагларыҥнаһаллар. Ити хаастар тоҕо хаампакка эрэ ойуоккалаһалларый? Ити барыбыайдар, диэбитэ киһим күлэ-күлэ. Оттон ол анараа клеткаҕа страустар да, туруйалар да буолбатахтар, көннөрү боростуой кууруссалар. Лыхаҕар моойдоох, кылгас атахтардаах күтүр улахан көтөрдөрү кууруссаҕа маарынната көрөр олуона этэ. Оттон бальзамы сүөһүлэргэ иһэттэххэ хайдах буолуой, бэйэм да соһуйуом иһин көрбүппүнэн астымматах айылаахтык ыйытар киһи буолтум. Мин санаабар син биир ити курдук дьайыах этэ. Бегемот саҕа ньирэйдэр, слон саҕа убаһалар, Баҕар, соннооҕор улахан буолуохтар этэ. Слоннааҕар бөдөҥ кулуну бегемоттааҕар ыйааһына үс сыалай үс биэс туонна тиийэр хаһан эрэ ааҕан турардаахпын. Улахан ньирэйи өйбөр оҥорон көрө сатаатым даҕаны фантазиям кыайан тиийбэтэ. Уолан, эн хайдахтаах курдук улуу арыйыыны оҥорбуккун бэйэҥ да билбэккин. Эн бальзамыҥ мөлүйүөнүнэн, миллиардынан туонна эбии эт, мөлүйүөнүнэн туонна эбии бурдук, оҕуруот аһа, сүөһү аһылыга. Бу олоҥхоҕо кэпсэнэр байылыат олох. Оттон хаһыаттарга тоҕо ити туһунан биир да строка суоҕай диэбитим мунаарбыттык. Журналистары үүртэлиибит. Өйдүүбүн, сэмэй быһыы. Ол гынан баран эһиги норуот харчытыгар үлэлиигит ээ. Оттон норуот эһиги туһугунан дьарыктанаргытын, тугу үлэлииргитин билиэн баҕарар. Мин кыйыттан барыах курдук буолабын. Научнай сурунаалларга баҕас ыстатыйа суруйтаатыҥ ини. Ыстатыйа суруйар кыахпыт суох, киһим миигин саба саҥарбыта. Кини сирэйигэр санаа-оноо өлбөркөй күлүгэ көстөн ааспыта. Сэгэтиллибит түннүгү тыастаахтык тэлэйэ баттаан, баттаан, тымныы тыал дьиэҕэ көтөн түһэн, остуолга сытар кинигэ лиистэрин тэлимнэппэхтээн муостаҕа ыһыллыбыт кум-хам тутуллубут кумааҕылары муннук диэки үүрбүтэ. Эн өлбөт мэҥэ уутун туһунан этэн аһарбытыҥ дии. Мин санаабар, эмиэ норуот ити номоҕу мээнэҕэ айбатах буолуохтаах. Учуонайдар тыыннаах барыта бастаан үөскээбит сирэ уу диэн ааттыыллар. Тыынар тыыннаах 90 бырыһыаҥҥа тиийэ ууттан турар. Онон уу уратыта тыынар тыыннаахха араастаан дьайыан сөп. Билигин биллэринэн сорох уу тыынар тыыннаах этигэр-хааныгар барар процесстара процесстары түргэтэрэ түргэтэтэр, оттон сорох уу төттөрүтүн бытаардар. Ити үгүс өттүгэр ууга сууралла сылдьан эттиктэри кытары сибээстээх. Уолан чочумча тохтоон турбахтаабыта. Түннүгүнэн маҥан лыах көтөн киирэн биһиги иннибитигэр үстэ-түөртэ эргийбэхтээт, таһырдьа тахсан күөх тумарыкка сүппүтэ. Уолан хайдах эрэ сылаастык, сымнаҕастык мичээрдээн ылбыта. Быйыл саас эрдэ биһиги лаборатория дьоно ойуурга сынньана тахса сылдьыбыппыт, уҥуохтаах отон угунан саба үүммүт үчүгэйкээн кырдал үрдүгэр тохтообуппут. Онно кэпсэтии быыһыгар уҥуохтаах отон уга киһиэхэ убаҕаһа үөскүүрүн түргэтэтэр, ол баҕар киниэхэ биир баар эттик эттиктэр ууга дьайыыларыттан буолуон сөп диэн бэйэм сабаҕалааһыммын эппитим. Сабаҕалааһыммын салгыы сайыннаран итинник хаачыстыбалаах элбэх үүнээйилэртэн холбоон эмп оҥорор буоллар өссө үчүгэй түмүгү ылыахха сөп этэ диэн түмүктээбитим. Итинник түбэлтэҕэ туттуллар хас да суол оту холбоон оҥоһуллубут аналлаах чэйдэр хайы-сахха бааллар, Уолан Романович диэбитэ. Сандалы диэн уруккута эмчитинэн үлэлии сылдьыбыт лаборант кыыс. Туох да диэ, сандалы, идиэйэҥ кэрэхсэбиллээх, бастакытынан үүнээйигэ уу туругар дьайар эттиктэр баар буолуохтарын сөп диэн. Бу адьас саҥа сыаналаах этии. Иккиһинэн хас даҕаны уу туругар дьайар хаачыстыбалаах үүнээйилэри холбоон өссө күүстээх эффеги ылыахха сөп диэн. Олус бэрт, Иван Семенович биһиги биир бастыҥ теоретикпыт эдэркээн нуучча уола көхнөөн буолбута. Киһиэхэ уу атастаһыгын тэтимин уларытар буоллаҕына, ол чэй үүнээйигэ да дьайыан тоҕо сатамматый? Ривас Минагович баай сэһэннээх грузин тор курдук бытыгын имэриммэхтээбитэ. Уу атастаһыга төһөнөн түргэтиир даҕаны, соччонон эттиктэр атастаһыктара эмиэ түргэтиир. Лаборатория үлэтэ көрдөрөрүнэн уу туруга ханнык да симулятордааҕар эбэтэр ингибитордардааҕар күүскэ үүнээйигэ сабыдыаллыыр. Үөрэтиэххэ наада. Саха сиригэр Грузияҕа үүнэр курдук бөдөҥ томаттары үүннэриэхпит, сандалыны баһаарга ыытыахпыт, биир сылынан лабораториябытыгар массыына атыылаһыахпыт. Ити итинэн ааспыта, үлэ элбэх этэ. Онтон биирдэ сааһыары сайын эбиэт бириэмэтигэр лабораннар хосторугар сандалы уулаах куолбаҕа үүнээйилэр сэбирдэхтэрин кырыйан быраҕаттыы турарын көрбүтүм. Уолан Романович кэлэрэ манна эһигини кэтэһэн олоробун диэбитэ сандалы дьоһуннаахтык туттан сатыы-сатыы. Лаборатория дьоно барыларын барылара биирдии-иккилии үүнээйини аҕалыахтаахтар. Иван Семеновиһы кытта эһиги эрэ хааллыгыт. Остуолга өрөһөлөнө сытар үүнээйилэртэн сылыктаатахха, сандалы кырдьык даҕаны дьону барытын хамсаппыт быһыылааҕа. Туохха наада буолбутун билиэххэ син дуо? Өскөтүн фирма сэкириэтэ буолбатах буоллаҕына, диэбитим мичээрди-мичээрди. Мин лаборант үлэтин толоробун сэкириэттээх эһиги, Сандал эмиэ мичээрди-мичээрди, Сандал эмиэ мичээрди-мичээрди үлэлиирин кубулуппатаҕа. Бальзам оҥоробун өйдүүгүт да? Били саас уҥуохтаах отонтон сылтаан тахсыбыт кэпсэтиини. Теория теориянан онтон ону ким эрэ олоххо киллэриэхтээх. Бары бокуойа суох курдукпут. Таһырдьаттан ханнык эрэ үүнээйини киллэрэн биэрбиттим. Мин ити кэмҥэ бадаҕа туохха эрэ ыксыы, тугу эрэ толкуйдуу сылдьар быһыылааҕым, онон сандалы ити саҕалааһыныгар соччо суолта биэрбэтэҕим. Сандалы мин сэҥээрбэтэхпиттэн кыһыйбыта дуу, Иван Семеновичтыын кыыһырсыбыта дуу, үлэ чааһа бүтэрин саҕана бальзам оргутуллан баран плитка үрдүгэр фильтрдэммэккэ турара, онно мин кыыһырбытым. Уопсайынан тугу эмэ саҕалаан баран тиһэҕэр тиэрдибэт дьону сөбүлээбэппин. Сандалыга туһаайан эппитим. Үлэҕин ситэр, фильтрдээн баран холодильникка уур уонна 100 төгүл убатыллыбыт бальзам суурадаһына бэлэмнээ. Ити суурадаһынынан сэлиэһинэй сиэмэлэрин илитэн тылыннара уур. Оттон Иван Семенович баһаалыста сандалыга көмөлөс. Ити сорудах лаборанткаҕа иитэр эрэ суолталаах буолуохтааҕа, оонньуу-күлүү аҥардаах уопут. уопуттан туох эмэ уһулуччулаах түмүгү ылыахпыт диэн өйгө да суоҕа. Сарсыныгар хоспор саҥа киирэн остуолга олорон эрдэхпинэ хаһыытаабытынан сандалы аана өҥөс гыммыта. «Уолан Романович, кэлэ оҕус манна, иэхэйбиэн!» диэт төттөрү сүүрэн атаҕын тыаһа тоһугуруу турбута. Бэҕэһээ киэһэ термостат иһигэр тылыннара ууруллубут сэлиэһинэй сиэмэлэрэ биир түүн иһигэр өрө үтэн тахсыбыттар. Хараҥа сиргэ үүммүт буоланнар иинэҕэс, өҥө суох саһархай этилэр. Билигин сырдыкка тахсан көрөн турдахпытына көҕөрөн барбыттара. Мин соһуйан сөҕөн, сөҕөн, бэл тылбыттан матан ылбытым. Эн билэриҥ эбитэ дуу, туораахтаах культуралар сиэмэлэрэ 8-5 хонугунан эрэ толору тыллаллар. Оттон бальзамынан иитиллибит сэлиэһинэй сиэмэлэрэ ханнык эрэ 14-15 чаас иһигэр тыллалларын ааһан, уонтан тахса сантиметр үрдүктээх буола үүнэ охсоллор. Лаборатория үлэһиттэрэ сандалы саҥатын истэн бары сырсан кэлбиттэрэ сөҕүү-махтайыы, үөрүү-көтүү бөҕө буолбута. Биһиги бары куустуһан эргичиһэн киирэн барбыппыт. Ити кэнниттэн лаборатория үлэһиттэрэ утуйар уубутун, аһыырбытын-сиирбитин домнан араас уопуттары оҥортоон киирэн барбыппыт. Олор түмүктэрин сорҕотун эн бүгүн илэ хараххынан көрөттөөтүҥ. Үөрүү-көтүү бастакы омуна ааһаатын кытта мин сандалыны кабинеппар ыҥыран ылан ханнык үүнээйилэри хайдах кээмэйдээхтик булкуйан бальзам оҥорбуккун суруммутуҥ дуо диэн ыйыппытым. Ким бу курдук буолуоҕа диэбитэй оонньуу кэриэтэ оҥорбутум лабораторияҕа ол күн кэлбит дьон барыта Иван Семеновиһы аахсыбатахха биирдии иккилии үүнээйини аҕалан биэрбиттэрэ. Онтон мин сорохторуттан сэбирдэхтэрин, атыттарыттан сибэккилэрин, үһүстэриттэн умнаһын Ыла-ыла быраҕаттаабытым, кыыс буруйдаммыт харахтарынан мин диэки көрбүтэ. Санаарҕаама сандалы барыта үчүгэй буолуо, бастаан кимнээх ханнык үүнээйилэри биэрбиттэрин испииһэктээ, умнубуккун өйдүүбүн да дии саныыргын биэрбит дьоннортон бэйэлэриттэн ыйыталаһан чуолкайдаталаа, бүгүн атын тугунан да дьарыктаммаккаҕын эрэ ханнык үүнээйиттэн ханнык чаастарын уонна төһөлүүнү туһаммыккын аа-дьуо суруй, барыта үчүгэй буолуо, санаарҕаама диэбитим хатылаан. Биһиги бастакы кэмҥэ муҥутаатаҕына тыһыынча уопут оҥоруохпут, үүнээйи аҕыйах, онон бальзам састаабын булуохха диэри кимиэхэ да тугу да кэпсээбэт курдук сүбэлэспиппит. Ол гынан баран этэргэ дылы иннэни мөһөөччүккэ кыайан кистээбэккин сотору кэминэн ботаническай саад айылҕа институтун үлэһиттэрэ бары биһиги ыытар уопуттарбытын билбиттэрэ, үүнээйилэр хамсыы-хамсыы үүнэллэрэ, Онон үлэ сорох өттүн кистии сатыыр наадата суох буолбута. Ол гынан баран онуоха-маныаха диэри журналистарга син биир тугу да эппэккэ быһаарыммыппыт. Үлэ хайдах түмүктэннэ өссө да түмүктэниэ өссө да биллибэт. Дьэ итинник Гоша. Сайын бүтэн эрэр биһиги хас да тыһыынча уопут оҥордубут да киһини астыннарар түмүгү ылбатыбыт. Бальзам чуолкай састаабын булбатыбыт. Ханнык эмэ үүнээйини сандалы умнан испиэһэккэ киллэрбэтэ буолуо дуо? Ханнык эрэ үүнээйи хайа эрэ чааһын дозатын сыыһа оҥоробут дуу? Баҕар, бальзамҥа алҕаска ханнык эрэ туус булкуспут эбитэ дуу. Итиниэхэ маарынныыр тыһыынчанан боппуруостар биһиги лабораториябыт дьонугар түптээх олоҕу биэрбэтэхтэрэ ыраатта. Онон көрөрүҥ курдук билигин мин журналистарга интервью да биэрэр научнай сурунаалларга ыстатыйа да ыытар кыаҕым суох. Уолан Убатыллыбыт бальзамтан кыра ампулаҕа кутан баран горелкаҕа бүөлүү иһэрпитэ уонна саҥата суох миэхэ ууммута. Мин түннүгү одууласпытым бириэмэ ырааппыт эбит этэ, ойуур кэтэҕэр түһэн эрэр күн чочур мураан мэрдьэҥнээх үрдүк сүүһүн көмүс сандааҕыларынан дуйдаабыта. Ситиһиини баҕарабын диэбитим Доҕорум үлэһит, эрчимнээх илиитин ыга тута-тута, мин киниэхэ уоскутар, санаатын көтөҕөр тыллары этиэхпин баҕарбытым да, ону сөбүлүө суоҕун, оннук тылларга наадыйбатын билэр этим. Испэр доҕорум Уолан Романович дьиктилээхэй бальзамын састаабын хайаан да булуо диэн эрэнэрим. Ботаническай саад олбуорун тахсан баран мин кэннибин хайыһан көрбүтүм, лаборатория түннүктэрэ уотунан сандаараллара, дьиэ сарайын үрдүнэн сэлиэһинэй иһирик ойуура барыарара. Имнээх халлаан сырдык урсунугар графига, э, графика, графика ойуутунуу чуолкайдык онон-манан уһулута ойон тахсыбыт сэлиэһинэй куоластара ыраастык куоҕаҥнаһаллара көстөрө. Мин кытарымтыһа көҕөрүмтүйбүт көстөр убаҕастаах дьоҕус аампыланы илиибэр тутан олоробун. Билигин сир үрдүгэр дьикти баар буола сылдьыбытын туоһута бу 2 миллилитр кэриҥэ убаҕас эрэ хааллаҕа. Ампулаттан санаабар итии биллэр курдук.